Ég fullur af syndum sem að ég þarf að taka með. Fer svo hratt í burtu að ég bæti potið bræða með. Þú sérstök en ekki nóg og það sést ekki nema þó að ég fer svo hratt í burtu að ég bæti fucking hraða með. Sorry en þú veist að þú ert flókin, búinn að sjá kápuna en hvernig finnst þér bókin? Sé allt í kringum mig, ég með panorama, veit hvað þið finnst mig og mér alveg sama. Mér alveg sama því, ég fíla þetta ágætlega og að spjara mig og á endanum þó hún algjör drama queen og það ekki nóg að vera bara fín. Vildi bara meira eða vildir eitthvað annað, ég reyndi að tala en það var bara bannað. Hrúa af hugsunum voru þetta vandamál, fastur í heistak, ég finn bara aðra ná. Fullur af syndum sem að ég þarf að taka með. Fer svo hratt í burtu að ég bæti potið bræða með. Þú sérstök en ekki nóg og það sést ekki nema þó að ég fer svo hratt í burtu að ég bæti fucking hraða með. Tveir geta spilað þennan leik, ég bið ekki mikið bara break, ey. Og ég sé núna hverjir eru fake, þú veist hver. Stundum finnst mér eins og þú sér bara ekki hér, þó þú liggir í rúminu hliðin á mér. Sumar stelpur bara handla ekki athygli, sumar stelpur eru fake en ég hatt ekki. Ekki vera að láta plata þig á Insta, 500 like þýða ekkert og þú veist það. 10 að utan en tristur að innan, engin betri en ég gangi þér vel að finna hann. Fullur af syndum sem að ég þarf að taka með. Fer svo hratt í burtu að ég bæti potið bræða með. Þú sérstök en ekki nóg og það sést ekki nema þó Núna að heyri ég ég fer svo hratt í burtu að Núna ég ættirðu. bæti fucking hraða með. Já. Halló Rafael Cabrita, heyri mér. Sem að ég þarf að taka með. Fer svo hratt í burtu að ég bæti potið bræða með. Þú sérstök en ekki nóg og það sést ekki nema þó að ég Heyrist í ykkur Arnfinnur, núna? að ég bæti fucking hraða með. Halló, það í vesenningi? Þarna. Hversu hátt heyrir í ykkur? Þú veist, heyrir alveg... Nei. Nei. Vilji begin, blessaður. Hversu hátt í ykkur heyrir Arnfinnur? Heyrir svona mátulega í ykkur eða bara mikið? Heyrirðu ekki nóg í okkur? Ok, núna ég með mækinn bara í andlitinu. Hvernig heyrir okkur núna? Ertu á skrifstofun, Arnfinnur? Enginn annar að tala þennan Arnfinnur, eða? Viltu kveika ljósið engi? Þannig að sjáust í því. Ó, já. Hvað segirðu? Ertu að leysa þetta? Ok. Það heyrist bara mjög vel. Gott að sjá þig. Já. Halló. Sjá þetta? Sjá þetta? Sama hvernig er. Hvar þömbunar krúsin? Hei, Villi Já. Villi Gunn vill vera mod. Já, ég skal fara til.
það er náttúrulega svona spurningalisti, Arnfinnur, sem maður þarf að fylla út til þess að vera mod. Ákveðin spurningalisti. Og þið finna hann á Discordun okkar. Það eru 50 spurningar sem þið þurfa að svara rétt ef þið viljið fá að vera mod. No joke, ja. No joke, sko. Fyrsta spurning er, hvenær var Ice Cold YouTube síðan stofnuð? Má ég fá einu Fólk svona... getur svo vel til að checka á því. Ég get rústað í Playground, ok. Hver er þetta? Pokémon Go, hérna ertu til að droppa nýju revolverbissinu fyrir mig. Já. Takk. Teamwork. Makes cult work. Það eru fáir sem hafa séð gott teamwork og mjög hinga. Ný byssa. Fíla. Ný byssa. Ég ætla hérna að færa myndalina aðeins neðar. Fara úr skyrtunni. Nýju heyrnartóli voru Origo. Já. Við erum alltaf voru búin að tilkynna þetta. Frábæra samstarf. Já, ég er í svona dóti. Svona shooting range. Þú múið að prófa nýju byssuna? Nei. Það er challenge að brjóta niður tré núna í hérna Battle Pass. Vil ég fá eitthvað action eða? Þú veist, vil ég að förum í tilted eða eitthvað? Þú erum að droppa í tilted. Já. Ég var að loka rosa dílu bónus. Var að loka. Hérna, það er rosalega góð gestur sem er að fara að koma til okkar bara eftir svona Hálftíma eða? hálftíma. Þannig að ekki fara langt. Þú ert með shield bara. Já. 15% afsláttur. Bói, það er rétt hjá þér. Ef þú skrifar uppbrotnmerki Origo í chati þá færðu kóðan og allt. Spilum með subs. Já. Hvað eftir? Bara deila með vinnum og hérna og allt það. Ég fær svo mikið kaffi. Já, við fáum okkur kaffi á eftir. Eða þeir hérna Þú erum að ræta eitthvað kaffispor. já. Sjá hvað gerist þegar að skrifa upprófmerki Origo í chati. En að ég sá hérna gæja í Fortnite svona viðbyrði gera þetta. Hann tók svona cube og hoppaði ofan á þetta og skaut sér svo upp í loftið. Það var hérna, manni hvað heitir, ég held að það heiti hérna... Hörru, það er eitthvað brjótt tré hana. Já, taktu cube og skjóttu upp í loftið, það er fucking neð. Ég er að skjóta mér upp í loftið. Það er gaurið hérna sko. Stefán, hvað er þið? Já, ég kem. Hvað ertu? Ég er bara upp í loftinu. Ertu ekki í loftinu? Já. Það er gaurið hérna. Ha. Allt góð. Blessaði Magnús Það Þorri. er gaurið hérna sér. Í sjá. Þú eða? Þetta er ég. Stórenda. Já, ég er að fara í þessa gæða. Hérna er líka gæði sko. Menn eru góðir. Hörru, það er gaurið hérna. En þú Það er sjálfur. gaurið hérna. Ég sé hann. Fuck! Fuck það. Fuck, hann er hella busy sko. Þú eru að koma? Ég er að fæta hann. Þetta var að Ég er að rössa hann. Ég var með medkit hérna. Ég er að rössa hann. Er það rössa hann eða? Nei, við þið. Ég var með medkit. Fara að lenda, nei. Það er að fara upp með blöðurum. Ha, 40. Drapa hann! Vel gert, ég Yes, horfði á það. sir. Herðu, ég var að spila með Gunnar í miðin í gær. Við fengum 2 vinn. Ég var með 6 kill og hann var með
Þú fór að spila með Gunnari. Já, geggja að spila með Gunnari. Gunnar, ættu til að spila með okkur? Gaur, ég trú ekki lífinu sem ég lendi á, sko. Sem ég lendi á, Já. Herru, viltu fá helminga blöðrum með það? Ói, pælaði, það er ekki hægt að Holy shit. skipta blöðum í helming. Það er svo. Herri, ég er með, viltu prófa nýbyssuna ekki? Hvað er þessi gæði? Viltu prófa nýbyssuna? Henni nýbyssan. Testa hana. Hún er svo, ei, Nei. komdu niður hérna. Já, rífa henni. Byggja þetta allt. Byggja. Stormurinn að koma, sko. Spila, sendu invite. Helviti góður. Hann er Búinn kominn. að share hann á Hann er Twitter kominn, hann er og kominn. Facebook. Ég tek hann. Ég droppa bandið sinna. Henni er bandið. Nei, come on. Takk hann, þú getur þetta. Nei. Nei, ég ætti með hefi sjokkun. Takk hann. Já, sjáu Inga Bauer. Ó, ég skoði því, vort. Sjáu Inga Bauer á kvot. Hvað var hann með lítið eftir? Bara Æ, senda á ég Stefán fór- Atli. Skotin. 35. Ég er með 3. Ertu til í að, viltu að græða kaffi fyrir okkur eða? Já, með það. Já. Ég skal ekki reddi, ég ætla bara svona að spjalla eins og fólki og bæta þig við. Herru, ég er 25 ára og Ingi er 25 ára. Mér langar að benda ykkur á svolítið skemmtilegt. Sjá hérna beint fyrir neðan mig. Það eru donations hérna. Sjá þessi donations. Það er stækkað aðeins eða. Sér hérna. Sjá hérna þessi donations. Sjá hérna Jojo donated $1, X50 donated $1 þrisvarsinnum, Siltus donated $5, Arnar $1, Kjartan $2 og Aron X. Já. Ég ætla að fara úr hérna. Hjálpaði mér með vinn, hljóma fáránlega vel. Svona. Nei, er þið ekki hressa? Hvað er að gerast? Er að koma eitthvað donation eða? Ég mista þessu. Spila þetta aftur. Hæ, Jóhannes. Stefán, ég elskar vídeoðin, takk. Má ekki glemma Inga heldur. Hann gerir heldur vídeo líka. Check hérna live. Ég ætla að replaya hérna. Ég ætla að lesa þetta upp. Við vorum að fá. Kom ekki. Já þá. Var það donation? Ég ætla að kíkja betur á þetta. BS. Sáu þið alertið sem að koma upp þarna? Kom eitthvað svona alert. Sáu þið hvað það var? Ég var bara að kíkja á þetta í hérna á YouTube. Sjá hvað það var. Í mér fórhundin. Ég er rétt mjög staður. Hérna. Naminos Place just subscribed. Það kemur hérna risastór mynd á allir plóter. Þú veist. Hvað er að droppa? Ég held við erum að höra tilt þetta eða eitthvað. Ég held að það sé máli. Spila, klálega. Þú horfir bara livestream, horfir ekki vlog. Er Ingi Bauer á leiðinni tiltök? Stefán að spila 2 manneskir í fíla. Já, Ingi fór að sækja kaffi fyrir okkur. Nauðsynlegt að fá sér kaffi svona sent á kvöldin. Tómas. Er þetta Tómas Velding? Ég er að klára þetta challenge. Ég er alveg að klára Battle Passin. Blessa ykkurni, já, við erum alltaf til að spila. Nú er Ingi svona rétt fyrir ofan tiltet. Ég elskar hann donation bara, ef þið hérna gefið ykkur pening þá kemur nafnið ykkur hérna mynd fyrir neðan. Það er alveg að fara úr skyrtu, það er svolítið heitt sko. Það verður svolítið heitt hérna.
Það verður heitt hérna, það er rétt. Úps, þannig. Ekkert vesen með mikrofón. Ó, það er loftmynd á þækinu. Æ, come on, ég er ekki með neitt að byggja. Ég er ekki með neitt að byggja, segja til. Það verður ég að flýja. Hundi fæ bara, þú veist, einhverja kistu með einhverju, þú veist, shotgun eða eitthvað. Wow. Hefði verið ennþá... Wow. Hæ. Varstu að banka? Já, takk. Takk fyrir það. Takk fyrir það. Stútfull kaffi til að halda ykkur kaffi. Þetta... Já, þetta er óvinni gott kaffi. Ef þið verið ennþá að klukkan 22 kemur mér aldursviðandi drykki og nærveru mína. Hver er það? Arnur Rúnar. Nei, come on, ég var enda að drekka stóran skjöld. Það eru þú ert bara enda á lífi. Arnur, hvað þú segja hæ? Hann er ekki inn hérna. Já. Ég er með AR, en ég er á droppunum. Ég er hér. Ef að mætast þú meðri leið, skal koma með AR fyrir þig. Það er Æ, Það er eitthvað fólk búið að hlaupa hérna. Já, já. Kaffi hljóma gott. Já, maður. Hvað er uppáhalds kaffið ykkar? Cappuccino. Við erum að fá okkur dúndrandi góðan cappuccino. Ekki spons. Ég var að spyrja fólkið, ég var ekki að spyrja þig. Fólkið var ekki að spyrja okkur, ég var að spyrja fólkið. Það er að koma hérna. Ég elska öll vídeón þín og þú ert geggjaður í Fortnite. Ég dör! Ekki deyingi! Jú, ég dör. Ekki deyingi! Hvað á ég að gera? Á ég bjarga þér? Takk, held ég. Bara 100% takk. Það er bak þig. Hvað heitir það? Það var tveir hellaði stegar í einu. 100% takk fyrir það. Og hérna, haldur Þetta er bara... búin að tala fólki að streama á... Herðu já, við erum með major announcement og ég vil fá allir comments go crazy. Það var... Já. Eða kannski að fá fólki crazy inn á Instagram. Já, Þið verða að follow okkur á Instagram. Ice Cold was taken. Erum við með Nightbot að segja það? Er Nightbot ekki að segja það? Jú, potið sko. Blessar, hei Jói. Hei Jói, þetta er ég. Hérna, ég er með spurningu fyrir ykkur. Kíkja inn á Instagram. Hvort væri þið til ef við streama alla 50 daga eða alla föstu daga? Ef við mættum ráða. Svart kaffi með smá mjólki, sigri. Annars fíla ég cappuccino. Já. Já, ég elskar cappuccino maður. Mjög gott að fá sér kaffi svona sent á kvöldin. Eða þú veist ekki það sent á kvöldin. Það er ekkert eitthvað geggja kaffi sent á kvöldin. Mhm. Það er ekkert eitthvað geggja. Það er stúlka á leiðin hérna sem heitir Bryndís. Endilega, takt á mótinu og segja hæ henni. Ok, Arnfinnur kom með fárlega góða punkt sko. Hann sagði, það eru allir að gera eitthvað annað en að horfa á stream á föstudögum. Fem. Þú veist, ég held sko með föstudag þá missum við eldri markupinn en geinum kannski meira yngri markupinn sem að má ekki Ég held að þetta sé svolítið skipt sko. Banana King, fössari. Já, Þorsteinn, fössari. Ok. Við getum prófað að minnst kosti. Já, prófa. Sjáum hvað gerist. Það er Það er eitthvað að koma. Ég heyri í honum. Hann er að koma. Ég heyri glædurinn. Hann er með hérna glædurinn sem við fekstu og kláraði missionu. Drepa þetta zombíana. Má ég vera með? Ég er kóngumistari. Ert þú kóngumistari? Ertu búinn að deila þessu? Segja öllum vinniðinum að checka þessu. Mér finnst alltaf mjög nauðsynlegt að deila hlutum. Það er ekki verið að...
drepa sjálfur. Koma Stefán. Já. Vel. Bara að halda rósinni, þá nærmar þessu. Þú veist, við erum ekkert að... Þetta var flott. You are the real MVP. Og kóngumestari, já. Hann ætlaði að skrifa að ég væri kóngur, en skrifa að hann væri kóngur. Frekar fyndið þegar maður lendir í, ég hata þegar lendir í, sko. Ég ætla að skrifa bara eitthvað, hei ninja, þú ert meistari, og skrifa bara svona, hei ninja, ég er meistari. Get ekki ákveðið hvort ég vil þessa skar eða á föstudögum er senast daginn í skólanum svo alltaf á föstudögum. Ingi Báður, geggja 2v2. Hvenær? Hvar? Hvenær? Hvað? Hver? Ertu Glazerbox fyrir viku síðan? Skrifaðu æskold þessu Glazerbox eða Ingi Báður þessu Glazerbox. Hvað? Hvað segir? Skrifaðu þú æskold versus Glazerbox eða Ingi Já. Báður versus Glazerbox þegar þú ert að gera. Æskold. Ingi Báður þessu? Ég hefði alveg sjá Ingi Báður versus Glazerbox. Í tillinu. Þú mást þessu storminu bara? Já, hann tók heilt skvat og ég snýtti inn í nösina mína. Þú tókst hann bara dúo? Já, ég tók hérna, Heilt dúo? gáti ekki donatað og að ég þóli ekki eitthvað fyrir ég sem er donation. Það eru hérna $5 donation yfir runni. Þið hafið 10 sekundur. Ég myndi byrja að hlaupa sko. Ég flý. En finnst þetta að geta flogið endalaust? Mér finnst það ógeðslega mikið synd. Mér finnst það geðveikt. Hvernig finnst ykkur að geta flogið endalaust? Af því að þú veist, núna ert þú bara eitthvað að chilla við storminu, svo bara byggir upp og flýgur þangað. Það meikir Ja. ekkert sens. Halló, Konráð Arnarsson. Við ætlum að spila með ykkur eftir. Tökum 4 leiki eða eitthvað fyrst og svo... Langar einhverjum að spila með Bryndís sem hún var mikill LOL-spilari? Já, hún þarf að kynna þessu eftir. Já. Herru, 8 var ekki út nýtt lag sem að Hildur var með og ef þið viljið fá mikið af Hildi, horfum við bara að stríma okkur og getið séð mikið Hildu að viljið. Hún var með okkur Ekki fyrir. þess að vilji, það var bara svona 3 tímar eða eitthvað. Já. Þessi 3 tímar blessaður. Ég var að bíða eftir þér í chatinu, það búið að vera óvinni lítið að mótum í chatinu. Vantar hérna, þetta er svolítið laust hérna. Það er gæinn sem var mót í síðasta stundinni. Já. Hann stóð sér bara geðveikt vel. Er það málið? Hann er bara ennþá mót. Hvað heitir hann? Man ekki alveg hvað hann heitir. Takk Konráð. Meistari. Snoopy Shores and Salty Springs in one game. Herðu, Siltus ætlar að stjórna hérna heitapotsumræðun. Silenced... Silti sér að býja til strætó. Oh shit. Ég elska á sérstu runni. Ja, takk maður. Ég reyni að gera hluti sem þú elskar. Af því að ef þú elskar ykkur hluti, þá elskar ég og skilur mig. Ó, þannig að þú elskar mömmu mína eða eitthvað. Já. Stefán sagði hvað? Stefán gerir hvað með maður síka? Stefán sagði hvað? Það fannst þess ég að hittu. Þegar ég segi 2 medpack segir þið já. 2 medpack já. Já. Ertu búinn að gera hana á Já. Instagram hérna? Hækka í okkur, ekki málið. Ég ætla að setjast niður sem runni þegar ég er búinn að fá mér sæti. Já. Ertu búinn að lækka í mæknum sjálfum hann inn í Nei, Streamlabs eða? ég ætla að hækka í mæknum sjálfum þegar ég er búinn að fá mér sæti. Þú veist sem, Hann er í botni. hann er í botni. Já, þannig að við hækka bara hana. Er þetta betra sultuhaus? Sultu hausinn. Passa görðinni, það er görðinni. Ertu ekki með eitthvað til að snæpa hann? Hann er kjur. Ég sé hann, Snæpa hann? Oh my god. Ég er að fara að skipta um lag. Af því að ég setti Snæpa? Hvað? Snæpa? 100. Það veit ekki hvaðan það kom, sko. Oh my god. Skjóta. Koma Stefán. Já, Stefán, þetta er einstaklega vel gert hjá honum. Hann er ekki sem killum, en þeir eru greinilega 2 eftir. Þetta er kjör, Stefán. Hvað, komum bara allir þarna í einu, það? Þetta var hægt hella. Er þetta myth eða er þetta Stefán? Ég veit það ekki. Til lík bygging á þessum manni. Það er stór spurning! Og hvað varðum
Ha? Skellur. Þetta helvítist. Af hverju ertu bús? Er þetta betra? Miklu betra, ok. Snill. Ok, ég Af hverju spyr enginn, af hverju ertu ekki bús? Og af hverju ertu Stefán Atli Stefánsson? Hver er það? Þetta er örugglega hérna gæinn hérna á hverju er þetta lag? Já, það var eitthvað lag á ensku. Það truflaði mig svo mikið. Það var eitthvað lag á ensku á playlistanum. Hella lag, sko. Já, með hérna okkar manni Anton. Það var eitthvað lag á ensku á playlistanum. Og ég var bara svona, það truflaði getur mikið svona fuck corporate. Það er mikið vanur að hafa lög á ensku. Copyright. Mér langar að fara í hættubissu eða eitthvað. Hvað finnst þið svona cool, eða? Nei, þú veist. Man bara eftir gömlu góðu hættubissunum okkur. Hvað áttu, ertu með Mountain Dew hættubissunum? Nei. Já, ertu með appisingulu? Það heyrist ekkert í Spotify. Já. Ég með það bara í lokk. Þannig að sína lokkerinn. Sýndu eftir lokkerinn, Stefán. Já, hvað er það? Stefán er með einn hellaðasta lokkar í Íslandi. Ég á, gæinn með hausinn. Heldur að bræður okkar sé að horfa á þetta? Nei, það eru lengur bara hólkið okkur. Hérna sjáum við mig, Nökkafell og Ragnar Jónsson sem syngur Neini. Þessi mynd var tekin í afmæli Önláru og Loskum. Ég ætla að hækka þessi Spotify fyrir fólki. Fyrir fólkið. Fyrir fólkið. Það er engin, nú lendum við saman. Við erum á góðan stað. Tilted. Ég segi Paradise. Nei, tilted. Paradise. Við fáum komment frá fólki bara smá. Já, ok, tilted allt langt í burtu. Ég elska ykkur Naminos Place. Hæ, það er Paradise. Retail, eða? Nei, hengaðu. Já. Reistrak. Blessaði kall, Deina Edvald. Shit of love. Herru, ég held að klukkan sé kortur í gestin okkar. Hvað sér þið? Vitið þið hvaða gestur er að fara að koma ykkar? Fólk hlýtur að vita að fyrst það búin að fylgjast með Instagram okkur. Heitir hún ekki hérna... Þannig eru sumir sem er ekki með Instagram, sko. Ég er með shotgun. Bryndís, já. Akkurat, hún heitir Bryndís. Það er rétt hjá okkur. Mér líður bara eins og ég séu meant to be. Þeir eru að klára setningarna mínar og okkur. Ég og chatið eru meant to be. Þeir klára setningarna mínar. Hefur eitt annað náðringi? Ég hata chatið. Það eru ekki að klippa þetta og fucking... Eðilegginni. Chat, ég hata ykkur. Hata chatið mig? Chat, ég hatar enga. Þeir eru uppáhalds youtuberum minn í öllum heiminum. Takk fyrir það. Þú ert uppáhalds... Það er alveg mikið hólki. Það eru svona miljón youtuberar. Örglega. Örglega? Eða meira. Jói and Patti, same here. Ég væri til í eina gráa pumpu. Já, sko maður fara. Það er að sína skinn, já, svona farið skinnin. Ó, þetta er svo gott lag, þetta er skinnjaði mig GKR. Mæli fárlega með að Q-a svo lagi klámstjörn að beinda eftir þessu, eða. Já, þetta er klámstjörna. Nei, þetta er skinnjaði. Það er challenge að brjóta 33. Ég sleiki sólana meðan hún borðar banana. Þegar hann er að tala um banana, hvað er hann að tala um?
Ég er að skynja þig. Ég er að skynja þig. Ég er búinn að læka öll vídeóin, elski. Gauður, sömuleiðis maður. Þetta er alltaf sami gæni sem er að segja þetta. En hvað meistar er þetta? Þetta er einhver algjör peppari. Ok. Hvað? Ok, þetta er betra. Mér langar samt bara að heyri leiknum, skilur við. Eða þú veist, Fólk er elskar að playlista hérna. þetta er siltus. 53, það er rétt hjá þér. Hvað er? Þetta er þetta svo gott lag. Það er þetta lúpa Það og er spila. hérna blá börstina. OMG, gera ég er með græna. Ég er blá. Mér langar frekar með græna hérna vennilega ég er heldur en blá börst. Blá börst er svo MVP sko. Skynjaði. Heyrðu betur í Spotify núna, mestari? Ég skynjaði. Herru, bara í næsta leik. Ingi, fólk vil sjá hvað þú ert að gera. Guð, ég elska þetta lag með Future Lion. Já, mér finnst það mjög fínt, sko. Strákarnir bara að chilla, fá sér kaffi saman. Gott kaffi. Hann sagði, það er bara svo slæmt augnablik þegar það heyrist ekkert í Spotify, það kemur svona augnablik sem er leiðilegt að horfa á. Fárlega góða punktur, ég tekið þetta Ninja alltaf með góðan playlista líka, þannig að... Já, þannig að ef það er ekkert í gangi, þá er alltaf tónlist að fylla upp í, skilur. Já, ég er samanlega. Ég ætla að biðja þannig að chatti segja hann er plís skipt hérna, kannski neðið spila alltaf þriðstöru gegn. Þetta er bara uppáhaldslægum til öllum heiminum. Chatið munir líka alveg láta það heyra, það er sem fíla, sko. Ef það er fíl ekki eitthvað, bara láta það heyra. Guð, þetta lag, sko, what the fuck, ég elska þetta lag, sko. Ég er búinn að segja Daddy Cool að ég elska þetta lag. Ég er að tjóka. Herru, ég var að taka þetta rift saman við strákanir. Já, það er kósi. Það er eitthvað að byggja þetta. Já, hvað er þetta riftið? Byggðið þú hann upp, eða? Já. Ég veit ég er að klára þetta. Stefán. Stefán Negurinn. Hvað er? Það er bara að standa inn í hálftíma. Hún veit það. Þú er búinn að lúta þessu húsbæðinu hliðina, það? Nei. Hvað þú var að gera það maður? Maður veit aldrei hvort þessi leynist eitt golden skara, sko. Sko, mér finnst bara svona hálf tómlegt að mæta í Ice Cold livestream og þú veist þegar Aron Ökkur og Siltus mæta ekki þá er bara svona Emma svona svolítið tómlegur. Þegar maður svo Ég er ekki henni, sko. Ég peppa hvern sem mætir henni, sko. Já, þú veist, ég veit það, en það er bara svona sum andliti sem kom alltaf aftur og aftur, skilur við. Þú veist, ég myndi að það er allir vinnir sínir, fara saman í bíó, skilur við. Svo sleppir einn að mæta, þú veist. Góða bótur. Þú veist, ég elska alla sem mæta, en þú veist, þeir sem eru mót og mæta alltaf reglulega, skilur við, alltaf svona jafn gaman að sjá það, skilur við. Þú varst verið að stinga mig af. Nei. Er ég með andlit? What? Það reyndar 200.000.000 krónur. Damn it. So close. Maður er alltaf með svo mikið kaffi bara upp í sér eftir kaffi, þannig að maður vill alltaf fá sér, þú veist, tyggjó eða eitthvað. Ertu búinn með kaffið? Ég er búinn með... Új, það er lama hérna! Þú ertu fljótur að drakka kaffi, maður. What the fuck? Ertu að hafa kaffi, já? Hvað gerist ef ég brýt tviðið? Dettur lama niður eða skemmist það? Hvað er lama? Hvað er lama hérna, sko? Fann... Æ! Vinnið og subscribe öllum 12 heimunum. Þú mátt alveg, sko. Ertu til að gera poll? Var ekkert í þessu lama, það? 3 traps, en ég er að carrya bandage. Ert þú til að carrya medpack? Ég með medpack. Ok. Ég er að carrya Frekar bandage. til að Carrya minis. gera medpack og mini. Ok, ég er með bandós. Það var alveg matt sinna.
Oj, það er dút hérna, Hvar? Ó, maður. Hvar er hann? Beint áfram, 300. Hann er fucking Niður uppi. lengi að hann er að fljúa bara. Hann er að fljúa á Dusty. Núna heyri ég svo illa í honum, skilur til dæmis. Það er tónlistin sem fucking hafa en maður tekur á sig. Stá að býta þér. Hann er ekkert nálægt mér núna. Nei, hann er komin í Dusty. Hann er komin í sko, Hvað kista hann? hver kontu. Hann er í hérna, hann er á veitingastanum. Leður tók upp mínus, það sagði ekki einu læginu. Mínus! Hann er á veitingastanum. Ekki einu mínus, auðvitað. Hann lendi þar sko. Gaur, ekki fucking manni. Ó já, tjekka. Klikka. Herra, gæði hérna, sjö. Það er gæði ekstra hérna sem er með svona... Já. Veist hvað það menar. Við þurfum að fara. Það eru 25 sekir storminn. Það er gæði hérna, sjö. Hvað með? Herra, fuck, hann er hérna. Ég er fastur í tríðinu. Fastur í tríðinu. Hérna. Hann er að koma til mín. Nei! Ég er að snæpa. Náður hann, fucking vel gerð. 2 sekir storminn. Ertu með eitthvað til að skjóta okkur? Fuck, nei. Siltus kendi með geggjatrygg. Ói, það er annar gæði að koma. Það er annar gæði að snæpa okkur. Já, ég þarf að fara sko þegar ég er ekki með neitt sko. Það er eitthvað að reyna að snæpa mig sko. Leika mig. Fuck. Maður vera mod. Eitthvað vantar betri mods. Fárlag góð punktarinn í dyrka mods. Okkar pyrrðar titrar allt. Ég er að hlusta á einu sem ég vil. Hlusta á. Guys, please, eða Chug Juggy sem vinna. Sjáumst Siltus eftir smá. Guður, ég ætla að grípa hana bíl sko. Fuck til ég. Hvað er að henda? Mamma sagði mér joke, þú ert með síðan. Þú getur gemt hérna... Það er eitthvað að skjóta mig. Ég get eiginlega ekki gemt neitt sko, ég er að deyja sko. Hvað? Það verður að skjóta mig á fullu sko. Ég þarf að hlaupa út af fucking... Hann er að koma, hann er að... Nei! Ekki deyja, Fuck! ekki deyja. Auðvitað hlutin... Ég er með svo gott loot! Ég er með besta loot sem ég er með í langa tíma. Nei, ég er með gott lút sko. Ég er með golden scar, golden burst, nei hérna, golden hann hingaðan og... Það er svakalegt sko. Ok, ég ætla að trappa einhvern hérna. Er þetta búinn? Ok, ég ætla að setja eitthvað get clever trapp hérna. Ha? Þetta er vel fallið trapp sko. Ættu eiginlega alltaf. Ég er að fara að segja þessi chest. Ó já. Oh my god, fokka ég fyrir. Snakk! Hvað er huginn frá að kópi ég í byrni? Þannig að stúmíkjallarinn. Hver er Artfinnur? Þekki engan Artfinn. Ég er með svona 5, ég er búinn að fá svona 5 tröpp í svona leik. Hvað er þetta þægilega heyrnartól? Ég setti það svona við bæði eyrun og ég er svona ég er ekki einu svona að ljúga. Pyrrandi að þurfa að hafa eitt að til að heyra í hverju. Smá.
Nei, hættu, út að trolla. Þetta er eitthvað Sindra að trolla eða eitthvað. Hvað? Gaur, það eru 9 gæðar eftir. Ei! Nei, hver? Stefán Atli Stefánsson. Þetta er eiginlega eitthvað troll, sko. Hann þú setur rétt nafn. Klára hann. Ó, það er gott að klára hann. Dó hann. Hann dó það. Oh my god! Boost camper. Boost camper. Ei! Ja, ja, ja. Trappaði mér það. Trappaði mér það. Trappaði vegginu líka bara allt. Gott að trappa náðu mikið, sko. Það er að fara, sko. Kom svo Stefán. Ég er með challenge að með eitthvað með heavy sniper. Það ná. Úps. From the edge of love. Jarnina sem Hún á motherfucking tréð. clean. Hún á 3 sem meira? Já. Þú ert ekki með meira. Ég næ ekki. Fuck, færi trapp mitt, auðmikinn. Hann sá hann alltaf bara hendur. Blessaði Kjartan. Jú, er að bara skilla svo fullu. Ok, kannski er hann alltaf svona gleymir svo alltaf að fara af stað. Good Hver try. spila? Fáum hérna. Kveikjum á webcamin hérna. Tökum einn leik upp út. Og svo spilum við. Herru, við erum að tjekka á inventoryum minnum. Locker. Herru, við sjáum hérna kúrekastelpuna. Cabbage, Team Cuddle, Gamefarinn, Drift, Omega, Rogue Agent, Elite Agent. Ég ætla að fá mér smá gos-trykk. Hæ, herru, Fortnite læstum mér í beinni útsendingu á Ice Cold á YouTube. Tjekka það, Bryndís er að fara að koma, takka það reyna, ekki vali, fylgjast með. Bara það er skóld sko. Viltu Geo eða? Hæ? Nei, hæ. Nei, hæ? Nei, hæ. Er það komið klippingu? Ég held að fólk... Ég held að fólki vilja sjá hérna... Já, takk.
Takk sjálf. Já. Og bara beist. Bara fyrir það. Já, ok. Ég held að fólk vilja sjá þig spila ekki. Það er Já, endilega. Þú sagði líka henn. Það myndi nú að fylla að vinna í henn. Mér vantaði líka link á Það er YouTube. Já, við þurfum að... Og reyndi þitt besta. Oh my god, það eru kleinringir hérna. Þegiðu og snögglega hvað það er gott að ógísla hratt sem þú snögggreiðast í síðdegiskaffinu. Gunnar, vinkona okkar er komin sem við vorum að spila hérna í beinni og hún var að spyrja okkur spjörunum úr hérna. Fuck, hvað er til í, Engi, er til í kleinringi eða? Er ég til í kleinurning? Komum við þetta fyrir okkur, eða? Já, ég gerði það stundum þegar stundum mætti. Já. Það er svona ákveð point. Er þetta spons? Ok. Eiginlega ekki. Því miður. Ég var alveg til að hafa spons. En þú kemur bara, þú veist, fer bara í tökur og ert að taka myndir sem módel. Já, og kemur bara með hérna kleinringi fyrir alla. Og allir bara, wow, Bryndís, skilur þau. Það voru meiri líkur á að fá þér aftur verkefni, eða ekki? Þetta er svona good karma. Já, ég myndi það. Ertu tilbúin for the hot seat? Það vantar samt að líka svona smá sig. Já, það vantar allir sigur. Ég ætla hérna, Ég var syndir aftakar kleinur. það Ha? er ekki honum líkt, sko. Já, hann sagði samt að það var hrísur. Djöfisins auðmiki. Það meikar senn, sko. Þú ert með tónlistunum svolítið hátt stilta. Já, ég veit það. Sko, myndavélin hérna. Og hún er svolítið, hérna, hún er svolítið, hérna, hún getur alveg verið frekar við, sko. Þannig að hún bara setja stóran skjá og lega þér að kynna þig þegar þú kemur Eftir hann leik. eftir hennar leikina. Tilbúin í það? Greinlega. Gunnar sagði að hann vill fá follow tilbaka á Instagram frá þér. Já. Herðu, hún Já. fólar alla tilbaka í kvöld. Já, ég var ekki bara einmitt að hugsa þetta ganga. Að gera svona follow. Þú ert það eina sem ég vil. Er eitthvað að hringja í mig? Ístill. Búið það knýpi svona. Hefstu nýfið svona? Hvað er bara öll fjölskeldan bara hringið í kvöld? Já, ég held það. Hæ, hvað segirðu? Já. Nýtt lag með áttunni, það er rétt maður. Já. Gæti ykkur að leiki í nýja áttuvídeóinu? This girl. Big Daddy. Það vilja sjá hann í áttuvídeóinu og finna hann í áttuvídeóinu. Er hann vinur hans Stefán Alleit með Inga Báver? Hvað segirðu? Hann er vinur þinn. Ok, Daddy. ok. Sendum Big Daddy Hill invite. What? Og ég ætla líka að spila, þú veist, við þurfum að skipta þetta og ég ætla líka að spila Ó. Styrkjurskip og Svipsir. Ok, gerum það. Ok. Sjáumst. Segjum maður samt að þurfum að rótera líka. Já, við þurfum að rótera líka, hérna. Það var bróðið minn, sko. En ef við ringið Stefán, það er 775 721. Nei, 6925402, það er númerið hans Inga. 775 Endilega 721. hringi Inga. Hendur sér chati. Hvað er lengi að streyma? Bara, Lengi í sundum. stundum erum við bara til langt fram á kvöld, sko. En þú þarft ekki að vera allan tíman eða Sko, bara eins og þú vilt, sko. Hildur fór frá okkur snemma Það er bara allt í lagi, sko. og það er allt í lagi. En ef þú vilt vera hérna til, þú veist, 11. Við erum alveg til Máttu. 11 í fyrirmáli, þannig að Ef þú vilt vera hérna til 11 í kvöld, ég er að tjóka. þá máttu það. Þú ræðir alveg bara 100%. Siltu stónadaði 100 á stólarum. Sko, ef þið viljið fá nafnið ykkar. Er það að lagga? Nei. Nei. Ég með hefi, hann var að tjekka hvort það var að leggja. Ég vil heyra alla söguna frá þér, bara þú veist, á þessar LOL-spilari og allt það. Ég vil að fólki fá að heyra bara ævisöguna þennan. Já, Við tökum bara í viðtal eftir smá. Já. In the hot seat. það var svo fyndið. Já. Hvenær? Það var ekki. Og eitthvað að giska og nýbúið að koma að mynda henni. Og þá er það Gunsi eða eitthvað. Það er nákvæmlega svo átvettið á Gunnari. Stefán Alli, sett á þig Bush.
Það er nennar að gefa mér kaffi. Kaffi? Kaffi mitt. Já, hérna er kaffi. Ég skal hjálpa þér. Ingi, þú ætlar að gefa mér minnís. Já. Vel gert. Náður að drepa einhvern það? Sko, Hildur náði killi í þessum fyrsta leik með okkur. Mér finnst það alveg frekar magnað, sko. Það er þessi. Mér finnst ógeðslega óþægilegt þessi gæi heitir Stefán Atli Stefánsson. Já, þú dóst ekki. Næsti. Já, þetta snýst svolítið það bara að Nei, ups. Þetta er í botnum survival leikur, þannig að tæknilega séð, þú veist, vinnur maður á því að vera, skilur, sneaky. En maður vinnur líka alveg á því að vera aggressiv, sko. Skemmtilega að vera aggressív í leik, sko. Getur maður aldrei endar orðið það góða að þú bara byrjar með skilur timbur og eitthvað með Nei. Það byrja allir bara eins. Timburrusl. Herru, það er komin, Rusl. það heyrist ekkert nefnir sem ég tala beint í mækinu og það heyrist ekkert í henni. Ok. Já, við vissum það. Þi- Hún fær líka, hún fær eftir smá. Þetta er vinnur okkar Arnfinnur, hann er mjög góður að teikna. Arnfinnur, ég skoraði þig. Tjekka á hann Instagram og teiknaði Hún myndaði. teikna hana. Hann er, hella. ég veit ekki hvort það stóriði mitt, en það var eitthvað sem búinn að teikna mig, leitið þetta svo gæin í Shrek eða eitthvað. gæin í Goonies myndinni. Veistu hvað Goonies, hvað mynd það er? Ég leit þess að sá gæi. Ég veit ekki hvað mynd það er, sko. Ef það til þetta eða? Já, fyrir mig til þetta. Herðu, On it. þetta er svo, Þannig að teikna núna, já, þannig að geta sýnt það live. já. Og svo ítur á 3 punktana, þú veist, koppling. Það væri hella. Ég er Sýna í ángríns live. on it, @nafnlakvisk @insta, ok. Ok, ef þú teiknar hana, Þá sýnum við það í beinni. myndu follow hann tilbaka að hann teiknar þig? Ok. Þú ert ekki eins og hnetusmjör. Ég sem er bara að follow á 2. Hann sagði shit. Já, teikna hana. Ég heyri ykkur. Algjörlega. Það er að bara að vera koma. hellumynd. Hver finnst þér ekki leiðilegur glætari minn hella er? Jú, hann er hellaður. Kristrún, Þú Anna. ert líka með tónlistan frekar hátt, sko. Já, það var þegar Siltus var eitthvað að væla. Það er feitu skellur. Ég getur bara að skrifa Ice Cold á YouTube eða eitthvað. Já. Ég er svo glaður, Ingi, að því ég er með heavy shotgun, en ég er samt ekki búinn að fá neitt close range fight, þannig að ég er svolítið spældur með það. Ég er með hérna... Ég er með Rift to Go, sko. Ó já. Viltu taka Rift to Go eða viltu chilla þetta? Viltu ekki spara Rift to Go? Hvað er hérna upp á? Það er ekki. Erum við að bæði smá kaffinu sem við vorum að drekka? Afsakið. Góða kvöldi, Ævar Núeres Kvaral. Veitu, hver er farinn? Ég veit ekki hver er fann. B-O-B-A. Herri, mér langar að segja eitthvað sögu. Varst þú að setja Portavort? Ó, já. Mér langar að segja eitthvað smá sögu, krakka mínir. Ég var í Smáralindi í gær og ég sá bílinn hans króla. Sástu það stóri eða? Ég skil ekki okkur þið finnst það svona merkilegt. Það er ekki merkilegt, það er bara... Af hverju mynd... Nei, þú veist, hann var ekki í Smáralind á þessu tíma, en hann geti alveg... Hörru, Er gæi komin að fæta þig? nei, ég bara gerði það óvart. Ó, ég er eins og þarna gæinn sem tekur eggið, setur það í körfuna. Þú verður alveg að sjá þetta ekki. Ég er svo Ég er gæinn... fastur. Ég er svo gæinn... Ég glitsaði, sér það? Já, Ég get ekki ítt áfram. ít og einn. Ég veit það, en segja það. Það er magna. Ég get ekki fara áfram. Ég Það var að skrifa. ætla að sína það svolítið ekki. Þetta er svona svo gaurinn sem hérna hefur þið séð gæjan hérna í Simpsons sem tekur svona körfu, setur svona egg í hana og dettur eggið þegar karfan er hóla hérna. Já, ég er þannig núna, ekki? Segja, labba, og svo labba aftur upp trappunar, dett niður. Það sér það hvað sem er enginn, þannig að Nei. þið er ekki að finna hvað þetta ætti að vera. Viltu nota eins heyrnartóla við? Bryndís, viltu nota eins heyrnartóla við? Þú var 15% afslun. Ah! Bokk, ásakið.
Ég heyri í ykkur chesti. En ég næ ekki að opna það. Ég er búinn að vera í svona korter að ná chestinu upp þessu klukkutinu. Nei, enginn er það grínast. Brustu chestið. Nei. Ó. Eða hvað? Jú, ég braut. Ég er hérna í brunaglugganum. Nei, það er uppi. Ingi, þekkir þú Glazerbox? Já. Já, hann er fýtt gauður sko. Hei, það er dútti hérna, halló. Hvar? Suðvestur, 110. Hann er lengst í byrnu. Mæ. Ég er að ná þessum 2 kistum hérna sko. Tjökkari. Ó já, þetta var reyndar alveg þessu verði. Gauður, stormunu kemur til 1 mínútu sko. Taka tjökkari núna? Já, það gerir bara. Taktu tjökkari núna. Gott kaffi. Svona, tjökkari. Glazerbox var að gefa út nýtt lag. Mæli Mæli að tjekka það á Spotify. Tjekka það. Ég er búinn að byggja upp og þú komið með mér upp. Ertu með balloons. Hvað sé það? Jú, Battle Royale. Battle Royale, já. Herðu, við getum spilað zombies ef þú vilt. Nei, þú þarft að kaupa það. Nei, það er hægt sko. Það heitir, hægt, það er komið nýtt mót sem er 32 mútið 32. 32 að kepp mútið 32 og það fylgdi zombies í og eitthvað allt. Æ. Það er góður það? Já. Já. Ég var að bara sækja hérna grenades. Ég nokkan. Vel gert, Ingi Bauer. Ég er tvöldur að... Varst þú með rocket launcher? Já, það er... Ég sé það, ég sé það. Ég er inn í honum. Við byrjum klukkan... Nei, ég datt niður. Já, desember. Ég er að negla neitt á hann. Já. Herra, það er baka mig, Ok. Nei. Nei. Vel gert. Grenades, Varst þú að henda? Já. Ertu með auka... Það er nýja byssuna. Ha? Það er nýja byssuna. Ertu með auka rocket fyrir mig? Sorry, ég... Má týndur það byrja? Sorry, ertu með auka rocket fyrir mig? Nei, ég er bara 4. Ok, það er líka minnisinn. Það er minnisinn líka hérna. Já. Taktu minnis. Þú þarf ekkert minis? Jú. Fyrir hvað? Þú þarft minnis að drekka. Já, minis, já. Já. Minnis Ég ég... ætla að tala um hann að... Þeir liggja hérna einhvers þar. Sjá. Þeir liggja hér. Ég var að fara hann, svo sagði komdu. Já, maður sjá. Já. Hvað er sett ég? Þegar þeir liggja hérna niðri, sjá. Hoppa bara niður. Já. Sér þá? Já, ég sé það. Ég er að hugsa um að beila á sko grenade skæðinum og taka grenades í staðinn. Það er skar. Ég rann óvart Heyrðu, fekk skar. er hérna trapp hérna. Það er líka- snýper. Ég er að carrya medpacks. Nei, allt á mörg medpacks. Ég get ekki ákveðið mig. Ég er með lootkviða. Taktu hérna... Taktu snæpurinn. Ég er með hérna hunting rifle. Ég var blá snæpur, miklu betur en græn. Fuck it. Ég er svo mikill hunting rifle maður sko. Ég er bara... Það er þetta líka. Það eru shit. Það eru 10 gæðar eftir og við erum bara eitthvað chillin. Kári State segir win-win, já maður. Sagðan Ég win-win. held hann sé Herru, að ég var að pikka upp 500 steina. Það er frekar sack. Frekar sack. Hvað er donate sem ég sendi? Sendir þú donate? Það var að koma þarna niðri, sko. Tjekkum við til 2. Helvitist titring. Ég er að hlusta á hérna á Ég sé Freak. að greinleikur hennar gæðar. Hennar gæðar hérna. Hver er gæði? Hver er gæði? Ok, Eða hvað? eða hvað? Guður, þú ert með 10 rockets. Má ég fá 5 eða 4? Ég er í með 0, sko. Herra, hvað er það? Já. Hvað segirðu? Ég ætliðum en ég netti ekki. Ég sé hann. Oh shit. Oh my god, á ég fara það? Já. Þú mátt enda að bjarga mér svo, ef þú getur.
Já, það er rosa erfitt núna, sko. Já, ég nefnilega var bara svona, ég er ekki með rocket, svo var ég svona, ég er með hunting rifle. Ef ég hef verið með heavy shotgun hefði náðu þessu. Já, þetta er enn. Og þá ertu komin vitlaust stream. Herru. Djöfusins. Hvað er? Það voru allir mjög... Svona? Og kommentið. Já, ég. Það er bara tímaðan. Nei. Og talaði í mikrofónu. Og horfið í myndaðu. Hingað. En ég Þú voru eitthvað frá sem. er svo heimur. Ok. Ég ætla að lesa spurningar og þú ætlar að svara þeim. Er það hraðspurningar? Þetta er hraðspurningar. Þetta er ekki svona trivial. Getur þú svona haft mikrofónu svona alveg uppi? Þetta er hérna. Já. Er þetta nógu nálægt? Ég tala hátt. Eftir auglýsinga. Er þetta nógu nálægt? Svona. Já. Það er bara kvísla eða? Þú bara talar svo vill. Ok. Núna er komið að Q&A. Ups. Ok, Q&A. Við erum með nokkur spurningar. Fólki er hérna sem horfir á. Þetta er samt. Hérna. Ekkert. Ég er ekki búin að ákveða hennar spurningu, sko. Já, ok. Já, ég er búin að skrifa niður 150 spurningar sem vartu að svara. Shit. Elín Rós Erlingsdóttir segir hæ þig. Já. Hæ. Hæ Elín Rós. Trausti var að spyrja hvort þú vildi spila. Spyrir mig? Þú segir bara já. Já. Ok, komdu með smá kynningu sjálfur. Hvað heitirðu og hver ertu? Ok. Ég er í skóla. Það er svona, ok, ég fara að snemma að staða því ég nætti ekki að læra. En hérna, spyrja frekar en að segja. Já, Og hvað ég heitirðu? heiti Bryndís. Já, ég heiti Bryndís. Ok, hefur þið spilað töluleiki á þér? Já. Hvaða töluleiki spilar þið? Ég hef spilað LOL og WoW. Ég held ég þurfa ekkert að útskýra hvað Við leikir það hefum aldrei spilað LOL eða WoW. Í Eða alvöru? WoW. Ok, það er Aldrei. mjög skrítið, sko. Fyrir fólk sem hefur ekki spilað þessa leiki, út okkur ganga er í stuttum máli. Mér finnst LOL eða frekar leiðilegt, þannig að þú veist, við getum Já, alveg bara svona... En þú spilaði það samt? Já, það var bara, þú veist, félagskapurinn held ég, sko. Ok, nice. Hvað ertu svona að Hver vinna leikur við? tók svona klukkutíma eða eitthvað sem er glada? Ertu að vinna við eitthvað? Ertu bara í skóla? Hvað er svona að vinna við frá 9 til 5? Ég er ekki 9-5, vinnu. Thank lord. Það kom þetta helli spurning. Ó, Hvernig ertu fræg, Bryndís? er ég fræg samt? Eða, Þú ert mjög fræg. Það er best að segja bara ég er ógislega fræg. Eða, Sagði Bryndís. Bryndís sagði bara að vera ógislega fræg. eða taka bara svona skemmtilega póli hæðan og vera svona, já, þú veist, vera gett humble, ég er ekkert frægur. Eða bara eitthvað, ég er fokki fræg. Hvað er að gera í? nei, ég veit ekki. Ég var í myndatöku nýri bægar og það var gamall maður á barnum, við vorum að taka myndir inn á bar. Hæ. Og það var gamall maður spurði mig, ert þú gett fræg? Og ég sagði bara svona, já. Og hann var alveg bara, starði á mig bara, wow. Og ég var bara svona, jöpp. En nei, ég er ekki fræg, ég myndi ekki segja það. Ok, helli spurning. Ertu jafn fræg og Ice Cold Looter? Ég veit ekki hvað. Veist ekki hvað það er? I don't know. Stefán Atli Stefánsson, ekki Stefán Atli Rúnarsson sem var hérna áðan. Ó, ok. Hann sagði þú ert cool. Ég róðna ekki mikið svo við. Ég er alveg, Þú er ít á svona vindastæði. En endilega fólk kom með spurningar, af því að ég veit ekkert, Því veit ekki. að ég veit ekki neitt. Ég veit ekkert hvað ég segja. Ég byrjaði að spila WoW síðan þegar ég var 8 ára. Einn leikur sem ég spilaði var bara COD og FIFA. Já, með þessi kóta ekki skemmtilegt, sko. Ég fór aldrei í eitthvað, Og FIFA, ég hata fótbolta, sko. já ekki ég. Hata fótbolta. Hvaðan ertu? Hvaðan er ég? Ég er úr Breiðholtinu, Sælugari. Júss. Já. Herru, ertu tilbúin eða? Við þurfum að, Er ég að fara að spila núna? já, Ó, ok. Að ég seti eitthvað á mig, eða? headphone er hérna. Farið ég eitthvað hættum? Já, þetta Þið eru að fara að náttúrulega bæti leiknum, eitthvað betri stóla, þetta er meira trash. Heyrðu, kemur það bara drullar yfir það? Þessi stóla er samt alveg með, sko. Fyrir hvað ertu fræg?
Það er bara að vera að Hvað ég spyrja það. segi? Ég er ekki búið þessu spurningar. Nei, ok, fyrir hvað er ég fræg? Ekki neitt, sko. Maður bara networkar í gegnum fólki fyrir Þú ert aðalega á Instagram eða ekki? Og ert það að mótilast eitthvað? það, já. Já. Herðu, lendum hana í hana racetrackinu. Ok. Ok, ég er bara einu sinni brjóðanleik bæði vegi, þannig að Og lendir í 4. seti, nei hvað sér þið? ég lendi í 12. 12. seti, ok. Var maður að taka myndir, þú ekki myndatöku í smáli? Nei, ég verðum fyrir eitthvað verkefni í gær, niður í bæ. Og það var einhver gamall maður að spyrja mig hvort ég væri fræg. Hún sagði bara já. Ég sagði bara já. Auðvitað. Stefán, ertu frægur eða? Nei. Þegar við segjum þú ert alltaf að segja ertu frægur. Stefán hættir ekki að tala um hvað hann er frægur, sko. Nei. Ég er að tjóka. Drekkur þú sigraða góðstrykki? Ég? Já. Sko, ég mátti ekki drekka Mountain Dew þegar ég var lítil, sko. Það er svo mikið koffein í þessu. En, jú, þetta er gott, sko. Sjóma í gang. En nei, ég er ekki mikið fyrir gos, almennt, sko. Sko, mér finnst gegglaðt að það eru ekki með mís sem er með mikið tökkum á hliðinni, sko. Það er alveg Ég veit það. tveir hana, sko. Ég, Við hefum aldrei fengið neitt í strími sem að drullar hérna mikið í setinu. Hún var að drulla yfir stólinn og núna músina. En hérna, hver er upp á þessu íslenski rapparainn? þetta er svo erfitt. Það fer eftir lögum, sko. Þið eru ekkert að rappa þá, ég segja hann okkur ykkar. Nei, ok. Erum við að rappa? Stefán, ert þú að rappa? Það var í geggjur. Segið þig ekki neins þar, eða? Herri, þið Jú, vantar þú ert lút, blá. sko. Þú ert ekki, Hér að vinna í þetta? sérðu hvað ég er hérna? Hanna. Ég ætla að fá mig beinring frá undir þig. Ég var maður að gleyma að vera með klæningi. Sko, Ok, tilbúin það. ég held þessi saltkarmela. Nei. Saltkarmela. Jú. Já, ok. Nei, fake. Má ég fá eitt venjulega? Herru, Herri, þú byggðir já, úps. Já, að ég tekur kenna að af byggja. byggingadótið. Nei, ég sko, Takk hérna. ég er að leita eð, það vantar eð hérna. Hanna? Þú vítur hann að taka til að fara aftur í vopnin. Þetta hérna. Hanna. Skiptir Get ég ekki skrollað bara? Þú vil Jú, líka skrolla já. í vopninum en fara milli byggja og vopn. Þá ítur á. Ok. Oh my god, nei, ekki hlusta á mig. Það er glada. Er ekki að hlaupa hraðir í þessu leik líka? Jú, ítur á heldurinn shift. Nice, ok. Hérna, Elín Rós, hvaða linkar þú tafinn? kannski linkið á Instagram hennar. En það var Er að ekkert spyrja, að veitu opna hvernig Glazebox byrjar að stríma? Þú getur bara að spyrja hann. Úps. Takk fyrir að skjóta mig bara. Já, byrju, ég er að vinna í þessu. Ok, eru að... Getur ekki að fara inn í eitthvað starf? Ok, sko. Hvað er gott maður? Þetta er líka gott með kaffinu, eða ekki? Jú. Svona Hella. klokka 4. 4 kaffi, sko. Ok. Ó, sorry. Það kistar þú þetta og eftir hann. Svona aftur. Þú getur líka hlaupið á það. En þú getur ekki hlaupið og tökja upp vopna sem tíma. Nei. Þegar þú hlaupir á hitt, þá bara kemur automatist. Það er bara að dæma, by the way. Er ekki svona no... Judge free Það zone. var einhver komið núna bara, núbbi. Ég veit, er það? No. Oh my god. Hvað líður að núbbi? Herru, aldrei þessu vant, ha? Hvað fyrstu sólglirun? Hvað fyrstu sólglirun svo út með á myndinni? Herru, á Amazon. Ó. Það er að hoppa svona mikið allt. Ég veit ekki, það er bara orðið vani. Það er bíllan og getur farað. Ef þú hoppar mikið, þá er minn líkur á snæpið. Þú getur farað fjölfjörlega og kert. Þurfum við ekki að... Getum við að fara inn í bílinn? Ekki þennan bíl, en þú getur farið inn í Já, já. svo þennan bílina sem ég... Maður þarf líka að kenna fólki sko sem kann ekkert á annan leik. Það er líka alveg gaman. við gleymum Að því oft, sko. tengja við einhvern sem kann ekki neitt, skilur. Nice. Spila. Herru, Trausti, Túber, við spilum með þér eftir smá. What? Ekki brjóta ammaból. Já. Sko,
Sko, ég veit ekki alveg hvað ég segja meira sjálfum mig. Ég er 22. 40. Ég veit ekki hvað þið eru gamlir bæði. Við erum 35 og 34. Þeir eru fæddir 96 held ég. Ekki? Aðeins eldra. Hvað er það sjálfgeft? Eldra. Í alvöru? Við erum old as fuck. Vá, ég gerði mér ekki grein fyrir því. Amazon Pay. Já. Yes. Hvað sagði það? Hann sagði Amazon trash. Hvað meinar við verslum alla myndal og allt svo við stóðum er allt á Amazon. Og Origo. Já, og þessi glerugur. Duð. Já. Það er greinilega Verslum óslega mikið á Amazon sko. Stefnust er 393 og ungir 780 Sildur til að mæta skjálfinu svona. Já, þetta er hilarious joker. Sildur, svo var Óskar með þannig. Sildur er þetta mót hjá okkur sem því að hann svona er yfir eins og nefnir kommentum. Hann getur stjórnað kommentagerðina. Hver? Gæði sem heitir Siltus. Siltus. Hann mætir ykkur einasta chati og Willi B. Gunn segir Ingi er afi minn. fólk stundum í kommentunum er bara eitthvað bull. Það er að skipta út eða? Já, skipt út byssu nummer 4 fyrir þessa byssu. Og hvernig tekið hann út? Já, það mætti líka drekka hann að Svona. Drekka skjöldin. skjöldin. Ég þarf 2 og drekka. Já, og svo músina bara. Hún sem þetta skjóta. Alla. Ég ítti Og til bara að krátsa þá ítir á control til að beigja þig. Control, ok. Gleru og Amazon trash. Æ, cry me a river hérna maður. Komment. Það er fucking miklu trollar sko. Ups. Það segir bara Bryndís einhvern Líf spila Fortnite með okkur. Ha? Já. Kári Steinn, Ingi er skotin í þér. Hver? Ingi er skotin í þér. Kári var að segja Ingi var skotin. Er ég skotin í Stefán? Það getur við. Hausti er að segja skotin. Hver kommentar bara svona? Þínu sagði Hver og Amazon trash. Bara Það eitthvað er Stefán þurrur. Alli Stefánsson, Guðni er trash. Ó. Hvað? Hver er þessi Stefán Alli Stefánsson? Amazon. Er þekkt fyrir að selja trash? Hvað meinar þú? Herru, það er eitthvað að skjóta hérna. Ég myndi gefa henni blöður. Er það að skjóta mig? Nei, ég var að skjóta hana. Já. Ég var að skjóta mig. Ég var bara Það myndi skjóta mig. Sko, það er hérna. Skjóta það. Svo bara leggja handskjöldin. Svo kút ég byggja. Kú? Já, hana, já. Já. Þarna svo. Hanna. Þú svona vekk fyrir hana. Já, næs. Sér gút. Herri, nei. Hvað gerir svo? Kú aftur eða? Nei. Nei, ég dó. Kasta þessu handsprengi bara á. Og hvernig gerir það? Og bara, Ég dó. Spila eitthvað Save the World. Við spilum aldrei Save the World. Sjaldan. Hann er uppi held ég þannig, ofan á húsinu. Hana, já. Aww. Nice try. Það væta hana Big Daddy Hill sem er, það er mynd komin í stóri varfinn sem við verðum að teka í. Ég verðum að tíja. Það var þetta mynd af þér í stóri sem að tikla. Nei, alveg búinn. Hann er búinn, Snöggur maður. með big screen. Kíkja á þessa myndi eða, maður sjá. Viltu hörna lofa? Hann sendi hana líka hérna. Hann þarf að senda okkur hana líka sko. Hann sendi hérna. Nei, skal ég pouty lips? Það var að sjá það. Þetta er mjög góð mynd samt. Allar hendinni lit eða? Hæ. Artfinnur. Var ekki hendi Og fyrir það er allt að koma. Ice Cold was taken. Hann taggaði mér þess að. Oh my god. Takk. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Það eru beint í annan. Já, við þurfum að senda innvæti á hana Big Daddy Hill. Big Daddy Hill. Hver er Hver er það? Það er lillibróður minn. Ó já. Hann tók að senda það. Please segð mér þetta rétt stelpa sem ég er að gera. Ok, við erum gerðan ekki vinir. Það er fólk vita að hann ekki rétt að gera. Hvað er Big Daddy Hill? Akkur heitir bróðin Big Daddy Hill? Hvað Hann er með vinnu sínum.
Ég drakk þetta bara. Já. Já, ok. Ég finna hann ekki, sko. Sorry. Númer 1, Ice Cold Fan. Herðu, ef fólk vil sjá myndina sem að tekna Bryndísi, þá sér það í story hjá okkur. Já, ertu búin að setja í story? Ég er búinn að setja í story. Nei, það er með síma minn. Hann er Já. hann á. I am the Takk. Hvað er Big Daddy? Tjekka ég líka, ég sendi Ice Cold Fan number 1, ég sendi honum Fortnite livestream, What the fuck? Ég fekk ekki neitt, ég er bara ljóta fyrir. Þetta er geggjað. Nýju filterinn á Snapchat. It's amazing. It's amazing. It's amazing. Number 1 Ice Cold Fan. Hæ, ertu að spila Fortnite? Hann er hættur að spila, ekki málið, þú spila seinna með okkur. Já, hæ. Hello. Bye. Það segir gott. Bara fínt að þú? Má bróðir spila með ykkur, eða? Siltus sinna þér. Hvað heitir hann? Náttúrulega gott Hann að er vera einn besti móð, dúkur. Hermar. Hver er að Já. tala? Er þetta Invite honum. Nei, hann er hættur að spila Fortnite. Ó, hver er þetta? Þetta er number 1 Ice Cold Fan, hann stendur hann. Siltus. Siltus er komið. Þetta er hann. Ok, næsta leik kannski. Get ekki bara skipst á? Jó. Nei, það er komið 4. Má ég taka eitt hérna, skipt. Hvað á ég að velja? Tökum Það er 2-2. komið 4. Hvað á ég að velja? Velja, Sæl Það Siltus. er ready. Já, reddi, já. má ég velja má ég það taka? Það sína fólkin hérna, hann getur séð sko, Ég held ángríns að þessi fyrsta skipti sem einhver kemur með eitthvað mönns eitthvað með. Já. Ég ætlaði sko að Takk fyrir. baka, en ég nefndi Ha? því nú ekki. Já. Það er svaka. Baka hvað? Baka væntalega köku eða eitthvað. Væntanlega. Sorry. Jésús. Wow. Róleg. Hvað annað Þetta var ætlar að ekki baka? ég, það var hann var mad, ekki ég. Maður getur bakað hvað sem er sko. Baka vandræði? Já, þú Það er gerir líka. það endalaust. Wow. Unga bara með svona stælu það. Nei, alltaf með stæla á það. Við vitum það. Í alvöru? Number 1 Ice Cold Fan. What's up? Þetta er gott. Hvað er number 1 Siltus fan? Hvað er hann? Já, hvað er hann? Okkur er engin number 1 Siltus fan Ekki komin. hver ekki. Má hvað ég geggja samt að einhver nefndi að teikna mig. I'm very flattered. Það er bara velið sko. Það er skauta fyrir mig. Ok. Fara bara. Þetta er ekki steppa. Herri, þú getur fengið Ekki séð bara mappið hérna eða? með hérna tab. Já, eða hérna. You don't think I know this? Þú veist ekki shortcuti sko. Droppa í plessi. Nei, emmi er miklu betra. Nei, þú ert að því að þú getur hérna. Það er bara þessi. Ert hérna bara að gera bara svona skilja. Já. Trú. Ætlum að lenda En ef þið til væri vinstri. bara með þess að 12 takka á hliðinni hérna. Já, það er einhver mús sem við vorum einhvern tíma með sem var svoleiðis. Og það er gett næst, Alveg það getur bara mikið, um sko. allt. Er þú hopp út? Já, byrju hvernig gerir þetta? Og við erum að fara í hina þetta. Hver aftur droppa? Þessa. Nei, baku. Þú veist. Langar því að Bryndís og mikið alveg. Hver er Já, það? hún er eftir að hoppa. Ég veit. Nei, hún er búin að hoppa sko. 320 mann sem Ég skal lenda bara inn á bensinstöðinni. Nei, það er ekki að lenda það. Það er eitthvað met. Það er gaur með þér, Sillis. Fyrir mér svo, hérna, svona ekki alltaf ójál fylgjendur. Herðu, við Þið þurfum... póstið bara samt frá lítið. Já, það er rétt. Eða þú postar mikið. Það posta meira. Ó, sko, heyrðu þetta? Ok, það er þetta góð punktur. Mhm. Það gæði baka mig. Nei, Hvernig- ok. af Já, hverju- gæði baka mig. Ég kom í Pickaxe fight hérna. Pickaxe fight, ef einhver eða einhvern fight, þá var ég bara banna að skjóta hana gær. Ég vil taka hann. Er þetta ekki einhver með okkur lið? Nei. Ok. Yes! Ég vann í. Ingi. Já, ég vann í Pickaxe fight. Ice Cold Best Fan Ever. Ég er endar, Úf, ég svitnaði bara þetta. Ingi. Áttu byssu á mér? Áttu byssu á mér? Ég nokkaði. Hérna. Þannig ég nokkaði inn í plessan. Hvernig er ég ennþá leiðið niður? Takk maður. Er það miklu fljótara? Ert þú ekki með neina byssu þá? eða? Nei. ítt á mattur. Herðu. Já. Út og fara til langt. Akkur er lestið með hopp út svona seint? Hún er umröð sko.
Herru, var hann að segja ég var umlega? Þetta er alveg my first try hérna. Bróður minn hérna er að eitthvað að dissa. Nei. Hvort er nær mér, hvort er nær mér, Skjóta mig. Já, Hún er ömuleg, hvað Já, segir þetta bara? nákvæmlega. Ég gaf honum að, herru, ég er farin, nei, af hverju, út af Já, vantar þessu. einmitt. Herru, Pálmi, hann er #1 Ice Cold fan. Hann fekk að Kotið nú, kotið nú. Ég er döður sko, er þið með eitthvað meds? Þú ert að segja ég sé umlega og ég er ennþá lifandi. Meds. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Bróður minn er að segja sér dömri. Nei, þú sagðir hún er ömuleg. Já. Já, hann sagði það. Sigríður. Það heyr allir í það, sko. Bara nefnir ekki að tala þér. Já, ég er alveg búin að tala, en ekki bara að svara mér þetta. Það er sem ég var að segja. Herru, ég vil bara drífa um hringin út af því að þeir eru bara eitthvað, oh, fuck, Siglis. Hörðu. Ég skal dra okkur til. Nei, ég blessaður. What? What up? Númer 1 æskuld. Nei, ekki fara. Beintur í baku. Það binnur bak mig, Ég er dauður, anskot. Er það gaurinn með mér? Nei, ói, 40 líf. Fuck. Ég var bara með sko, ég var bara með þörmar. Hvað er þetta hérna, fjólula? Sjáum við. Þetta er ekki ekki. Pálmi er #1 Ice Cold Þetta fan. bara þessu. Ég elskar hvað #1 Ice Cold fan er mikið að tala um bróðu sína. Já. Nei, Bróður minn er þarna. Sko, Eru týpur það? Jú, ég veist að þið hafa eitthvað verið super góðir þegar þið byrjuði fyrst bæði og sko. Jú, just saying. fucking Já, góður. bara, Er þetta að sjá mig, sko? Það var svolítið slæmt. Herru, er ég ein lifandi? Já, Jaha. það pressaði, sko. Það eru 49 eftir, koma svo. Bróður minn er þarna, Twisty Tooth, þarna, þú veist. Já, ég veit, núna, ég var eiginlega að fara til þeirra, sko. Hvað segir þið, #1 Ice Cold fan? Menni þess ekkert maður. Ice Cold best fan ever, það er Jón Ingi. Já, það er alltaf svona fólk sem kemur og er alltaf reglulega, svona alltaf. Já, hlug. Já, hún er ömuleg. Hurts. Hún er ennþá á lífi, hvað ætlar að gera í? Hvað, er ég, ég heyri ekki neinum, sko. Nákvæmlega. Ha, Heyri þeir skunni eru hei. ekki í ykkur. Jó, núna. Jú, nú. Þú voruð að blokka mig. Það er ekki að gera. Herru, ég er bara að chilla. Já, það er Já. að fara upp, sko. Já, ég veit, það var Stíðin hana. það Hægri. sem ég var að reyna að gera. Hanna, já. Já, slaki bara aðeins á. Hún veit alveg hvað hún er að gera þetta, sko. Já, drektu þetta. Herru, getur þið ekki bara lífa svo getur spila annan leika? Herru, chill, þú er bara hægt að lifa aðeins lengur, sko. Nákvæmlega. Herru, ég var ekki með neina byssu þannig að þú veist. Jú, þú gafst mér byssuna hérna. Ingi, Alvar er hérna bróðinu Melkur. Já, Alvar. Melkur. Maður sá ekki. Þú ert frændi, Ég ætla að kveika stríminu ykkar. nei, bróðir. Já. Já. Hanna, Svo hoppa, þú múið að hoppa þínu alltaf búa. Og tvíklikar eru að hoppa fram að einhverju. Á space. Ég líka haldið inn á músinu þetta er klippa. Hvað? Hoppaði Nei, eitt á space. ég ætla... Ó, ég ætla að netta þetta út sko. Vel gert. Býtt svo F og byggðu gett hátti í dag. F, já, byggðu. Hvað, klikka mig? Já, haltinni takka. Er þetta haldið inn í takkanum? Oh my god, veistu þú það Ég ekki? veist það ekki. Sko, Nei, þetta ég eru að klikka læra alltaf. eitthvað. Ég klikka alltaf þegar ég gera það, sko. Þú veist, þá íti ég alltaf svona. Herðu, farðu vestri, farðu vestri. Lút. Er þetta postari? Hættu það. Hvað er það? Það er bak við hana. Hérna? Hægri, hægri. SMG Já. fyrir aftaði. Já, já, chill. Jesus. Já, ok. Náðu þessu. Þannig að herra minn, þessu. Og það er það, íta, já. Na. Áfram, bindi. Herðu, íta á þetta, íta, Nei! íta Byggðu, þrýr og klikka. Já! Og klikka. Vel gert. Og ekki space. Farðu hinn eftir það, bak við. Oh my god, ég veit ekki hvað er að gera, sko. Lappa áfram. Já, íta þessu að lappa áfram. Númer 1 æskuld. Leina að læra að spila.
Já, Ég held að við getum í að já. Ice Cold Fan Ever. Ice Cold Best Fan, þetta er örugglega Sildur. Dedications. Herru, það lama hana? Upp í fjallinu, sérstu það? Herru, Ó, shit. það er einhver að drepa þig. Já, ég átti að ná því, sko. Það leikur gengur út á það, já. Ég er að segja að Spacey festist undir niðri. Já, Hvað það er í er gangi? fangir Já. hérna. Þú ert að koma með þitt setup bara. Já. Ok, þú ert búin að drulla yfir stólan okkar. Lyklaborði. Stefán, mannstu eftir mér? Hvaðan mann ég eftir Magnúsi? Já, var Magnúsi hérna... Herri, það er Big Pokémon. Ó, gauð bakvið. Hún verður svo góð. Það er í augun. Ó nei. Ó nei. Oh my god. Herri, Bið- Ítt á R. Ítt á R. Akkur er allir að segja mér að gera 4 og eitthvað. Chill. Já, ok. Herri, já, ok. Herru, ég dó seinust. Sjáðu þetta á fönda þeim, hann er Gulli. Hvað, skrifa hann þetta? Á ég að setja þetta. Já. Switch, swap. Já. Hæ Gulli. Á ég að segja? Svo sjálf Eða áfra Gulli. Sjáðu þetta Gulla. Gulli er svona kísuna. Það ekki? Ef þú ert í kísu, myndur þú skýra Gulla? Já, kísu sem heit Gísli, þannig að I don't know. Ok, svo fyrir return to lobby. Hvað heitir bróðinn? Ertu að spyrja mig? Halló? Nei. Já, hvað heitir bróðinn? Heyrið í mér? Já, heyrðu þú í mér? Já, eitthvað smá. Ok. Herri, hérna, getur ykkur bróðum að spila með? Þetta honum langar ókslega mikið að spila með. Hvað heitir hann? Hann heitir Trausti Túbers. Eru við vinir eða? Það er bróðuminn. Trausti Default? Þeir Trausti Default, já. Trausti Default, ok. Herra, Sildur sem það er að Trausta Default að spila með. Yes. Sjáumst, þú kemur aftur inn. Ok. Trausti Default. ég var að innmynda honum. Ok. Þannig er hann. Er það að smjatta í? Sko, Má ég og hann spila? erum sko, við erum bræðir, eða tvíburar, Ok. eða þríburar í rauninni. Ítta reddi, Bryndís. Já, ég er myndið að spila. Já. Hvað er með bara? Byrju, Traustir ekki, byrja hann næst. Ég er bara ekki reddi. Ha? Já. I'm eating. Hann er sko dimm. Nei, ok, hann er sko ekki með mic, þannig að þú veist. Það er allt í góðu. Þú ert bara búin að breyta nafninu þínu bara. Hæ, hérna erum við. Hérna, Karla dansa. Hérna erum við. Má ég spila eftir leikinn? Senda invite. Það er alltaf svona 10-20 mann sem vilja spila. Í alveg? Já. Þeir sem deilið, þeir fáið sérstakt shoutout. Jó. Eru þið til í að lenda í Pleasant Park? Er til eitthvað svona samfélag? Já, við erum með Discord, hérna, Discord link. Og það eru næstu 100 manns á Discordinu okkar. Já, eru komin alveg með 100 Já, manns? þeir eru nú, það er. Björli gang. Ef við ekki taka bara til þetta? Nei. Pleasant Park. Það fór í gangan einu. Við finnum bara á Pleasant, það ekki? Jú. Getur líka farið í Snobby. Það ég hoppa niður eða? Já, já. Nei, ég segi bara hvernig þú hoppar. Mountain Dew kleinringi. Já. Og Origo er líka geggja kombo. Já, Ég myndi að hoppa núna, Bryndís. Og svo myndi ég beigja til já, þú veist. Það er bara flott, þú ert í farið fín átt, sko.
Ertu að fara eitthvað áfram? Ertu að íta á 2 alltaf? Þú veist, við getum bara alveg verið okkur, sko. Nú er ég að því. Þú ert að fara aðeins svo mikið til hægri. Ef við lenda á Viking, eða? Ég held að sé alveg einhverju, jú, förum bara í Viking. Eða það er samt einhverju dúttar í Þú Viking. ert samt meira til hægri en ég, sko. Ekki? Jú, Já. Rauður, eða? Nei, hann er blár. ég er blár. Herru, Blá Tómas var að deila, snild. Sjáu hvað hann sett í story, sko. Hann hérna, Ice Cold Number 5. Ég er í postaði story, sástu það? Herru, það eru gaurar að fara með okkur, sko. Allavega einn. Já, Bryndís er svolítið neðalega, ég veit ekki hvort hún drífi í snobbi. Það er bótt eitt skot að koma með okkur. Fyrir Þannig að, en trösti Mæ, kerri er okkur. ekki bara fínt að fríka? Trösti Ok. kerri okkur, það er ekkert mál, sko. Var að deila. Býtu, wow, Siltus er bara live. Já, þú kerri okkur, þú getur þetta. Ingi, Kemst maður inn? Prestpistól. getur þú lesið comments? SMG, fuck já. Herru, við erum inn í sóninu. Hvað er ég að pikka upp, eða? Hvað er það? Ég veit ekki. Pappír eða eitthvað? Nei, ég er Peningur? ekki með kveikt á livestreaminu. Sorry. Þetta eru plástrar, Bryndís. Já, ok. Hvað er Discord og hvernig virkar það? Það er ekki bara... Discord er basically bara svona spjallsíða og þeir sem skrá sig, þeir geta sendt textaskilaboð og spjalla við okkur í beinni. Þannig að, já, basically. Trösti er líka með bandage, þannig að þú getur bara tekið fyrir hann. Basically, þá færið þér account og þá getur þú sendt bara skilaboð, myndir, vídeo. Ok, shit, ég er að koma. Jó, ég nokka hann. Ok, eru fleiri gaurar eða? Nei, það kom bara eitt að mér. Dó hann strax. Gaurum mér. Ég kem, tek hann. Trausti, Með þetta bandage. gaur að þér. Ég er með bandage. Já, það er gaur á honum, Ok, ég ætla að fljúa á hann, ég ætla að fljúa út hann. Nei, óhættinn maður. Ég kem. Ég veit að litli frændi minn spala. Dó hann, draf hann, tekin. Ég gera með hann. Ég var að stemma. Ok, eftir með bandage. Held hann sé ekki. Please. Já, ég var einmitt... Hún er með bandage en hún er ekki hérna. Það er svo erfitt að ná ég, samt hann er... Já, ég er að koma. Herru, Bryndís, þú mátt svo endilega join okkur í hérna Herru, ég er bara að chilla. Snobby. Ingi. Já, ég er á accountum að synga. Bandages. Hver er með bandages? Ég myndi ég samt þá greiðlega mista mig. Ég er með eitt bandage, bara svona... Viltu Big Shield? Hérna. Já takk, ég vil Big Shield út að ég er fucking Sorry, byrsaði ég alltaf einhver annar. Hver með Big? Það er bandage hérna. Já, þú veist. Það er svo mikið takkar hjá þeim alltaf. Big. Ó, ok. Já. Þetta er bandage. Það er bandage líka hérna. Það er hérna bandage líka. Ég vil kerja. Herri, það er bara ekki neitt maður. Já, það er alveg gott zone það, hversu mörg killur eru með. Við erum með 2 kills. Við erum bara að carry ykkur. Oh my god. Já, ok, það er reyndar, maður nýttir sér það alveg að vera stelpa í tölulegjum. Þetta er klöpt á hann hjá mér, Það er ógeðslega létt að láta einhver karri og segja að maður er að byrja. Já. 1,1 miljón. Motherfucking 1,1. Já, ég sé Gullabir næstu fjölskyldubóði, það er fact. Herra, þetta er ógeðslega Já, ég er með burstina, nei, ég er með hérna, bara eiga. Þetta er ógeðslega skrítið challenge hjá Fortnite að reyna að láta fólk skemma tríi af því að það er úrslega margir sem að sleppa að skemma tríin svo að þetta sjáist ekki hvar þeir eru. Þannig þeir eru að reyna að gera eitthvað með þessu challenge. Þeir eru Bara samt með stæstu. augra fólk líka. Gera bara samt með stæstu, ekki vera að gera það með, þú veist, minnstu tríin. Ég er með eina byssu samt. Bara ekkert. Menn er ekki öfugt, gera það með minnstu. Ó nei, Bryndís er í vandræðum. Nei. So close. Bryndís, Ó, já. þú voru að spektata mig. Eða spektata number 1 Ice Cold fan. Nú er þú bara að stjórna hvernig þú spektatar.
Já, passa, já, hann. Kekja. Veitu, hvar er eiginlega? Já, við erum allir hérna. Ég er trösti núna. Ertu til að skipta þér á mig? Bara next teammate. Já. Trausti. Núna. Það er hérna hjá Held ég. bendbúkarsýninni er grár AR. Já, ok. Viltu kannski græna börstrækars? Nice. Ok, ég ætla frekar að taka AR. Hvað er á back-upið svo? Næst lendur hjá okkur. What the fuck, Stefán? Hvað erstu? Stefán Atli. Herru, eitthvað komið með mér kraftisers. Er þetta lag með... Ég kemur að quadcrusher. Ó. Gaur þegið Ingi. Gaur þegið, þetta er banger. Gaur, ég frekar átt að taka hann. Bryndís, hefur heyrt upp til hópa? Já. Bíddu, Þú ert að heyra bara bíddu, næsta bíddu, banger. Bíddu. Var ekki eitthvað top 10 eða Æ, hvað? guggis. Gæt lengi, top 9. Rullar ekki maður. Top 1. Var það? Já. Í eitthvað 4 vikur eða eitthvað? Já, 9 vikur. Já, var það? Já, Ég kem á quadcrusher með þér. Hvar ertu? Gaur, komdu. Komdu, quadcrusher. Já. Má ég fara á quadcrusher með þér? Hei, jó, ég er að koma. Hættu, ekki fara. Ekki fara. Það er pláss fyrir mig hérna. Á ég að kasta stingbomb í þig. Skiptir einhverju máli ef maður levelar í þessu leik, eða þú veist? Level 40 og eitthvað. Jú, þá færðu þið flottari búninga. Og er það einn? Róluðu með orðbræði. Róluðu með orðbræði. Það var ekkert eitthvað svona ekstra. Fokk, hvað er heitt inni maður? Bíhopp, bíhopp, bíhopp. Number 1, Ice Cold fan og Ice Cold saman. Það er geggja. Hei, Ingi, bíddu. Ég heiti Stefán en ok. Ég væri fárlega til að Gunnar í miðinu myndi spila með okkur. Þú verður bara í þessu. Ég væri til að Gunnar í miðinu myndi spila með okkur. En eina sem ég held að hann myndi allan tíman bara vera að tala um að hann væri ekki sjokkur og myndi hafa ekki að followa hann tilbaka. Hei, við erum Ingi, bíddu. Finnst þér að mig crashaði á henni? Já, hegi. Já, hvernig er ég að fara að falla? Gaurinn Já, og líka gæðin sem var með mér hérna þegar þú varst að... Svo sagði hann það okkur Bryndís er hérna, mjög einföld sko. Svo hún var í myndatöku hérna, í stúdíónu hérna. Hei, gaur. Já. Gaur. Og ég sagði bara við hana, eitthvað svona, hún kom inn og var bara eitthvað, hei, hvað er að gerast hér? Og ég eitthvað, við erum með Fortnite livestream, alla finnst þetta. Hún eitthvað, hella, ég er líka að spila töluleiki. Það var bara svona, hei, þú voru að spila með okkur hérna. Skemmtilega það. Já. Svo hittu hann líka Emmalínu og Önnu Láru á Losku. Já, það var hella. Voða gaman. Strákar. Komið á bílinn. Já, þeir eru að fæta. Ég kem og tek hann. Nei! Ói! Þú segir þessi... Nei, hann er fyrir mig! Hann er að reitskvita. Hann var brjálaður. Nei! Heyrðu þetta? Ég er ekki með neitt long range, ekki eins og er. Gaur sem nakka mig, það er svo ógeðslega low, sko. Ég er til í AR, Hunting Rifle, na. Hvað heitir þetta lag aftur? Já. Oh shit, það er dúti hérna. Gaur er mér. Heyrðu mér. Ó, Þannig að ég að falla þetta falla. gaur. Ó, ok. Hann er ekki það. Ég náði honum. Ó, hann er svo low. Farðu á. Gaur er svo low hann. Ó, hvað mun eldan? Draf hann! Yes sir! Akkur notið þess ekki mækana sem eru á headphone. Fuck, ég þarf að hlaupa burti. Fuck. Fleiri dúttar eða? Annar gaur. Hvar er hann? Hann uppi. Ertu að djóka? Er það ekki svona wasting? Sjáðu mig, sem Stefán.
Hann var að reyna að snæpa. Ég nokkaði hann með headshoti. Fuck off, hvað það er sjúkt headshot, gaur. Gaur, þetta var next level headshot, sko. Þið mistuðu þessu, þetta var fucking next level headshot, sko. Ég er að segja Ingi, þú mistur þessu. Ég þarf bara að heala. Gaur, þetta var next level headshot, sko. Ég er alveg... Vinur hans að koma upp. Nei, gaur, spóla tilbaka. Ég held að vera alltaf döður. Er þetta spóla tilbaka? Það var ressan. Ekki strax. Ekki strax. Hann er á mettalinn, Ok. Komandi clutch. Hvernig komið sér einhver út? Já! Ertu að djóka? Fucking tur! Þú er öllum áttum. Smá með. Traustur að missa sig. Nótjökur öllum áttum. Æður. Nei. Smá með. Fuck. Ég með hafa. Mér finnst svo pirrandi sko að vera svona ógeðslega close. Fuck me. Gaur, fuck off. Smá pirrar. Gaur, traustur að rage hérna. Heyri ég mér það? Já, mér. Þú ert brjálaður. Halló. Hver fekk Óskarinn? Ég. Fyrir? Fortnite sem allir finna á. Já, Hann fór. Gaur, mér vantar fucking heal, sko. Bye, have a good day. Hann er bara fuck. Þetta var samt alveg next level snipe, sko. Ég veit ekki það. Ég ætla að... Ég hafi mikið fyrir því. Dippa á þetta. Mér líður svo vel hérna uppi, sko. Æ, please, gef mér eitthvað heal. Sorry. Get maður fengið heal úr 3, skilur? Nei, ok. Það var ekki alveg. Ekki ennþá. Getur? Jæja, hvað gerðist eiginlega þarna? Þetta var svakalegt. Hvað er alltaf eitthvað að koma eitthvað svona update og eitthvað? Breytist bara í viku, sko. Já, ok. Þú veist, ef þetta sveppir tríinu. Næsti. What? Það er ekki hægt að byggja neitt hérna. Já, hann misti 100 stig. Ég er með svo gott high ground, sko. Virkinan, en... Það er ekki bara að segja orðið í 2 mínútur. Hvað er margir eftir? Segja hvað fólki ekki. Það eru 11 manns eftir. Hvað sér maður þetta? Þarna, jú. Það er svo leiðilegt að vera létt. Já, veit maður eftir það. Maður eftir það. Þetta er svona cool leikur, sko. Hann er geggjar, uppáhaldsleikur, besti leikur í lífinu. Hefurðu pröfað eitthvað annað? Ha? Hefurðu pröfað eitthvað annað? Hei, Aron Max er mættur, segja hæ við Aron. Halló strákar og Bryndís líka. Halló Aron Max, við elskum öll. Bryndís, elskar ekki Aron Max? Jú. Hver er það? Hann er ungur efnilegu tónlistamæður, slags rappari, slags hæfileikamæður. Ég er líka rappari. Nei. Ég held ekki laglínu, sko. Standið kjurur. Fuck! Það er frægur. Þetta er ástæðan fyrir okkur fólk hoppar alltaf. Akkur skýtur bara ekki gett mikið einu. Af því að... Oh my god, það er sko langt frá.
Nei, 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 nei. Nei, nei, nei. Ef þú meinar ekkert með því. Nei, nei. Hann var svona góð kjör og þú spöst fyrir liðin á því. Hvað sagði ekki? Nei, nei, nei. Ef þú meinar ekkert með því. Ó, nei, nei, nei. Ef þú meinar ekkert með því. Nei, nei, nei. Hoppa fram að. Fokk hann er að byggja mikið. Nóskóp, Stefán, nóskóp. 360 nóskóp. Æ! Heyrðu! Þú meinar ekkert með því. Syngur alltaf að vera stressaði. Alltaf saman. Nei, nei, nei. Ef þú meinar ekkert með því. Syngur bara nei með áttinu. Ó, nei! Fuck! Ok. Ekki. Ég heiti Stefán, en ok. Ok, þetta er Stefán. Ef þú vinnur þetta, þá neyti $100. Þú átt ekki $100. Jú. Lífa. Rage quit. Brjóta leiklaborðið. Passionate í leikum. Það er ástæðan fyrir að vera fólk horfir. 2 kill. 2 kill hjá mig. Hver? Já, sæll maður. Hvað er verið að geta? Herru, við erum að geta kleinurringi, snakk. Nice. Herru, við erum komin drega. Herru, strákar, #1 Ice Cold fan og fleiri. Það var gaman að spila með ykkur, en við ætlum að leiða ykkur með öðrum að spila núna. Já, þið með alveg spila líka. Nei. Ég sé Þannig líka að- betur, sko. I can feel it. Þannig að takk fyrir leikinn og er eitthvað sem þú vilt segja að lókum? Bye. Er eitthvað sem þú vilt segja að lókum? Þeir eru með svona lítinn haus. Strákar, vil ég segja eitthvað að lókum? Ná, það fyrir return to lobby. I'm sorry. You're a spectator of the winners. Mér er svo pirrandi þegar ég er komin óksla langt og svo degi. Já, ég trúi því. Er eitthvað sem þú vilt segja að lókum? Væpa á, Þetta þú var veist, gaman. senastu bossinu. Ok, sjáumst. Já, bye. Nei. Væpa. Að væpa. Hvað er það? Það maður veipa. Nei. Getur ítt á Trusty Bieber og farið svo í Kick from Party. Veipa, hvað er það? Þegar maður verður að spila Vogue, skilur, þá veist það í svona Ég er ekki gamer. Það eru Blá Tómas sem vil spila. blátámur. Átti ég að hendi einhverju múl? Ítt á hérna Trusty Bieber og Kick from Party. Það heitir náttúrulega 100% trösti túber. Það er engin Já. tröst í þessu Svo pakki. ítir á kallin hans. Vistu minn, vistu. Hann, ítt á kallin. Ó, ég ætla að þetta var kallinur okkar. Hver er að senda invite? Blá Tómas og From party. Blá Tómas og svo invite to party. Bryndis kann ekki ennsku heldur. Guðni 76. Svo færði hann í 6, 7 hann ekki hann. Ég er invite á fólkinu, það er allt góð. Ég sá gúd, you know. Hérna. Er þetta pakkin? Er þetta ekki jólagjöfin eða? Já, þetta er jólagjöf. jólagjöfin, sko. Nú Og erum við að tala um þessa segja vöru. mamma og pappa frá. Já, og þetta er svona auglýsing, þetta er kostumfyllun, sko. Já, Já, já. Ad. Já. Þau eru svona líka gullit og svert. Gullir upp á alls. Maður sjá, I Kári for you. Ég er að senda invite á þessu allega. Of Beggi. En já, þetta eru frekar þægilega heyrnartól, sko. Svona. Er Beggi að fara að koma? Hanna? Nú getum við allir út úr reddi. Oh shit, ertu með kveikt á streaminu eða eitthvað? Shalom. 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 Það er bara eitthvað svona, heyra, það eru eitthvað gimmir að tala um okkur. Heyrðu þetta? Ertu til í að Ég ætti með svona slökka á hljóðum í streaminu? Er mikrofónin bilaður? Beggi? Ok, Beggi, ég þarf að... Hashtag ég reyp. Beggi, ef tekst ekki að laga mikrofónin en 10 sekúnda þá hérna
verið að mjúta þig. Hver er þetta? Þetta er Mr. Meeseeks. Hvað er það? Rick and Morty. Big screen. Þegar maður segir stream í fullu gangi, segir maður stream í Fullum gangi. Hvað er það gamlir? 25 og 26. Nei. Nei. Það er Bryndís. Ef þú vilt stjórna streaminu þá ítur þú sko á big screen fyrir stóra skjá, live screen fyrir þetta og svo færi auðlýsingaskjá, menn það er bara svona og við verðum alveg mjúta hann og fyrir líka að stjórna fyrir Hver er þetta? Ok, vá, það er bara svona komin í sambandi geimveru sko. Hvað ertu alltaf í saman Ég er enda fór einu sinni í tímaflag sko, en það er Þú saga. vilt meina það, já? Já. Já. Það er saga fyrir annan viðburð. Saga sem var ekki sögð í Pólandi. Já, ég fór í tímaflag. Ég horfði á það vlogg bæði. Já, fannst það skemmtilegt? Já. Þú varst að vlogga Mér það? svo fyndi að það með Sindra. Hvað segir Þið varst að fyndi það þegar þú þekkir það. Já, það Calling nice. Herru, erum við til í Rescue Reels? Varstu að segja það? Já, hey, Wailing Woods. Átti ég að henda mér út? Já, henda okkur út. Hey, Snötsi, ertu með mig? Svona, viltu nú lenda með okkur? Já. Já. Þetta er að koma. Ertu til að passa einum dönett á mig? Er ég hvítur, já? Einum dönett? Ég er til þess að bara glazed. Já, er það ekki bara best? Samt súklaði líka mjög vel. Glazed. Já, þessi góður. Já, það ekki. Með sprenglegs. Ég myndi opna fallíðina. Hún opnaði þessi sjálfur sér bara. Já. Ert þú rauður eða? Ég held þú drífur ekki. Trausti tjúber, má ég vera mod? Herru, ég náðu svo næst í. Hlaup bara. Nei, löpir. Ef degi þá er þér að borða kleinusning. Ef þið fyrir sigur sjokka eftir, þá er þér að kenna fyrir þess. Þannig að þetta má ofna fyrir signi. Ofna mig. Ásveg. Hvað er með smjætti meginn? Með heilinu tjátt. Hvað er með smjætti meginn með heilinu tjátt? Bryndís, ég ætla að segja hvað gerist rosalega oft. Hvað? Alla 50 daga. Og svo gerist það. Fólk kemur hérna og spila með okkur. Já. Fáðu þið svona gest í hverju viku eða? Aðra hverju viku svona. Já, það ekki. Okay. Fólk kemur og spila með okkur. Mhm. Og í 90% tilfella er fólk bara eitthvað gaur, þetta er geðvægt, mér langar að koma aftur og spila með ykkur. Já, það ekki. Já. Mér finnst bara, þegar maður var í menntaskóla var einhverjir krakkar sem maður gæti að spila með, en núna þá var einhver vinni sem spila. En það spila ekki vó. Spilar enginn það. Er þetta í fyrsta sinn sem þú ert í beinni útsendingu að spila töluleiki? Jú. Og maður er svona pyrr á Nei, hæ, ég er fyrir aftæði. Ef þú snýrir aftan að mér, þá skulle dansa fyrir þig. Það veitur á B. Nei. En það er samt fight í gangi, þannig að þetta er næstu þess að Gangnam Style. þetta er skemmtilega leikur. Ef þú borðar sveppina þarna og færir skjöld. Jálfur? Þannig er heitt. Heyrðu, það er eitthvað að koma til okkur, það er eitthvað að koma. Ég skal hjálpa þér, ég skal bjarga þér, Bryndís. Hvað er að backupið? Þarna, ég var aðeins og seinn. Já, það er flott maður. 1 kilo Stefán alltaf. Þetta var frá mér til þín. Við erum ekki að fara að hætta fyrir að Bryndísina er alltaf einhvern tíma. Er ykkur til í að hérna, já, þú ert að spekta þetta kallinn. Ég ætla að svona trikk sem ég sá, ég var að horfa á hérna, ég var að horfa á viðburð sem heitir sem sagt, ég man ekkert hvað þessi viðburð heitir. Fall Skirms og Fortnite. Og gæinn dúndraði sér svona upp í lofti og ítti endast að hann taka hérna. Og hann kom bara svona hátt upp í loft. Jálfur? Já. Frekar cool sko. Fílar við herran Hetsmur? Ég? Já. Já, hann er mjög góður. Very good. Fárlega góð punktur ekki. En samt er einhverju sem finnst það lélugur. Ég hef nú aldrei að Hann er nefnilega alveg hörku góður rappari sko. Hann má eiga það. Já, við sá það. Kannski tekið hana bara. Já, kannski gerir það bara. Það er samt mjög mikið að góðum íslensku fólki eins og minnst Bríett, mjög góð sönguna. Já, herru, stórt sjátt hana. En þegar maður tala Bríett þá má maður aldrei gleyma að nefna Pálmaragnar í því samengi held ég. Þau tvö vinna mikið náðu saman. Já. Er það rétt um mér ekki?
Já. Ég vill bara eiginlega koma með sest. Ó, fuck, ég er ekki eitt hérna. Beggi með mér. Viltu svona, Beggi? Það hverju heyri ég ekki í þeim tala? Þeir eru ekki að tala. Er þú number one Ice Cold fan, Beggi? No comment. Oh my god, ég vissi að litlu frændsýkjum mín að... Er þið litlu geðu shoutout, þú voru ekki það. Shoutout að Jenny og Bessa þá. Nafnask. Ég veit ekki hversu oft ég gefi fólki shoutout, sérstaklega fólki sem hérna... Special. Sérstakt shoutout þá sem deila. Special for you my friends. Ok, Bryndís, shoutout þig, það er fínt. En sérstakt shoutout á þig. Ó, speciali. Þú sér alveg muninn. Aha, Þetta er bara orðið, sko. It's just a word. Herri, ég er að fara að DJ á grunnskóla í Akranesi, það er svolítið mögnu staðreynd. Og Ingi var að DJ á Ísafirði, nei, Egilsstöðum. Eru þið DJ-ar? What? Ég verið að DJ bara síðan, ég man eftir mér, sko. Þú er með DJ-nafna? Já, DJ Stefán Alli. So original. Ég er bara búin að vera að DJ frá blautu barðspenni, sko. Úff. Hvað er þetta DJ? Ég er alltaf DJ með Arnóri fannar í einhverjum grunnskóla fyrir löngu síðan, sko. Þið voru seint glemt. Ætlar að gleyma því ekki? Ég var ekki það. Hefur þú... Selur Orgo ekki stóla? Hefur þú verið að DJ, Bryndís? Nei, ekki neitt maður. Sko, ef þið myndi ég kann ekki halda laginu. Ég kann ekki... Ekki heldur. Kann valla klappipæst, sko. Ekki heldur. Ég er ekki djóka. Samt er DJ, einhverja furrlöður vegna. Ok, eftir svona bara mixa saman lögum, eða bara notar upp á lögum sem eru bara á YouTube eða Það býr ekki til lög, sko. Nei. Það er prótur. Ég er hættur að búa til lög. Ég bjóð til hérna fullt að góðum lögum en den. Úps. Den ekki tala eins og sé. Nei, þið megi seint gleyma sko, ef þið fara á SoundCloud og finnir... Ég veit. Já, ég bara aðeins þersta. Herðu, Rostan Vini OG. Já. Ég var að DJ-a man ekki alveg nákvæmlega hvenær, en það er eftir 2 vikur á föstudegi Hvaða lög er ég að syngja? á Akranesi. Ó, já, Halló. Bryndís er sem sagt söngkona. Hún er huldunafni fyrir Bríet. Nei. Svo Já, spila það. svo hérna Secret Identity og Bríeti er... Þú veist, haldaleg. Ég sá eitthvað sem var að byrja út úr tré hérna. Hvað syngja? Hvaða channel er þau að syngja? Það er fyndið. Við erum fyndnir. I'm a singer. Ég sé þess að dúta og ég ætla að kasta klingir á. Ó, ég hitti klingir á hann! Fuck já, ég nokka hann! Þið eru að missa þessu. Já. Fuck ykkur, ég er með 3 kill. Þú voru að spila? Erum Bíddu við aðeins. í gær? Nei, það er ykkur að klippa þetta. Gísu bara þykkur, fuck ykkur, ég er með 3... Nei, ykkur, Það er enginn í headphone-unum. Herðu, hæ Stefán Ingi, hér er Adam, sonur Móniku. Ég var að segja henni frá því, við vorum að klippa saman. Ég sagði, ef hún er að krakka, það er típist að hann sé, hérna, mikið fyrir Fortnite og svona stream. Vertu velkomin í streamið. Og ítt á subscribe. Já. Og bjölluna. Já. Ég var ekki bara inn á bjölluna, sko. Við verðum eiginlega að spila með honum, sko. Nei, nei, ég er ekki að menna. Ég er ekki að menna, já. Þú varst líka að senda okkur skilabóð bara hvað er þessi bjall? Hörru, shit, það er fæti í gangi, Sko, ég er ekki mikið á YouTube, sko. Sérstaklega hvað það Fuck, bjalla gaurar. á YouTube líka, sko. Ég ætla að hætta að tala við ykkur og fæta bara. Þú ert líka sko með headphone á og það er ekki líka headphone. Hvað er Beggi mörg kill? Ég er með 3 kill. En Beggi? Hann er með nokkur. Getur maður ekki Hann er með 1 eða 2. Gaur, ég er búinn að trappa allt hérna. Vonandi detta gæri í trappið. Komið hér. Nei. Hunting.
Beggi, hvað segir kærlinn? Oh shit. Þeir eru að skjóta, þeir eru að skjóta. Já, Þeir eru að koma á bíl, þeir eru að koma á bíl. Já, þetta er respekt, þetta er skjáð. Ég sjá. Panna Beggi, hana. Þetta Beggi. Oh shit. Kottu. Kottu inn hérna. Kottu minn. Stendur við verð með mest. Hann er að keyra á fullu. En svo er hann heils mér keyra. Oh shit. Fuck, ég ætla að lokka hann til mín í trappið. Ég ætla að lokka hann í trappið mitt. Eru tilbúin í feitt trappkilega? Beggi, passaði. Passaði, Beggi. Beggi, slagur. Beggi, passaði þig. Ég vil ekki að þú deyr og ég þurfi einn að fæta alla þessar dúta, sko. Ég vil ekki að það gerist, Beggi. Beggi, hvað þú? Lokkuðu bara í trappið? Hann að koma. Oh, heavy shotgun! Ég er í sjokki, þetta er upp á spissa minn leiknum, sko, þannig að ég er bara flattered, sko. Passaði. Ok, góðu, passaði. Beggi. Hanna. Það er að koma til okkar fljóðandi. Hérna, áttu snæperskot, Beggi. Já, hérna, 4 kilo strákin. Let's go, baby. En hann. Ó, ok. Kynntist þér fannst. Passaði. Nei! Nei! Beggi! Shit. Má hvað það var hátt. Greiðan líka. Beggi! Oh shit. Oh my god. Beggi! Fuck off, mate. Þetta er nákvæmlega eins og var í leiknum á hann. Það var líka með 6 HP. 6 HP. Na. Jesus. Guður, ég þarf eitthvað heal, sko. Fuck off. Guður, ég sagði hann fuckið ykkur í með 3 kill. Ok, ég ætla að svífa og sækja þessa Bibba, ég þarf heal, sko. Það er allir svo róleg nema. Úi! Þetta er eitthvað hack, sko. Ok, please að sé eitthvað bandó sinna. Bara 1 bandó. Oh my god. Það er eitthvað lítið lífi sem leika. Hvað segir Bibba? Bibba? Ha? Aldrei eru kallið Bibba að ég þurfti. What fásinu, menn? Þú hvað það segja? Nei, ég er að grínast! Oh my god, sorry. Einhver sem heitir líka R-Bebbe. Ég er búinn að vera in my zone. Þú náðu bara 3. Í 4. Sko, herru, ég er að vinna í þessu. Nákvæmlega. Ingi, ég man ætla að ná 4. Ég náði 4 ára. Hvernig var það að skipta umræðinni? Hérna. Herru, eru að skipta leikmenn eða? Þeir eru búin að taka einn leik, þetta var alveg langt. Já, einmitt. Má sjá. In my mind. Ég er að reposta, sko. Oh, nice. Nei, beti.
Það er, Hefur settir þetta á Inga Bauer account? já, ég þarf að laga þetta. Lolla. Troll, Sko, rofl. hvað sé, svona. Takk fyrir leikina. Herru, hver er að spila? Já, ég skal accepta fundingar. Ég veit. Settu opið partí. Já, Ég- döð. Æ, ekki að spyrja bara hver vil carrya mig. Public. Er ekki bara hannig? Hver vil carry að brinda sig? Herri, ég Please. veit, ef að spila... Það er opið partí. Þið getur joinað partíið mitt. Ef að Ingi spila- Bauer. Ef að spila... Ef að Þetta er að segja það. Ef að spila... Hvað segirðu? Ef að spila með svona Mónika. Blá Tómasós er komin aftur. Gekkja. Sorry, ég hef bara eitthvað farin að kalla þið Bibbu og okkar. Það er bara flott. Það er bara flott. In my zone. In my Það er big screen, hello. Hver er ninja? Hver er ninja? Er ég að missa eitthvað? Það er stærsti Fortnite-spilari í heiminum. Er það ljófið? Nei. Bryndís. Sko, Við höldum áfram að spila Fortnite. Svo er hún game og þýttur ready. Kannski er ég ekki ready. Já. Hefur ekkert að fælt í því? Viltu vera ready? Já, ég... Það byrja þess. Ég Það hef... er mér að kenna. Sorry. I do Það er, nothing. akkur kemur ekki... Herri, Bryndís var að fá góða spurningu. Þú þarf að svara í mikið. Mér langar að fá hinn skjáin, það sem að myndal er í. Hvað er hún? I'm ready. Nei, mér langar að fá... Já. Þá íttir á bara hérna... Íttir á Windows-takkan og tab. Ég sé það. Ítt á mínus og Fortnite og íttir svo á Windows-takkan og tab. Nei, ég geta ekki. Windows og tab. Hvað er það að reyna að opna? Ef ég double klikka hérna, kemur það í hinnum. Nei. Er það ekki ítt á Windows? Þú veist, þú ert ekki ready. Nei, ég veit að mér að kenna, sorry, við erum að laga eitthvað. Það er Bryndís, ertu í náttfjöldum? Nei. Náttúrulega. Jú, ég getum bara að kalla þetta náttúrulega. Er maður ekki svona kósí þegar maður er að spila, skilur? Það getur hvað sem er í heiminum verið náttúrulega. True. Ég skil ekki, af hverju get ég ekki farið? Má ég prófa? En ég er ít á, hérna, Ég er í smekk. Allt og tab. Allt og tab. Tab. Ok. Er þetta sem við veljum hvað er á? Smekkbuxur. Smekkbuxur. Var þetta góða spurningin? Ha? Var þetta góða spurningin? Já, með... Ég er með góða spurningu. Ég var ekki að spyrja það, það var fólk í chatinu að spyrja það. Ég ætla að vera meira juicy, sko. Má ég prófa í eins og þetta? Já. Já, ok. Má ég testa að gera það? Ég held... Mér finnst þess að þú ert ít að veitlega að taka. Hvað er það að reyna að gera? Það er að stækka myndaðan á hún svo ógísla víð. Það sést fyrir. Já, það er svona. Ef þú voru að klikka fyrst hingað. Ég gerði það, sko. Ég get alveg fært mig líka, sko, að meðan það figure this stuff Það er out. alltaf. Fuck it. Fuck it, ít og ready bara. Þú getur sett hérna Fuck it. samband. Oh shit. Yes. Kaffi út um allt. Ef að fá okkur meira kaffi samt ekki. It's mad, sko. Að býða. Kaffið í bíl. Já, fáum bara eitt kaffi. Hvernig ætla að hoppa, sann? Ekki láta hann hoppa fyrir ykkur bæði. Sko það. Herri, wow. Við höldum áfram eftir örstuðar öll. Stímur okkar. Hættu að horfa. Hættu að horfa. Stream. Nei, hérna auglýsing. Ok. Herru, lendum í... Hérna. Í mappinu. Hérna. Ok. Allir til lazy, eða? Ok, snill. Er enginn að tala? Nei, jú, Blá Tómasósa, eða Ninja. Bryndís, vistu að hérna koma aftur hérna stelpuna? Nei, alveg. Spice Girls. Já, jú, ég sá það. Jú. Course. Ég ætla að vera meira stelpur. Já, það er stelpur. Já, það. Hérna söngstelpur. Nei, var ekki hérna með íslenski þátturinn? Jú, ég held að vera að tala það líka, sko. Já, sko.
Hvernig er best að hoppa út? Svona hér? Já. Sí. Og svo bara halda tvöfald inni, bara allavega í áttina að. Þú veist að hoppa núna og bara heldur inni. Þannig. Hvað Já, ég sá það. Það var shooting í Kaliforníu á bargrilli. Já, Kalifornía er fucking huge ríki, sko. 1000 Oaks. Það er ekki í norðu Kaliforníu? Hvað er Sherman Oaks? Í Sherman Oaks? Nei, 1000 Oaks. Lalli býr í Sherman Oaks. Það er ekki eins. Þetta var í Moon Park og Rolling Oaks. Rolling Oaks PR. Það er alltaf ekki fucking örg í gangi hérna. Hörru, ég ætla að lenda í aðalhúsinu. Næstu, ég ætla... Er þetta aðalhúsi? Já, stóra húsið. Þetta er næturfundur. Jésús. Gud. Ég ætla að deila strík. Hvað er þetta? Já, bara... Já, það. Stemmingin fór bara upp. Ég er að ná að lúta alltaf undan þér en að... Það er TSM Ninja Ég fann eitthvað. hætti. Fáru þetta nýsið í TSM. Hver er betri, Tifo eða Ninja? Ég held að Tifo sé betri sko, en Ninja er náttúrulega 100% vinsælli sko. Já, Ninja er frægar en Tifo er miklu betri. Já. Svona, betri. Ingi, Það er rétt sko. þurfum að Hvar er hissa sí- þessu strími og gera svona random name sem er... Sko, er það Já, eitthvað til að- þeng að ég get ekki pikkað upp þessa byssu eða? Á hann. Skal við koma með góða byssur eða? Já, hún. Já, ok. It's okay, it's okay. Ég veit ekkert hvað ég er með, sko, ég er bara að Já, ég er með geggjaðar byssur. geggja lút, sko. Ég er með byssur sem var góð fyrir það. Nei, ekki! Er þú svo Stefán og horfir geðveikt mikið á sjálfa þér? Já, er það meira að stríma? Guð minn, ánægt, ég get ekki mögulega, sko. Herru, stoppa, takk þessi byssu hérna. Hún er góð. Vilt þú einhverja? Þú veist, ég kom og bjargaði þér. Hæ? Bjargar hann ekki, hún dó. Nei. Ég dó svona 5 sekundum áður en þú komst, sko. Búið að lúta. Þarna er alls konar. Alls konar goodies. Og hvað ég er að lagga maður. Mér er gert að ég klíma það bara á hjólinu. Nice. Ég er að horfa að klíma ekki enn í hjólinu. Djúll er að lagga maður, jésús. Er þetta eitthvað grín eða? Hvað er það með léla internettengu eða? Ég vona ekki. Hjá hverjum er þið? Ég bara veit það ekki. Já, er þetta bara... Ekki hugmynd sko. Það er bara netið inni. Allspurningi. Nú eru kommentin ekki. Hvað sér? Er ég komið fullt af byssum maður? Fullt af gumsi? Hvað sagði þau? Kommentin ekki. Jú. Herru, hérna er einhver byssa sem einhver vill taka, sko. Það var komment á dett út núna. Nei, ég menn þú uppi... Já, það er alltaf. Það er eitthvað byssa hérna, sko, einhver vill. Ok, sér hvað lagga? Móka tölvæðin sló. Hvað er þetta? Nei, Vill einhver? nei, ég er með doppelbarrel. Ég er með svona sko. Ég held að spillingi... Þú ert með það? Oh shit. Þú ert með sko... Ó nei, hættu klinga. What the fuck? Shit. Sko, ef ég lendi í fight, þá er ég fucked af því ég get ekki hoppa, ég laggar svo mikið sko. Svo það? Já, maður sjá, hún er með ping upp á Mitt er 60. Mitt er 56 sko. Þetta er auðvitað...
Ég veit ekki hvað fokk í þess að ég gerði þetta. Einn of æstur. Einn ógeðslega æstur. Einn eitthvað gett æstur eitthvað. Hann heitir bara beint á hann og nokkaði svona leið. Ég held ég angurins að það sé búið að lagast. Jú, precis. Hérna, gaur hérna. Nei. Já, ég verða. Nei! Nei! Ekki kóti. Ég er að reyna. Hérna undir. Æ. Ó. Rólegum maður. Chill aðeins. Róleg gaur. Dóstu? Já, ég dó. Ó. Úps. Kóti. Fuck. Scrambin maður. Þú varst að kjur. Aftur kynna allt. Okkur fokkanum er ég að skríða. Þú varst að kjur. Þú starti kjur. Okkur dóstu? Ert að grínast? Það var óvart. Shit. Scrambin. Það er eitthvað nýtt. Scrambin. Scrambin. Bara með Scrambin. ennum þeim, sko. Scrambin. Scrambin. Þú ert alveg að, þetta er alltaf komið, Bryndís. Ég veit. Það er bara svo leiðilegt að dóstu. Herri, Jesus. hún heita hann að Return to Lobby, já. Já. Return to lobby, invite to party. Ingi fer að sjá. Ég er með allt opið hérna, sko, þannig að þetta... Hvað er fólk að spenda manni í þessu, eða? Sko, ég tækla sem bara 25 skalli. En af því fór 10 skalli í afmælisgjöf. Já, var það engin? Nei, það er ekki tekið með, sko. Það er ekki tekið með. Nei, ok, ekki. Nei, það var ekki tekið með inn í þessu 10 skalli. Jú. Nei. Jú, það er tekið með eins og 25 skalli. Það er með því. Nei, ég sagði 10 skall. Samt bara 15 skall, skilju. Nei, þetta var svona 7 skall fyrir bróða minn. Quick math. Mínus 25. Og svo tekur Inga Bauer, hann keypti fyrir 4 skall. Nei, það var á kortinu þínu. Já, ég var að taka saman kort. Já, ég skilji. Hver er John Burner? Ég sé ekki kommentin upp. Ég veit ekkert hver John Burner er. Af hverju er hann ekki ready? Ítti hérna og ítti á hérna Chrome tab. Hver er John Burner? Já, nei, hérna. Þannig. Þarna er hann? Þannig. Já. Og nú sér það. Hey, John Burner. Herri, Dag Gunnar rappari, hann ringdi mig. Daginn. Það lukkaði þegar ég horfði þarna. Það kom svona begla hér. Ég var bara... Herri, það er góð hugmynd ekki? Mjög góð hugmynd. Nei? Góð hugmynd. Nei. Ætli ekki gera það? Það er að segja tölvunum minn. Það er kjafta? Það er kjafta. Í alvörinni? Nei, það er að segja tölvunum minn. Eftir svo langa tíma? Bryndís Snúpi. Peppandi maður. Þú er samt alls ekki í mestu núpun sem er komið í stream. Bara svona. Bara svona, sko. Ætlar að segja í beinni hver er það? Ég held að það hefur verið Donna Cruz. Nei, alveg. Já. Æ. Hún var hræðilega liðleg. Hún mun ekki viðkynna sjálf, sko. Í alveg? Ég veist það, sko. Spyrðu hana næst. Spyrðu hana næst. Ég sagði að segja, Ingi sagði bara þú er liðlegast í Fortnite. Spila hana sem hún er síð. Akkur ekki sumi byrja með byssu, en ekki ég? Það eru byssu sumstæður en það getur náði. Já, og er þetta fólk fyrir að æfa sig og eitthvað svona? Sama. Hvar er þið lenda? Hvar er þið lenda? Einhver, halló? Hverju fara það sem halló? Hérna. Ok. Var það ekki það núna? Jú. In my mind.
Akkur eru þið ekki með tónlist, einmitt? Það var tónlistin, ég bara slögt á henni. Hvað, ætlarðu niður? Já, ok. Ja, þú veist, ég fer svona niður, skilur, svo svona lendi ég rúlega. Woohoo! Nei, áfram. Ó. Veistu, svo læti ég alltaf svífa bara svona inn. Og við erum að kalla og kallum við út og Tvöfald vaff, hvað mennur? Við erum að kalla og fyrir átöðum. Já. Ef þú kemur niður hérna, það eru kistur, þú getur tekið aðra kistuna. Ertu blár? Ég er blár. Viltu kaffi? Já. Taktu byssuna. Við vorum að tala um hver er lélastir gæðin sem er komið í strímið, eða kona? Já. Eða kona. Ég ætla ekki að segja hvað ég sagði, heyrðu kannski hvað ég sagði? Þú ert bara ekki að segja hvað Stefán, heyrðu hvað ég sagði? Nei. Hver er lélastir sem er komið í strímið? Hættu. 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 Það er Bryndísverða. Nei. Ég er bara að spyrja. Greinilega finnst þér það? Greinilega? Nákvæmlega. Hún er ekki að spila. Er ég ekki? Hver er þá að spila? Hvað, heldur fólk að þú ert það góð að fólk heldur að setja ekki svona að spila, sko? Nei, hvað er með nafn? Hann þorir ekki beinni, held ég. Ég kom með það. Króli, það var alltaf að deyja. Já, Króli, hann er fokkliðileg líka. En ég er á bíluna. Já, tölum aðeins meira um það. Nei, hvað er með nafn? Já, Króli, já. Hver heldur ég hafa sagt? Króli. Nei, ég sagði Donna Cruz. Já, Hún var bara, hún gæti ekki farið upp og niður. Stopp, Ingi, eftir þennan leik. Hvað þá? Þá ætlum við að gera challenge. Sko. Ég fekk hennar trap. Það er samfræðið næst. Vel gert. Sko, eru þið inn í völdarhúsinu eða? Já. Ég er bara týndir inn í Fortnite. Hvað er þú það? Hún er að tala bókstaflega inn í leiknum, sko. Er þið týndir inn í þessu völundarhúsi sem Fortnite er? Greið. Getur ekki taggað því við erum ekki inn á Facebook. Já, sorry. Ég er að glemda að accepta. Nei, já, ekki nóg. Nei. Það er ekki hægt vandræðilegt samtal. Ha, nei, já. Þú ert að lélegasti sem er komið. Hver stáður ekki hérna? Engi, þú ert örgulega að liða. Hvað er trygg að... Got him! Hvað heitir þú meira Bryndís? Líf. Já, þess vegna. Já, það er svona. Skefan. Það er það Gísli sendi. Tryggvi, þú brýtur af. Við erum ekki með neitt með serja. Það er þú hittir í bláa punktinn. Ef þú hittir í bláa punktinn og færði fjóðum. Já, bara ekki, what is this? What is your shit? What is your shit? Eru þið farnir? What is everybody? Nei, þú ert... Ingi, hver er Þú ert blár. Jú, við erum farin... Hver er... Hver er skemmtilega? Sko, ef ég þarf að segja einhver, þá myndi ég segja Bryndís. En svona skemmtilegast í alvörunni... Er það bara að því er ég, sant? En svona skemmtilegast í alvörunni, já, þá myndi ég segja... Ég er að tjóka. For reals. I'm kidding! Hver er skemmtilegast? Herra Ingi, Bryndís er skemmtilegast gesturinn sem kom. Ég sé skemmtilegastu. Þú líka svo einu sem hefur verið í svefn. Já. Að við munum. Ég líka í köflóttum smekkursum, sko. Já, það er hella. Stefán, ekki verið að setja sér náttföt. Það er fólk sem... Já, ok. Næst höfum við bara náttfötapartí, það er bara hannig, Náttfötapartí á Fortnite. Það er hella að koma. Hafið pælt í að halda þú veist bara svona... Já, en ég meina þá í sal, sko. Við hefum pælt í að hafa, við ætlum að hafa sko 24 klukkutíma live í einu. Í alvöru? Komin, er það Arnfinnur? Þá ættið þú að koma sem gestur, sko. Það er ekki. Það er ekki komin. Af hverju ætti Arnfinnur að koma? Það er endilega að koma. Já. Say hi to your new friends, Facebook friends, Bryndís. Woohoo! Hi Bryndís. Að vera Facebook friends is a personal. We're getting personal.
Ingi, að því það er allir Instagram. Skleif bannar self-promotion hjá sér. Finnst þér að við hefum að leiða self-promotion hjá okkur? Já, menn, það er ekki það. Góða því það, eða þú veist hvað er að menna. Við vorum að gæða eins og self-promote sem síðast. Við fórum sko og reyndum að fá subscribers fyrir hann. Er ekki meistarinn í live eða blessaður sem það? Er you live? Hérna Blá Tómasson sagði, allir subba, ég er bara á live. Já, allir subba Blá Tómasson. En ég fór að Grímsbúr og veit ekki hvað, þegar ég ætla að horfa á iPhone 15 og það ekkert self-promotion. Hvað er hann bara? Já, hann ræði því ekkert hvort fólk self-promotið ekki. Hvað veist þér um það? Ég veit ekki alveg hvað það er að tala, þú veist. Ímyndaði ef að þú ert með stream í gangi, fullt af fólk er að kommenta. Þú ert bara að gera make-up. Oh my god. Eða þú veist, gera eitthvað stream í stjórnleiki eða Já. nýða eitthvað. Já. Fólk er eins og eitthvað. Svo... Vissulega það er bara eitt af vinsælustu streamum í heiminum eru... Bara elda. Nei, já, er gælur að mála sig. Að gaurar að mála sig. Já. Það er fokkin vinsælt. Ok, og þú kemur eitthvað, það er bara að kommenta, hæ, horfðu á mitt stream, ég er í byrni hérna. Í tjattinu. Myndur þú banna það, eða myndur þú leiða það? Það er með mjög... Þetta meina að séra því þá? Nei, að kommenta bara. Já, águr ætti fólk ekki að gera það. Þú getur ekkert bannað því þannig, skilja. Já, við erum hér svo. Úhú! Meira floor. Hryggur segir, það er bannað að láta self-promotion svona á stream. Hryggur er á móti, sko. Ok. Herru, ég elska hana donation bar. Er það ekki að sjá donation bar hérna niðri? Ég elska það. Það er bara stætt. Siltus top donor. Hvað er hann að gefa þá? 500 krónur eða eitthvað. Akkur get ég ekki tvíhoppað? Hvað séu? Getur maður ekki tvíhoppað í þessum leika? Jú, double klikkar á space. En það getur ekki alltaf náði, sko. Ok. Þú verður ákveðin hæð, sko. Já. Sko... Ég held að vinur minn Gulli sé ára, sönda hann. Sönda Gulma. Sára, þú heldur. Hefur pælt í, ég sjátt þetta aldrei neitt. En Stefán sjátt þetta allan tíman. Það er því að fólk elskar alltaf að sjá þetta sig. Já, nákvæmlega Bryndís. Ég myndi skipta hana gráa byssunni fyrir græna. Ég hef líka áhengar víni, þannig að... Græn hana aðeins lengra. Já, hefur hvernig hendi ég nót samt? Hefur hann stilt það og ég... Sweet. Er eitthvað vesen í gangi hjá einhverjum manna? Það verðist vera eitthvað mikið fæt í gangi. Það er miklu betri. Legilegt að thumbnail sem kemur á Facebook að sést hvorki Bryndís en Inga, bara mig. Þið finnst það leiðilegast. Hann elskar það. Svo leiðilegt. Það sést í svona 3/4 Inga. Þessi ekki helmingir af Bryndís og ekki andur það. Dammit. Það er leiðilegt. Hey Ninja, TSM Ninja seta 2.13. Ertu hana? Er þessi góð eða? Já. Ég veit hann er hérna, sko. Af því að Gráður? við heyrim í honum. Hann talar ekki neitt. Ég er samt bara með 1 að maður í þessu. Þessi er ekki góð. Einn er fyrir gengið, na. Ingi og Stefán hefur næstu fórsetið. Takk, King Sölvi. Ég er næstu fórsetið. Það er bara ákveð að vera sameiginlegur fórsetið. Þessi er ekki spes. Eða það? Nei. Nei. Ég myndi taka hann í staðinn fyrir byssunum 2. Já, það er byssunum 2 ná. Hello. Hola. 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 Mi amigo. Hola, mi amigo. Hvað gerast maður fyrir gegnum hennan Gaurana. eldring? Þú þarft að vera á... notaðu snæperinn, Bryndís. Hvað er það? Já. Hann er inn í húsinu. Þessi? Bryndís, ef þú hittar hann, þá geði 500 það. 20 mikið. Ok, hvar... Sjáu það hana? Guð, ég veist ekki að þetta halda af inni bara. Þetta er bara að fölta að fatta það núna. Já. Ég er bara með 1 skot í snæper bæði við. Hoppaðu svo og notaðu glæðferðin og fljúðu inn í hringin. Nei! Fljúðu inn í hringin. Hvað gerast þið? Í þennan? Nei. Ok. Ó já, shit. Það er gauðan niður. Nei. 1 og 4.
Getur ekki... Shit! Fuck, ég er ekkert heitt hann sko. Shit. Er eitthvað gott loot á það? Já, heldur það er allt mig. Þannig að það var ekkert það gott. Herri, I'm kidding. ég er með trapp og allt sko. Það er fínt. Ég verður ekki að þetta er lengst sem þú lifir. Já, með einhvern á móti mér. Ha, ég headshot hann. Scrabbin. Scrambion. Skoti. Djöfull, ha? Akkur er... Draf hann þig ekki svo? Nei. John Berner. Akkur draf hann þig ekki? Já. John Berner hjálpaði mér. John Berner, hann hjálpaði mér. Please. Ég geði 50 krónur. Tjók. Já, sæl það. Ég legg henni að 150 skall, það er ekki mál. Kleinurningar challenge. Nafni sem kemur það fröðum 4 kleinurningar. Einn er fyrir gengið, na. En þú kom gíti maðan á því. Oh my god. Jú. Á kleinurningar, nei, hvað er það? Já, þú veist, ef við fáum þú veist nafni á þeim sem kemur upp, hann á hérna fröðum 3 kleinurningum í einu. Hver er þessi John Berner? Hann kom bara allt inn í randomli inn í... Og hann er ekki svo að segja neitt. Er þetta að tala í þessum leika? Ha? Eða þú veist, er þetta að skrifa og tala? Bara inn í lobbyinu. Ok. Það er gæs að það er góður, sko. Nei, sko, daginn þá fór ég að pröfa hann leik, ég fór bara ítt á bara eitthvað svona, eitthvað play, ready, það var bara ein. Fór ég eitthvað match bara með eitthvað 100 manns. Nei, með 5 í liði eða eitthvað. Já. Og ég vissi ekki að þeir voru bara allir að tala. Og ég var bara að horfa þátt á mig eða nú eitthvað. Ég vissi ekki að maður færi í lið með einhverjum. Og hann var eitthvað, please come. Og ég var eitthvað, what? Ói, það var því. Það var næst ég búinn að setja óvinni í trókum. Sko þessi jumperinn er alveg eitthvað líka freyður. Ég hinga hérna eftir hann með líka svakalegur, sko. Hann er samt ekki að hitta hann, sko. Set hann, hvernig er næsta lag? John. Já, það þurfum að gefa til volki maður. Hella blokk, sko. Herðu, ég verða 10 volk og sína þeim. Nei. Þurfum að halda spennunni, sko. Tísum það inn á Ice Gold, þarna... Nei, Facebook, Hvernig gengur? Ópsaðir. How's it going? Shit. Ég verði að fylgjast með 10 þegar við byrjar að byggja fullu, verður færi kantinn, hleypur, byggja háttu og byggja í síðan sig, ekki það stund og það sker ekki óvinnin. Þetta er svo funky ass leikur, sko. Ó, hann dó. Það fólk náttúrulega heyra ekkert í það, Stefán. Herru, núna á ég ekki rengi. Nei. Þú er búinn með 2 leiki. What? Hann dó svo fljótt. Nei, er þið í bænum? Heyrðu! Já, ég var að gleyma það í bænum. Hvað er komið? Þú er næsta leik eftir mig. Nei. Hola. Hæ. Herri, ég ætla að fá að fara. Já, þú varst ekki að heyra mig. Ha? Þú sagðir hola, ég held að þú segir hæ. Hola. Herri, ég ætla að fara. 6 minutes ago. BRB. Á maður að segja. Já. BRB. Herru, nú getur þú beðið um að followa tilbaka. Ég sagði hann að followa ekki tilbaka. Hæ, Gunnar. Hæ, Hvað Gunnar? Sælir. Eru þið að taka næsta leik, eða? Nei. Hvað, er það þreyttir? Ég? Þú veist ok? Já, halda fram, ekki hætta. Ef að leyfa fleirum að prófa, Ingi. Er ekki bara 1 leikur á mann? Ég er til að leyfa... John Berner. John Berner var alveg góður. Ok, settu TSM-ninni eða burtu.
Takk fyrir leikinn maður. TSM, ekki þetta. Hvað er í gangi? Ég gerði ekki eins og þetta, ég gerði bara svona. What? Já, hver ekki hætta. Haldt áfram, þetta er gett. Herru, ég var beðið með sína lokkarinn minn. Já, ekki hætta. Það myndband verið tekið niður og heldur áfram. Ég ætla að sína fólki lokkarinn minn árið. Hann ekkert að responda, Stefán. Hver? Stundum er fólk að tala við, þú segir ekkert á móti. Ég sagði þetta myndband verið tekið niður. Já, mér er alveg sama. Kúreka stelpa. Og maður taldi að var maður nýtt af mig. Kál. Hlusta XXX Temptation, ekki mikið. Ég held að hann var að segja hvað að hlusta á hann. Ég fíla þarna Suicide og Silent og Satan. Geimfari, Drift, Omega, Rogue, Elite. Stebbi. Læsar, Fortnite leið sem alla finna. Dusk, DJ Yonder. Ég vil ekki hans. Er hann að segjast Beef Boss, The Visitor, The Reaper, Ragnarok, Summit Striker, Sunstrider, Technique, Whiteout, Diecast, Valor, Alpha. Nei, það var bara að spyrja maður þessu. Enginn að horfa að setja. Þá gerir við svona skrólar hrætt yfir, fólk stoppa myndbandi. Já, þú ert ekki að fara í gegnum hvern einasta fucking kall, sko. Fólk var að biðja þetta. Sagði einhver, ég vil fá alla kallana. Nei, bara sýndi kallana. Já, skrólar upp og niður. Þú sýndir líka hvernig. Fólki. Betur, tjekk maður þessu. Já, ég má, subscribe. Ha? Ég er að leika. Hvað er þessi? Hæ. Við erum rektin á svona þurrkuverð. Herru, hvað er uppáhaldskinnið? Það er þessi hérna, þetta er uppáhaldskinnið mitt. Herru. Bryndís. Já. Viltu ekki spila hérna en vil ekki sjá Bryndísi spila, vil ég sjá mig spila? Já, John Berner ítekur réttin á 10 sekúndum og voru hann keka. Já, ég er að tala við þetta. Þetta er að koma. En Ég pröfa einn leik. En hvernig gengur samt að subscribe að Gunnar? Nei, hann að subscribe sem var að plugga, ég getur ekki. Hvernig gengur þarna Fortnite? Hvernig gengur að followa Gunnar? Þú sagði ekki blá. Sko, við Gunnar lendum í það, hún kemur inn í heimsókn og við followum hana á Instagram. Hún followa Gunnar ekki tilbaka. Þannig að Gunnar er allan tíma bara eitthvað. Hún followa mig ekki tilbaka. Hann hérna. Gunnar. Það sem munir á bólnum og... Hann fór. Sá þetta. Ég vissi það. Þetta var svakalegt. Slálaðir. Ok, smá break. Break. Okay. Hver er sponsor Mountain Dew? Engin. Við vorum sponsorar Mountain Dew einu sinni. En ekki lengur. En við fengum samt, þú veist, við áttum inni, skilur við, innegn af stóti. Reynið að streamsnap Ice Cold á YouTube Pro Gameplay, já. Herru, Stefán. Hello. Herru, við ætlum að droppa í Snobby Shores, held ég. I will follow back. Ok, þetta var svakalegt content í beinni útsendingu. Ertu tilbúin að hoppa, Bryndís? Ó já. Ó shit, á ég hoppa núna? Já. Ég hoppaði bara. Gunnar, komdu upp. Ertu til að coacha hérna Bryndísi? Svona Fortnite Pro coach. Já, var það ekki hann eitthvað átt að vera bestur og eitthvað Hann er geggjör, já. Gunnar, nær að coacha Bryndísi. Hver er að tala? Er ég að fara eitthvað spil? Ég þarf bara hengja? Herru, við ætlum að fara live á Instagram, þá getur við vita hvernig þannig að fólk getur streamsnappa okkur, þá veit hvernig það veit rétt á saman tíma við. Já, en þú veist, það er smá delay á streaminu. Já, en þú segir alveg tíman. Já. Það er ekki delay á klukkun líka. Halló, ertu til að coacha Bryndísi? Já. Sko, Gunnar er besti Fortnite-spilur á landinu. Það er staðarfest, hann er með 16 kill. Hann er með mesti killin í streamunum. Þú sér hérna MVP Gunsi B. Ég ætla ekki að... Þú sér það? Gunnar er svo mikið... Ég elskar hvað hann bara fór. Ég þurfti bara aðeins. Settur on the spot, sko. Skiljanlega, ég veit ekki hvað, I should've known. Stefán að gera Day in the life of Ice Cold. Ok, wow. Er það ekki bara basically vlog? Menn eru skemmtilega þetta.
Stefán, kíkt á Tilted á live-inu mínu. Title á live-inu mínu. Drektu hérna fyrst númer. Já, litla fyrst. Það er ótrúlega margir að horfa á strímið í síma. Já. Það er að horfa á strímið og vera að horfa á Instagram á síma. Það er rétt. Nei, þetta er bröst. Átti ég ekki að drekka? Já, litla fyrst. Hann gefur 50 og svo. Hann getur ekki drukkið þennan núna. Ok. It's all good, jaha. Herri, ég verð að sjá Látum þetta hvað slæta. Siltus heitir á livestream. Svona. Ertu til að tjekka hvað livestreamaðan Siltus heitir? Kitt á 2. Stilti ekki að byssu á nummer 2. Hvernig get ég gert það? Þetta á allt. Það er nú vill. Það dregur bara það sem vill. Nei, þú veist, hvað er nafnið á streaminu hans? Þú veist, title á streaminu. Hann er Alltaf er maður að læra, að reyna að streamsnæpa Ice Cold. Hvað segir þið? Alltaf er maður að læra eitthvað sko. Er hann í sama leik? Siltus, Það er ekki hægt að streamsnæpa sko. Eru 50? Ég verið með stream-snæp delay sko. Já, ég kíkt. Þú veist, við erum með random stream. Þú veist, þeir eru að streama og þá kemur Nei, það var svona timer svona niður. Nei, við erum með þannig að það kemur random mannsmengi. hvað það meina? Það, þú veist, við vítum að reddi, svo bara við okkur tími. Hvort það var gert snöggtur, Æ, ég fylgdi að bara klukka niðri að stóð kannski tournament starting in 3 hours, 50 seconds eða eitthvað. Það var 10 seconds á stream. Ég er góður, sko. Ok, Ingi, ég er ekki að ljúga þér, en þið búið með þetta hús, Húgin eða? remix er bara banger, sko. Ég heyrði hérna. Já. Það skiptir ekki máli. Já. Það er mest frá trjám. Já, það. Og John Deere. Herru, blessaður, er þetta Kári Steinn? Jú. Hvað segir Kári Steinn? Er þið með sjokkan? Herru, já, það er sjokkaninn, sko. Ég var... Við þurfum sjokkan. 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 Er Siltus í saman leik? Nei. Jú. Siltus, reyndu að streamsnafna mig. Sjokkan. Það er sjokkan hérna inni. Jú. Þeir eru lélegir, en Bryndís er best af ykkur. Vor vera mína sjokkan. Nice. Hvað ertu gamall, Stefán? Herru, ég er 25. Gunnar, hvað ert þú gamall? Hvað er Til sjokkan? aðeins, mamali. Það er sjokkaninn inni. Ó, já, takk. Ég er að sjokkan. Kári, hver stál bílnum? Og þau eru fjórhjóli. Starst? Ok, ég kemur fjórhjólið þitt. Hvað ert þú? Veitu hvernig? Stíkir þau. Ég er að koma, ekki, ei, leið mér að hoppa, leið mér að hoppa á fjórhjólið þitt. Æði. Stopp. Kom svo inn í hringinn. Þau eru farin að hringja. Hæ, Svesni Kamsa 7. Ég er ekki með bílpróf, svo. Veil. Ok, bildaðu upp. Það heyrir svo lágt í þér. Stefi. Já. Hvað gerist það með að ferja í gegnum hennar hring? Þegar þú ferði gegnum hann á bíl, þá færði, hann er hérna hjá, Ring. hann er hjá Stefán Alli. Já. Nei, þú veist, þá kemstu lengri í battlepassinu og færðu flottari, betri búninga. Sæði. Það er músina, þú veist, hérna. Og hafði miklu meira pláss fyrir... Já. Hvað er langt að hringja inn? Ok. Hann kemur alltaf hérna, svo það... Það eru þið. Komið þér hringja inn. Bonk gang. Ok, hvað er það? Förum af. Akkur viltu fara af? Ég vil ekki fara af. Sí, þá snæpar ykkur okkur. Þeir eru lélegir, Bryndís Ég er ætla best. að taka þetta chest. Straight. Ert þú að fara að taka þetta chest? Það er ég í braut chestið. Oh my god, fucking noob gun og clinks. Nei, hérna. Góðu til mín. Hvað ertu með? Ég er með loot. Oh, thank you, loot. Það væri hella ef loot myndi joina.
Ice Cold Luther, viltu joina? Bryndís, ég er að hugsa um að snúa við og sækja þig. Já, eru þið á einhverjum bíl? Not me. Bryndís, hoppa á. Ups. Ertu komin á? Já, ég er að chilla, sko. Svo, ég bjargaði þér frá því að meiða Ég er bara að chilla, sko. Bergaði hérna. Vá, tími flýgur maður. Hvernig maður að spila? Já. Ertu að fara á hvern stað? Nei, ég er nefnilega ekki að fara neitt. Oh my god. Oh shit. Mistum smá líf. Og það er dút hérna. Oh, fuck! Þú, hann skaut mig líka. Sko. I need help. Sko, er ég að John Bernard á hann. Drap hann. Ertu með... Já, ok, takk. John Bernard er að heala kællina. Tek. Gott. Oh shit. Vinn. Ég held í smá stund. Ég með plást... Nei, ég notaði medpackið. Hanna. Má ég fá medkit? Vilt þú? Bryndís er að nota. Já, ég er... Ég var... ok. Ég er saman með... Drektu Nei, bara með eitt. Drektu svo minniskildin. Sem er þarna litli skildin. Drektu hann. Ég bandage. Já, svona. Nei. Og drektu hinn svo. Sem í? Og íttu svo... Annan? Já, íttu allt og hendt honum næsta út. Íttu allt. Ó nei. Nei. Ok. Draga hann svona út bara. Svona. Það er ekki snúa mér þá svona. Svona. Og draga hann út bara svona. Svona, hérna. Gekkja. Takk. Þá drekki ég hann. Já. Það er flott maður. Herru, hver er að nota Rift to Go? Já, John Bernard. Hann er eitthvað að reyna að fara Rift to Go. Já, ef að taka Rift to Go, ég til ég. Nei, bíðu, ég á eitt band, nei. Já, let's go. Já, ok, nei. Let's go. Ég er í lóta, sko. Let's go. Mér vantar fleiri shotgun, sko. Ég get tekið, já. Ok, Rift. Ok, let's go. Hver þeirra að fara? Ég ætla að streamsnæpa allega, sko. Oh shit, ít á space. Þú ít á space. Það þegar hringurinn er fucking langt í burt. Fjóluflóða drasli. Ég náði ekki upp, sko, já. Ég náði Og hérna gæjum, ég fyrir máðan. Ég sé hann. Nei, hann er að fæta við aðra. Ég sé hann. Ég tek hann. Ég ætla að taka hann. Frick. Jesus! Nei, ég er farin í að híla. Nei, please, þú þar hættið að skjóta niður tríið mitt. Var að rækta það. I just made that tree. Oh, shit. Það er húttarið mitt hérna þegar ég... Ég sé þessu dúta. Nei. Takk fyrir John. Nei. Ég blokkaði. Ó, sorry. Nei. Æ, Bryndís. Nei. Fuck. Nei. Ekki blóta. Það er rocket launcher hérna. Ég er sko inn í húsinu líka, já, Og ég segði að ég gerði hann svóló. Óps, ég fór eftir í return lobby. Nei! Hann lendi leið út. Það er alltaf leið. Scramming! Það er allir döður, þetta er allir góð. Tókst þú líka? Já. Nei, John Bernard er ennþá leiðandi, sko. Það er alltaf góð. Tire... Varst í sama leik og við? Siltus. Var Siltus að drepa okkur? OMG. Nei, ég held ekki. Herru, takk fyrir leikinn, Kári. Herru, Ingi! See you later, John Bernard. Við erum hérna með Jón Smarik, Er það bara fólk Siltus. sem getur joinað? Allir? Hver er Sevrock? Joinaði partí okkar. Hver er hérna bara? Nei, það er hérna eitt sem ætlar að koma í bót. Joinaði partí núna. Er hann að tala? Nei, enginn að tala, sko. Hvað segirðu gott? Ó, núna. Joinaði partí okkar. Bryndís sökkar. Wow, thank you. Var bara að pröfa hann leik, skilur, bara, you know, give me a break.
Við ætlum ekki að byrja alveg strax, við ætlum að gera svona challenge. Við ætlum að kasta upp á eitthvað. Ok, wow, er þetta nýtt í búðinni eða? Þetta er klikkarskinn. Þetta er transformerskinn. Sjá það. Halló. Hann er machine. Sko, það var ég bara að byrja að spila. Þannig maður að gefa fólki break. Má ég kannski vera með eða hvað? Örugglega? Ha? Örugglega, hvað heitir þið? Ég er í chatinu Jóhann Patti. Já, Jóa hún langar að spila með. Jóhann Patti, tuttu. Já. Hann er að spila með þetta núna. Já. Ready. Hann var að spila hvort það með spila, sko. Já, endilega. Bara, sko, við gerum þetta síðasta strímiði. Og vorum við með svona random generator. Og það byrjaði svo þannig að við vorum að kasta upp og hver átti að fara að taka upp. Já. Og ég átti að fara að taka upp að því að nafnið mitt kom. Svo allt í henni sagði Ingi, ok. Ef að nafnið á öðru konum kemur, þegar nafnið hans Inga kemur, þá mátti ég slá Inga. Eða þú veist, ég er ekki að fara að slá þeir, skiljum. Damn it! Og svo kom eitthvað svona, þú veist, svona hvort ég myndi slá hann út í andlitið, eða þú veist bara slá hann rassinn. Já. Og það kom rassinn. Og svo kom hversu fast, þá kom svona random generator. Og svo var þú veist bara laust medium F fast. Svo kom bara fast, skiljum við. Og allir að horfa voru bara eitthvað, slá hann fast. Svo eitt góði vinur minn sem var bara eitthvað, þetta er læsti punkturinn á ferlinum eitthvað. Þannig ég var að hugsa að ef myndi gera eitthvað svona, þú veist, challenge, eitthvað svona, en nafnið okkur kemur, þar hann, þú veist, tróði upp í sig kleinringið með, þú veist, gera eitthvað svona, skiljur. Það er enda mjög gaman. Það er örugglega hægt að finna líka upp eitthvað. Já, þeir sem kommenta, hvað þið kommentið, hvað erum að lenda, eða komið hugmyndir, hvað erum að lenda. Ég ætla að taka þetta teipa því ég sé ekki. Þetta hana? Já. Vá, það er allir kringum mig. Halló. Bryndís, viltu segja hæ Aron Nökkvi? Hæ Aron Nökkvi. Snobby. Hola. Aron Nökkvi, er það bestu vinnir? Við vorum æskuvinnir, svo hérna fór ég og Ingi að vlogga og svona. Þá fór Aron Nökkvi að vera alltaf með í vloggunum okkar og er alltaf bara með í einu vloggi. Bara með einu? Fór alltaf að kommenta á hérna streaminu okkar og hoppa núna. Svona, og fara þarna. Er þið blár? Já. Ég myndi að opna fallíðuna fljótlega, sko. En ekki opna. Er það að reyna að fara hingað? Já. Það er á bakvið þarna fjallið. Aron, þú ert maðurinn sem sagði læsti punkturinn á ferlinum okkar væri þegar við vorum að hérna flengja eitthvað annan. En ertu með eitthvað hugmynd að challenge-i? Já, bara hund. Takk fyrir þetta. Hanski. Takk, Mr. Jimbo. Takk fyrir leikina. Já, við erum ekki búin að vinna eitt leik. Hvernig væri það? En hérna, ég fekk líka komment á það að það væri svolítið cool ef við værum með svona ljós. Hefur þið séð svona make-up ljós? Já. Ef við værum með það hérna, þá væri myndin með svona skarpari. Jú, það er endar mjög satt, sko. Ég á eitt svona ljós. Það er eitthvað vantarljós. Nei, ég veist, við kaupa það á Amazon. Amazon, sko. Amazon. Amazon. Aron, ég held að Aron sé núna bara að hugsa bara hvaða challenge. Það eru gæðir í húsinu. Ég er ekki með byssu eða neitt svona. Það eru gæðir í húsinu hér. Og líka eitthvað. Já. Come on, finna eitthvað challenge. Þetta var gaman. Er það að berjast við það? Þetta var gaman. Hann bara dó strax. Hei, þú ert í húsinu sem ég er í. Ætti ég ekki að koma? Endilega, brjóttu bara leið niður. Ég er að brjóta leið niður fyrir þig. Já, tímisa. Tímisa. Hvað er það? Hún er fyrir ykkur að byssu? Nei, ekki. Það byssa hér fyrir þig, hvað er? Dúti, það dúti. Já, Stefán er að fara að taka hann. Já! Yes! Tekinn og getinn. Þarna. Kill á Stefán alla. Kill á Stefán alla. Fuck. Ég verð alltaf æstur í þessum leik, sko. Það er ekki skemmtilegt. Þegar ég var æst, þá verð ég bara silent og ég bara svona hjarta með fyrir svona gerra og ég segi ekki neitt, skilu. Ég var bara gett æstur og bara Ég var svona æstur. Snúðu við. What? Er þetta bara hægt? Ó, færðu þetta, Dúti koma. Hann er í glugganum.
hann er kominn. Ég finn hann. Nei. Finnir þú? Það er hann. Nei! Hvar ertu? Ég er hérna niðri. Nei, come on. Fuck. Já. Ég var uppi, sko. Fuck. Well, that was quick. Ég var að patti koma svo. Þetta er svo nettu búningur, ég er að deyja, hann er svo nettu búning. Og hann líka... Andskotinn. Þetta er svona deg, já. Maður er að skjóta svo ofta, hann getur ekki að deyja. Ég veit ekki hvort að ég að fá mér annað klæðin. It's a tough one, it's a tough one. Þetta er hana season 3, nei, þetta er svona, þetta Hann er var að season segja. 6, viku, 7 viku þú verið. Er það talað um þig? Hvað sagður, einu sinni enn? Ég held að hann hefði ekki verið að tala um þig, ég er alveg viss. Jó, hann var að segja hvaða búningur þetta var. Aja. Ásaki hvað ég kom á stream svo seint, ég var ekki leikrit í skólanum. Það er til hamingi með leikrit, hvernig gekk. Það er gott í byrjun. Já. Jó og Patti. Er einhver sem er að deyja og vill koma inn í partíið eða ef að leiða Jó að Patti að geta inn leikið upp á, þér á þið. Ég er ekki búinn að heyra neitt frá Aron eitthvað í langan tíma. Sick. Það er frekar sick. Return to lobby, Brindies. Ó, er það hægt? Ekki máli. Down. He did. Spila, Kári vill spila, ok. Herðu, Jói, við ætlum að leyfa Kára að spila. En þú kemur aftur, takk fyrir leikinn. Það verður einhver að gera leikrit í skólanum sínum. En við það ekki. Og vinur minn spila með okkur. Segðu honum að joina partíi núna ef hann vill. Og hérna, Kári ætlar að joina partíi. Gjör svo vel, Kári, spilaðu. Hæ, Kári. Herðu, fílarðu zombies? Já, við erum fæta zombie hérna. Já, horfum við ekki á Walking Dead eða? Ég elskar zombie, ég man ætla að drepa 10 zombie. Hefur ekki séð The Walking Dead? Jú. Þetta er það ekki, svo er það ekki? Já, ég er búinn að velja þetta. Þannig við á... Takk úr big screen. Af hverju? Æ, þetta kann... Þú dettar í þú reddi. Hanna. I'm doing it. That's... Þetta skinn sem þessi gæði sem voru að spila með Ég var að bíða eftir að koma hana, that's what she said. Að því sagði that was quick. Já, ég var að bíða eftir hún í orðið, á ég að segja þetta. Ég var að hugsa þetta. En það sagði þetta einhver, ég bara yes. Ég vann. Hann sagði líka ég vann. Yes. En ég vildi ekki vera að segja þetta, skilu. Af því hversu gró mamma að vera en einu, skilu. I don't know. Já. Það er mér ekki að hafa. Hvað er klukkan? Hún er blóðin. Klukkan er 9:30. Við ætlum að stríma til 11. Já, það er gott. Ég verði að kíka myndina sem Ingi Báa setti í storyið sitt. Já, hún er góð. Lýsingin er svolítið lélega. Já, veistu, það væri svo gott að hafa svona... Selfie lights. Einhver, hefur ekki kynnt hana fyrir manninum. Já. Þetta er Tómas Velding, hann tekur myndir og... Ó. Hey, Hildur! Woohoo! Hello? Er þetta henni eina sanna Hildur Sif Guðmundsdóttir í áttunni? Nú tökum við big screen. Hæ Hildur. Takk fyrir síðast. Takk fyrir síðast. Hello, baby. Stubbi. Yes sir, hvað segirðu? Ég var að kíkja á myndina sem Ingi setti í story og glemdi að taka mig. Hérna, hvað er alltaf að hoppa? Það er þetta geggjumynd. Er það komið með kaffi strákunni? Fór í... Við erum... Er þetta ekki svona ice coffee? Ice cold coffee? En ég var enda með kaffi í bollanum annað en... Herru, þú ert ekki að segja mér að hoppa? Já, fyrirgeðu, ég var að hugsa um... Ég veit ekkert hver ég er. Siltus... Herru, Hildur mætti í tjattið. Halló, vinur. Hildur Sif mætti í tjattið. Hérna, má vinur minn spila með þannig að... Verð ekki vondur, það er allir góðir hérna inni. Send invite. Já, segir þú? Já, ég var bara nikið fyrir stólana, skilu. Og lyklaborðið, og músina. Ok, fyrir ekki. Og Gunnar.
Sko, það er bara því að spacebarinn festist bókstaflega niður að því að svo klistraður. Ok, ég var að segja ykkur ógeðslega fyndið. Ég og Bryndís vorum að spila og svo kemur Þetta er snöggur leikur. Nei, þetta er mjög fyndið, þetta er mjög snöggur leikur. Og þá sagði Bryndís, that was quick. Og svo hugsaum við bæði á saman tíma svona, that's what she said, en við sögðum það ekki. Svo kom Tómas Velding í chatti, hálftíma seinna bara eitthvað, that's what she said. Maður veit ekki hvað maður segja en inni, skilur. Akkur er að fara svona langt? Ok, Bryndís, við erum alltaf ekkert á sama stað. Nei, ég er að segja. Sama tíma, sama stað. Og það eru sko zombies. Sjáru, þú veist hvað ég að gera? Það er að fara að koma zombies. Zombie hana. Má ég sjá, við maður að sjá. Hvað sem það? Þá getur hann að þið fyrsta zombie killið þitt. Já, ég var að reyna að redda því. Reyna að finna zombie og drefta hann. Þetta er fokki fyndið. Stefán. Þetta er fokki fyndið. Ha, þú ert aldrei búin að lesa það? Jú. Þú ert með greindavísi til að hafa kókosnötu. Er kókosnötu með marg... Það er það búin að Bryndís. Þú ert fjólublá, þú ert búin að missa líf hérna. Ég þarf að fara að koma og bjarga þér. Akkur er ég búin að missa líf? I don't know. Slá að læri. Vissum að lífið maður dættu niður? Já, en ef þú ert hátt uppi þá og fer niður, þá missir þú líf. Getur dáið. Fara svo inn í hringinn. En ef þú ert... Ég er að vinna í þessu. Brynna, fara inn í hringinn. Ég er að vinna. Okkar ekkert. Já, það var útskýrað fyrir mér ef ég missi líf. Hvað var þetta? Oh my god! Er þetta kaffi fyrir mig? Yo, why these people in the sky bullying? Bryndís er að koma til þín. Akkur? Af því að við erum betri saminuð, skilur við. Já, trú. Ég er búin að byssu. Má vinna með spila þetta hérna. Bryndís, ég er að horfa á þig, ég sé hvað þú ert að gera og ég ætla að gefa þér hérna byssu. Nei, nenni ekki. Ég er með byssu. It's okay. Farðu inn í húsi hérna í Snobby, sem ég er merti bláðurinn. Ég veit hvað... Sætti það byssu. Nei, hvað er þessi dúti að gera? Er hann algjör Núpsson? Núpsson? Ég fucking elska Ice-Cold. Herðu, Hildur sagði hæ í chatti og sagði svo ekki neitt meira. Nei, ég veit það. Halló. Þekk þér. Þú er svo harsh. Má ég fá nammi? Sko, ég er að reyna að læra að byggja hérna, ég veit ekki alveg svona. Ef þú ert byrjandi þá er ekki gott að byggja. Ó, já. Nákvæmlega. Ég bara reyna að lifa. Svo lærir að byggja. Og einu fyrir þú verður að gera er að horfa að taka á myndinu og sérðu hvað. Hvað ertu ekki að gera? Þetta er ég. Ég veit, I know. Nei. Ó, shit, passa, nú þau ætlar bara zombía saman. Nýju byssuna, viltu nýju byssuna í bláu, sjáðu hérna. Sjáðu, ég fann að tværi. Það byrja heyri í mér. Já. Svona. Auj. Þetta er riftum kom. Döfn. Herru Bryndís, það er byssa fyrir hérna, sagt þessa byssu. Laxjó. Hvað er við? Hennan byssu? Já, ég er alveg. Hérna. Stefán. Yes sir. Bryndís, I'm coming to you. Hvað segir kjærlinn? Ó, græna er betri hendur en gráa. Aha. Já. Stefán, má vinna með spila. Ó já, þetta er svolítið. Já, segðu nú bara tjóna partíu okkar. Ég með þessi Fuck, þetta er... tók partir út af mér. Minishield fyrir kjærlinn. Já. Þetta fyrir hefði það þér. Úps. Við erum í Save the World. Ógeðslega skrítið að vera með Gísla í gær og Gunnar í dag. Drepa. Herru, krakkar,
The zone, guys. Zone, guys. Hérna, nei. Stebbi, ég er með byssu fyrir þig. Já, hvað er með það? Ó, nefisson, nice. Lút. Erum við ekki að keppa Laðu Bryndís ef á þessu byssu. Bryndís, hvað það fáið byssuna? Jú, við erum að kemja móti ykkur, þú getur farið inn. Skiptu þessu út fyrir þessa, já. Út fyrir hvað? Ef þú vilt segja. Þú veist samt aldrei eins leikvarður sem gæjar eru, sko. Hverjum er ég að henda út? Eða þú veist hverju? Já, henda út hana þessari. Númer 2. Hverju? Já, drektu þetta. Já. Ég er að horfa líka á streamu svo ég get séð. Já, sko, hann er að reyna að carrya mig, skilur. Ok, hlauftu upp með mér, Bryndís, hlauftu upp trappunar. Góð Inga, eltu mig. Hvað, er ég að elta marga eða? Mig líka. Hlauftu bara upp trappunar og fljúum þessu. Það er sko allir að segja mér alltaf sig. Eltu okkur? I'll just go my own way, you know. Follow me. Jú, ok, við erum bara að fara sko, ég er alltaf einhvern server. Við deyjum ekki í stormunum. Og speil, þarna. Ég ætla að elta þér. Ég ætla að reyna að láta þessu minnst ekki láta þið deyja. Bryndís, svo getur þú borðað sveppi á að fara í skjöld. Já, ég var að reyna á það. Það er fullt af sveppi með það, Bryndís. Ég reyndi að gera hennar dans, Herra, já. Sko, ég man ekki hvernig maður gerir eitthvað svona dót. Að dansa, er B? Já, B. Bryndís, hvað það fóði skjöld? Já. Ég má ekki deyja, sko. Það var ég sem skaut. And just having fun with my soup. Það eru 2 skildir fyrir hérna, Bryndís. Þeir eru að syngja fullu strákanir. Ég veit það. Þið vilja ekki heyra mér syngja. Sett. Þú hættir ekki að syngja og mjúta þér. Fuck! Nei, halda áfram að syngja, þá mjútum við ekki. Ef þið hættið að syngja, þá mjútum við. Hvað er þessu gæjar? Herri, það er bara náttúrulega leiðileg. Það eru 16 vondikallar eftir. Já. Ég vil svo mikið. Og svo producer er lag. Strákar, það eru 16 vondikallar eftir. Új, heyrðu, hæ, halló. Hei Bryndís, það er skjöldur hérna fyrir hérna niðri. Hoppa hérna beint niður. Þú er bara að segja þetta svo ofta, þetta er svo gaman. Það er líka svo há. Ég er líka með heyrnartól. Ég sko hliðina þér. Sorry. Hvað er Ingi? Hann er ekki hérna. Hoppa hérna niður, Bryndís. Þannig að taktu skjöldin. Jó, þetta er ekki editleikur, sko. Sjáðu, ég get alveg editað inn yfir með léttu, sko. Ég nefnir zombie killi, sko. Hún er með einu zombie kill. Þú maður fá hana bygg. Á, vilt þú maður alveg fá? Svona. Þú mátt alveg koma með. Hvernig orstu bara að hoppa í upp? Já. Kottingu. Og ég ætla að snæpa. Gæri fucking dyrka klingar. Snæpa allavega 1 zombie. Það er deyðin, Þetta er örgulega geggjað. Crossbow. Það er örgulega næs. Já, hann er geggjaður á móti zombíunum. Bryndís, við þurfum að halda hópinu svo haldir á lífi. Nei. Það er ykkur að skjóta mig hérna. Já, ég sagði. Ég er ekki að djóka hvað ég er lóð. Það er sjökk hérna. Er þið að fæta alveg rétt út af? Ég sjá. I'm too good to use. I don't need it. Nú þarf ég þess að skildisk. Take it easy, take it easy. Nei, come on. Vel gert, Bryndís var að ná fyrst. Þetta var zombie. Bryndís var að ná fyrsta killinu sinu. Woohoo! Holy crap, þessi gæi er að... Damn, sko. Bryndís nokkaði út, sko. Kasta handspringin, kasta handspringin. Kasta. Fleiri handspringin. Kasta það. Jó, þessi gerir neitt til þessu veggi, sko. Þeir eru handa gæði, já. Kasta. Ég treysti þessu 20 tíma.
Kill. Þið gerir fyrir stressaður að tala. Gera þetta. Það er bara svona brainstorming. Ég fékk kill. Með killið svo. Hún nokkaði þetta út, sko. Yes! Sko, hver er lélugur núna? Ha? Þetta var mjög, herðu, ég er inni í storm og ég er bara að deyja. Hvað sér, kemur með eitthvað hvert? Að deyja. Nei. Ég er að deyja in the storm. Hérna, Gunnar, vilt þú setja svona hot seat? Og Bryndís fyrir henni side seat? Hljóma? Ég var til að taka hans leik. Ok. Gunnar náttúrulega var að spila á laugardaginn, sko, hann var ekkert að stríma mikið núna. Akkur er hún í náttbuxum? Hann ætlaði að fá follow, ég er að segja. Nei, þetta kom bara fyrir það, sko. Nei, ekki? Já. Ég ætla að bíða. Það er allir sem koma hingað, eða hringja í 757221. Þau eru að fá að gefa nú. Þetta er að fara í Discord. Það er að fá annan hlut Ég? bæir. Ekkert frekar, sko. Ég er ekki með Af hverju mic. með það fólk á speaker bara? Ég hélt að það er sko að gefa fake númer og checkaði bara að það var actually númer. Það er svona... Þetta er ekki lígi fólk. 757221, hringið inn og látið vita hvað þið viljið, já, allar að hringja. Ef fólk er að fara að hringja, það verður ég að fá mækinn þannig að fólk fá að tala í mækinn. Hérna má vinur minn spila með okkur. Eru margir aðri sem vilja spila með okkur núna? Erni, þið eru núbar lolli, ég myndi að rústa ykkur í klassu. Ég var að spila með honum með það. Adda okkur í Fortnite þá. Show us what you got. Nei, ég var að tala um chatið, sorry. Ég var að tala um Einhver chatið. að segja, einhver myndi rústa ykkur. Já, ég addaði mér. Eru að fara í playground? Horfa streamið og opnaði. Playground? Er einhver búinn að spila meira en 2 leiki, Stefán? Var einhver af þeim búinn að spila 2 leiki, já? Hver? Það eru Zero Twitch, takk fyrir leikinn. Þetta horfa streamið þetta. Okay. What up? Who that? Hvað heitirðu? Eru að fara í playground eða? Hann heiti Janus, apparently. Já, make sense. Sko. Ég held að sitt. Eru að fara í playground? Hvaða tónlist er þetta? Hvað sér? Hvað tónlist? Þetta er T-pose. Það er svona dansa. Og rít á rappi líka. Bassi. Já, ups. Bandítur. Já. Eru að fara í playground? Ok, nú náum við vinn. Ok, núna fann Gunnar follow tilbaka. Ok. Þannig að fólk að hringja hérna inn. Halló, hvernig fann Gunnar follow tilbaka? Engin hringin, 7571 í beinni. Ef við hringið Gunnar þá er það 6. Gunnar, það er númerið. Ég manna ekki, maður sjá þetta. Skiptir ekki mála þegar Gunnar er útbrennd ballarstjárna. Ef þið munið eftir þáttum eins og miðjan. Gunnar, á ég leggja númer hans Gunnar, segja. Þarna? Sko. Ég held þetta að gerast í beinni útsendingu. Hann fyrir follow. Herri, ég er farin. Sjáum við. Hann býr á Akureyri og kom ekki til farið follow. Herri, númer hans Gunnars er 893-9945. Menna, 893 9945. 45. Hringið í Gunnar í miðinni. Nei, ég er að djóka, þetta er ekki rétt númer. Ég skal segja alveg númerið. Nei. Já, ég skal segja alveg númerið. Sko, hvað? Númer hans Gunnars er 696-4746. Hringið í hann. Og fyrsta sem þú eru að segja við hann er bara Gunnar! Og skellið svo. Herru, hefur segja hæfi ásæk? Hver er það? Ég er að tjúka. Það er sama þetta. Og sem ég segi 696-4746. Ég endur tek 696-4746. Ef þið viljið hringja í Gunnar. Já. Hvað segir þið? Ég 24. 24. Við förum yfir í lottótölu. Nei, og ég endur tek 24. Ég endur tek. Hæ? Sett hann náttúrulega ekki rétta.
Gunnar ekki að spila. Nei, ringið í Gunnar. Áttu ekki að hoppa 696 474. Ásakið, takk. Einhvern tímann. Bab. Vel gert, þú byrja að láta aðra hoppa. 696 474. Hvert í ósköpunum er að fara? Ég er hérna uppi. Hvað er uppi? Er það slæmt? Já, hérna. Nei, þetta er fínt. Nei, þú ert að glæta niður. Nei. Já, Stefán var líka með það. Glæta niður. Nei. Það var alltaf svona 2 hringdi í einu og settu alltaf þá saman. Fuck. Það er fokkjandi. Oh, holy shit! Íhandaður. Með shield. Og smá með shield. Fuck, það var mikið að byssum með það. Nice. Sko, hvað er þú að deyja? Ert þú að deyja? Nei. Nei, það var bara alltaf einhver Það skrimsli er frá bara mig. lilla í gæri sem er að deyja núna. Já. Já, eins og Gunnar er minn. Það eru bara allir gæjar sem að lenda hérna. Bam. Ringi Gunnar 696 4746. Dag. Hvern? Brr. Nei, ég veit ég niður. Herðu, Eða á milli, kannski. Gunnar á milli. Það er sama nema bara annað orð. Ég fíla það. Gunnar á milli. Sko, má maður lemja þetta dæmi, er það alveg? Ó! Skilji. Þið degi inn í storminum það annað. Þið degi. Sko. Er ekkert fólk að ringi, Gunnar? Nei, degi. 696 4746, ringið okkur, ef þið viljið fá frí að... Ég er með... Já, ok. Medkit eða bandage. Ó, nýja byssan í Epic. Það er í gangi. Er það bara ég að? Nei. Herðu. Þú að skjóta mig? Já. Tjóðis kjaftaði. Heavy. Hart. Ég er á stream í símanum og það kemur bara höfnum sem hann hljóði. What is this? Nice. Það er ekki gott. Bara dúrú. Já, segja allir maður söppa mínu channel líka, sko, að ég ekki bara sjá þetta sjálfa mig, það. Jú, allir að söppa Bryndís og Instagram. Nei, og YouTube, sko. Ég er með 1 YouTube myndband og það er næstu með 2000 views. Nei. Sjámli! Þú lætið mig tapa. Þú vil að taka lyklabúr af? Já. Þá færðu það að Lyklabúr af? Hvernig fórst það annars? Ég held að það var ekkert í þessu og það er þess að það var hér. Nei, eru það að rífast? Þetta myndan það? Nei. Svo glansfandi kaffi. Gotti mín. Það er alltaf sutið það. Vantar eitthvað hjálp, eða? Nei, við þú... Ég með vöku hérna. Hvað er það sem við erum að gera? En ég heyri út að skjóta. Það er zombie eða? Nei. Ég. Mér lefur stóð. Að taka móttur hans. Kom inn í því. Djöfull. Ó, yes, ég er búinn að klára þetta challenge. Ég er búinn að opna 7 box í saman leiknum. Hvað er langt í burtu? Við erum að fara að deyja út af storminum, bæði. Já, notaðu Já. þetta meðpakkið. Ekki smá. Þið eru inn í storminum. Já, eftir. Chilla. Aspektið mig bara. Beðið smáðið, það var náttúrulega. Sindri fór með þetta í sturtuna þannig. Gerðu það? Já. Já, trú. Hei, haltu inn. Allt og ítt á F4. Þú voru að byrja að hýla. Já, ítt á 5. Meir en 10. Ítt á 5. Ítt á 5 Það og var ítt á ekki. 5. Byrja núna. Nei, ekki. Smeltu. Ítt á, enna. Space. Nei, fyrir ekki. Sjá.
Nei, úr stöð. Ha, er þetta verið? Já, what? Þetta er... Börn var karri ykkur leitt. Eins og vindurinn. Jó. Djúvel, mér kallt á... Það er bara kubbur sem er lendið hérna ofan í sundlauginni. Vinni! Það er mér að hlaupa. Hvað er í þessu? Ég er bara að drepa Þetta er bara, þú veist, þannig að maður sétt ekki. Það er eitthvað kaffi hérna. Það er ekki hérna kaffi. Tómakaffi. Tómakaffi. Tómata deyból. Hérna er tómakaffi. Herru, ég er bara fighting my own battle hérna í... Já, þú svo mikið þess. Já, ég er bara að testa þetta, skilja. Nokka einn. Kill. One kill on the man. One kill on the king. Nákvæmlega. Gunnar, viltu ekki spila það? He got one kill after sprays. Tristan Breki, shoutout á Tristan Breka. Þetta var ekkert sérstætt shoutout af því hann var ekkert búinn að segja að hann var búinn að deila. Og þú deyr núna? Nei. Það er alveg smá. I can do this. F. Já, já, get chillið. Fyrir hægri. Þið eru hérna þrír. Það er öskra. Já, Ingi er spilar. Förum bara í líf partí, sko. Partí, partí. Já, þetta var þetta geggja partí í síðasta föstudag. Stingbomb maður, stingbomb. Já. Holy shit. Já. Þessi Ef þið viljið meiri Bryndísi, kommentið þá Bryndís. Ef þið viljið meiri, Gunnar í miðinni, kommentið þá Gunnar. Krakkar. Ég skal láta þið vita. Sorry, þú þarf kannski bara að segja. Gunnar verður live Nei, næsta... nú er ég byrjað að drepa eitthvað, skilur. Já. Já, við getum ekki tekið það af henni. Nei, hún er að fara að vera á þannig að hún fer. Já. Hvernig líður Stefán? Við verðum, þú mátt vera hérna til 11. Farðu bara í return to lobby. Hvað mánu ekki að líka? Það er bara að segja 11 allar tíma. Þú fer hérna út á slæginu 11. Þannig að, já, svo bara getur við verið til 11, ekkert mikið. Við erum, hvað, 3, 4, 5. Ég var að segja, ef einhver kemur hérna og kemur í heimilslögn og maður fá sér kleinurring. Já, Gunnar, fáðu kleinurring. Nei. Ég er samt alveg til í annan, sko. Fyrsti gestur sem kemur gjöf. Já, þetta er... Bryndís er fyrsti gesturinn sem kemur gjöf til okkar. Ég var búinn að segja þetta. Hérna, ég með slæmafréttur og góðafréttir, ekki? Slæmafrétturinn það er að Bryndís hún á svona ljósring sem væri geggjaður hérna. Ég á svona kvíkljós, ekki hring. Áttu ekki mjög? Áttu svona lítil kvíkljós. Já, ég á bara svona kastara fyrir, þú veist, tökur, skilur. Og svona, Aropi partí, allir að koma í partíð. Já, Aropi partí, allir að koma í partíð og... Ég elskar hvað hann bara þakka henni. Og bara, já, Shut the fuck up. Ok, nóg það. Já, og settu... Nei, já, hvað er úr buksunum? Úr buksunum, ekki? Það er náttföt. Herru, það er músamatan og Sindri er í sturtunni, þannig að andla... Hver ásamt í alvörunni sundbuksur og hengklæði? Ég og Ingi. Í alvörunni? Við förum oft í ræktina. En hvað með Our side. En hvað með fólki sem vinnur Kýtt á dilhúna. Já, það... Ég var að hengja jakka minni og ég bara svona... Ég set sko handklæði mitt ofan á sundskýlunum. Our side. Ó, hitt að bara tekið, það voru 2 staf og bara tekið allt. Hvar? Inn á baði? Það er enginn að hengja eitthvað upp inn á baði. Jú, það er jakkan sem er inn á baði. Hæ? Skrítið að fara á jakkan minn á baði. Kristófur Martin. Það er fyrir að baða svo bara... Ói, það er ennþá hérna að bleita hérna. Já, maður gæti þetta að fara á öllu, sko. Ég fyrir oft í jakkanum þegar ég er á baði. Það er sokkar sem er hér. Hvað? Let me take a... Ég bói. Vilt þú spila, Gunnar? Já, getur þú veitir músum á því? Já. Ég ætla að tengja heyrnum þá líka. Nó. Hvað er músin? Einhver sagði geggju derra. Já, þetta er Our side. Takk fyrir músin. Ég er alveg með... Það virkar bara ekki eins og á þessu. Þú verður að koma í músum til. Herðu, Bryndís, Our side er einn heitasti DJ landsins. Þetta er rennandi. Ég er ekki að vera að setja í þessu, sko. Hvað er mannað hagklæði? Það er hagklæði baði sem einhver... Það er bæna. Nei. Nú. Finnum bara Voru alveg eitthvað stól. stiðið við þig?
Akkur spyr enginn spurninga. Akkur ertu að spyrja mig? Beða heilsa. Já, þetta er ásætt. Það sagði ásætt. Halló. Ég er blöður rásum eftir kaffe hans hinga. Steppi. Ég var eiginlega að fá mig vasklas að henni þjörg. Já, Ég bara, gjör svo vel. I will die. Þú mátt líka fá þú veist. Stay hydrated, kids. Stay hydrated. Má ég glemma? Herru, þú, akkur skiptir ekki bara stól? Já, reynda góð hugmynd. Þetta er skiptstól. Skiptistól. Og músamátti. Steppi, músamátti. Já, hvað fyrir þið? Alright. Það er svo mikið að fara að koma döpp. Hversu nálægt þarf ég að vera? Svona? Stefán. Náðu bremma stól. Má alveg hækka þetta hérna, sko. Stækka þetta. Já, náðu bremma stól. Og varst Sjö. þú varst hliðað stóluna? Nei. Nei. Æ, what the hell. Hvað er ég búinn að gera? Hvað ert þú búinn að gera? Ég sé ekki neitt. Það fokkaði þessu. Alltaf fokkast upp. Ég er að stækka þetta þannig að maður sjá það betur. Þetta er stórt. Ekki nógu stórt. Þú getur ekki stækkað þetta benna. Pop-out shot. Ó. Svo. Zooma inn. Og beint niður. Þetta er klikkað. Sjáu hvað ég er góður. Sjáu hvað ég kemur mikið á borðið. Og þá sér reyndar ekki hvernig streamið lukkar. Þú ert ekki cool. Nei. Og ef þú gafst ekki út Svona. Já. Svona. Tímabili, sko. Svona. Ég er búinn að læra þetta. Þú gerir bæðið. Það sé mér betur. Ég myndi ekki gera podcast, það verður ekki. Það er enginn að gera podcast um móttökunni. Ekki máttu. Hún virkar ekki á borðinu. Já, ég sé með það. Ég verð bara svona. Þú voruð það ekki með. Sko, Ég blotnaði þetta líka. þið verðið eiginlega bara með brúsa heldur en sko glös. Ég er að redda þessu. Þeir eru kjánubánsar. Máttu. Já. Hvað er þetta að gera, Steppi? Hérna, Gunnar. Þú veit stakkstu með skikkinu. Áheng. Ég ætla að segja þér, síðasta strími, varst að horfa á strímið, við vorum með svona random name generator. Fórum hérna, við vorum svona random name generator, vorum að gera eitthvað svona, ef þetta gerist, þá gerum við þetta. Og ef Já, ég sá það. Já, við ætlum að gera annars svoleiðis, núna. Nei. Jú. Við tökum eitt leik fyrst. Nei, við ætlum að gera random name generator. Nei, ok, þú hefur. Ok, og við ætlum að segja hver á að gera hvað, skilur við. Hérna. Oh fuck, hvað er hérna kommentin? Kommentin eru hér. Hi, Rose Wolf. Ok, svo nafnið er Ingi Gunnar. Ég held að það var eitthvað strax Ingi valið. Ingi, Gunnar. Það er að fara að keppa um. Ég veit það ekki. Það kemur í ljós. Nei, hvað gerði ég? Bryndís, er Bryndís með? Nei, byrju, ég vil byrja hjá mig. Já. Nei, áður að gera þetta. Fyrir hvað? Gerum fyrst sko hvað ættum að gera og svo hver á að gera. Fyrst hvað og svo hver, ok. Já. 10 árbur. Ok, 10 árbur. Það má vera hvað sem er. Ok, við erum rétt að byrja. Komið með Komið með uppástungur. En Danmerkur lendi ykkur partíum. 10 árbur. Ok, Gunnar, ertu með fleiri uppástungur eða? Nei, Flugnið með VAR. Hinn þurfa bara að borga. Oh my god, það er nice. Rósúlf. Þannig stu alltaf að tala um okkur. Ég sá á í janúar næsta ári, kostar 5.000 kall að bjóða til London. Eða 3.000 eitthvað. Leika strömm. Við fyrir með hókvært. Fara á buxunum og vera svo Ingi. Leika strömm? Hvernig leikur Það er enginn strömm? að fara. þú ert alltaf bara strumpur. Það leika Stefán. Já, kottu með það. Easy subs. Komið með fleiri challenge. Segðu bara fara á buxunum ef það lendur á yngra. Ég reyna að fara sem oftast út sem við kemur. Borða 2 kleinringi. Ó, en vonandi er ekki ég. Jú, það verður ég að gera. Á 2 seg. Það verður bara svona. Á 5 seg. Það verður bara svona. Ég er í átaki. Hættu. Nei, nú Einhver sagði 10 burpees. Oh my god, ég var að segja burpees. Netur. Þetta er bara. Burpees er samt þetta. Gera síma-at í Gísla miðjunni. Herra, ok, let's go. Er þið tilbúin? Má sjá. Er þetta nógu skemmtilegt samt eða? Þetta er burpees, armir.
Gera símandi gísla. Bara 2 kleinur, 10 burpees, gera símandi gísla. Aftur? Nei, já. Hvað er eitthvað mikið? Vantar ekki meira svona juicy? Jó, hvað, vantar eitthvað meira svona sem maður myndi ekki, þú veist, þetta er ekkert, það er alltaf læg að lenda í þessu. Ég elska að taka bara gæðan og fara með hann hingað. Já, það er alltaf Fara framan í myndavélina, gretta sig og leyfa fólki að taka printscreen. Ok. Ég ekki meika því. Hvað meinar þið? Svo fáið sjátt að þið notið þetta sem svona lock screen. Ok, komið með fleiri áskorunir. Hvað eru þið? Verst að chatti heim með það? Það er ekki skrifið það? Gretta sig. Skrifið það ekki? Chess er að koma. Já. Steppi? Ég vil það, já. Segðu mér að Chase, veistu hvað það er? Já. Þekkir hann? Nei, þekki ekki. Segðu mér að ég sé þinn. Já, nei. Farið sleik. Ég vil það. Já, syngja ég vil það. Ok, farið sleiku Chase eða lendur á Stefáni. Hvað segir þið? Live. Lónt síðan senast. Já, lónt síðan senast. Gef síma því. Hljópstími. Já maður. Það er ekki fyndið. Ég vil það. Þú væri móðari. Eða lendur á Bryndísi. Hann mætir hérna og hringir bara hægri vinstri. Verða slappaður hinn. Við getum ekki slappað stelpur, sko. Það er... Hvað sagðir þið? Það er slappaður, eins og síðast. Sko í andlit er lagi. Já. Ég er ekki ég var að segja henni frá því þegar ég var að flengja í beinnu og fólk var að setja lowest point of her career. Já, mjög skrítið, sko. Það var orðið bara eitthvað svona Nei. Það mætti ekki vera live, skilur. Já. En maður er borgaðinn, sko. Kissa Bryndísi. Er þið live núna? Já, mér? Herru, hérna ég ætla að íta hérna svo Chase fær sér kleining. Chase verður inn í þessu. Já, og við ætlum að taka svolítið sem heitir ég veit eitt af þessu er að gera svona hérna Má ég sjá þennan leik? Hvað mennur sjá? Nei. Já, ok. Já, Ingi, þú verður að kynna. Ég er mjög góður í því, sko. Já. Ég er að standa með svo hetja núna að gera þetta. Ingi að þið? Er eitthvað að segja? Nei. Nýtt lag með mér í EOP næstu viku. Pælið samt hvað Ísland er lítið. Allir sem eru svona fræsindar og eitthvað Íslandi. Hérandi vinur. Já, eða þú veist, fattið þið? Eins og ég og Ingi. Eins og Jói P. Ég sagði eins og ég og Ingi. Það sagði bara eins og Jói P. Ég sagði eins og ég og Ingi. Ég sagði það. Byrjum með það. Ok. Nýtt lag með mér í. Þarna... Má ég fá heyrnartólin? Hvað segir? Má ég fá heyrnartólin? Það þú að gera þetta? Já. Þú gerir þetta síðast. Við munum þegar þú hóstaðir á Kiss FM. Taka liðin af mér. Næstu þegar hann var að hósta á Kiss FM. Ég veit ekki, þú veist, það er ekki að rífa Lóa Bergmann bara úr sætinu og segja bara, herðu, leið mér að gera þetta. Já, þú gerir þetta síðast, ég get gert það núna. Já, bara Logi, þú varst með þátt í síðustu. Það er ekkert sáur. Ég á núna. Þetta er bara svo að spyrja Chase, þú varst í síðustu lagi. Nú má ég syngja. Fáru buxunum eða lendur á Inga að Gunnari. Það er ekkert annað en val. Það var ekki eins og Hvað? Ingi úr buxunum núna. Það lendi ekkert á okkur, þetta lendi bara á dæminu. Og hvort er það? Gunnar úr buxunum. Pétur, ég skil ekki. Nei, þú kynntir ekki leikina, þetta er bara reik. Eitt viðbót. Ok, er þið tilbúin? Þetta er dramatic trailer music. Ég hef alveg farið úr buxunum. Ég fatt ekki reglunni, ég held sko Farið úr buxunum? Já, byrju. Já, ok. Ok, tilbúin. Þú verður að tala, þú veist, 10 arbjur, leika strump, fara á buxunum, bora 2 kleirinhugi, 10 burpees, gretta sig, gera símaði til Gísla, syngja ég vil það, pick random name og réttarsvar er syngja ég vil það. Og á hverjum lendir það? Það lendir á Gunnari! Ég er ekki að fara að syngja það. Jú, Gunnar að syngja. Nei. Ok, ef að Chase lendir í, það væri klikkað. Ingi, Gunnar, Chase. Ég... Ekki eins og það mig. Jú, Stefán, allir. Koma svo. Ég kann það lag. Gunnar úr buxunum. Gunnar, fara úr buxunum. Og ég kann ekki laglínur, ég kann alveg textin. Þetta verður bara tekið niður, sko. Nei, ekki. Ok, shit. Ingi, þú verður að velja hérna úr buxunum. Jæja þá. Þetta, stopp. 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 Ég er ekkert að vera að sína. Stopp. Það hann sést, sko. Þú þarf bara að færa þess fyrir. Já.
Þetta bara hvar ég komin út í, sko. Úr buxunum, Gunnar. Gunnar komin úr buxunum. Þetta alveg eitthvað bull, sko. Herri, ok. Ég ógeðstrik samt líka alveg frekar. Ok, það er þetta geggja. Ok, hvað gerir þú bara ógeðstrik? Mér líður ekki vel. Ok, ég þarf að færa með hana mynd. Mér líður ekki vel. Ok. Nei, ít og pikka random name, Bryndís. Hver á að syngja Ég vil það? Stefán! Hvað að gera? Það er þetta Stefáni. Ég þarf að syngja Ég vil það. Þú glemt alltaf í þér að syngja eitthvað. Ok. Jú, shit. Nei, ég þarf að býta undir. Nei. Ok. Ég skal beatboxa. Nei, ég veit ekki hvernig textin er. Hörðu, Our Sake var að donata $10. Ha? Our Sake, $10. Farið hérna, replay, donation. Hún finnst ekki að gegga content. Ok. Farið, replay, donation. Stefán er buxunum á ból, þú að gera það? Nei. Ha? Ha? Hann er að donata $10. Þú verður. Gunnar, í hvað buxum ertu? Ekki reyna að breyta Í hvað buxum ertu? Nei, það er komment frá systur. Ég er ekki að fara úr buxunum. Það kom ekki upp. Donataði 10. Spila þetta. Hvað er þetta, getur mánaðarlaunin hans? Og kemur ekki upp þarna. Ok, prófaði þá að fara í live screen. Hello. Og ít aftur á þetta. Hello. Þurfum að copy. Our Sake donated $10. Við þurfum að copya donation dótið yfir á big screen. Herru, big screen, ég þarf að syngja Ég vil það. Þú hjálp mér, Chase. Hvað er hérna? Chase. Chase, hvað er hérna? Með gleraugun mín, sko. Já, hvað er það? Það er sér mic hérna fyrir þig. Það er annað mic, ég fæ bakgrætti fyrir Chase. Fá Stefán samt til að syngja líka fyrst svona eitt sjálfur, svo kemur Chase-in. Ok. Er það Jói P. versið? Ég verði alveg að fá heyrnutól og hlusta á lagið. Lofa þér, já. Ég man ekki hvernig textin er. Þú veist það, þú ert alltaf að syngja þetta lag. Hvernig er textin? Lofa þér, ei. Eftir hér hjá mér er. Gerðu allt sem ég vil. Ég kann ekki að syngja. Segðu mér að ég sé þinn. Segðu mér að ég sé inn. Ég vil það, já. Segðu mér í. Ok, segðu mér í. Hvað þú sér? Hjálpaðu mér. Ég er ekki að fara að taka það. Ég vil það. Já. Herru, geggja. Þetta var geggja. Þetta var geggja. Og buxunum á bólum. Það stendur hérna. Stefán er buxunum á bólum. Nei. Stefán. Og hann var með þess að fá þetta greitt í. Nei. Endur greitt honum. Herru, ert þú komin í buxunar aftur? Já, svo stóð ekki hversu lengi. Ok, ég með Geggja content, já. Ég með díl. Þið farið báðir, þú færið úr buxunum, klára bara þið. Já. Og þú færið buxunum á ból. Ég er ekki að fara úr bólnum, sko. Ok. Buxunum á ból. Ok, buxunum á ból. Nei, þú getur ekki sett mér í stóri. Hvað heitir nýja lagi hjá Jóa B? Ekki fyndið. Þetta er eitthvað glík. Gamli. Það er ekki fyndið, sko. Herru, byrju. Er það að fara ekki aftur? Einu sen. Ok. Æ. Koma svo. Ég nenni sér nú. Ef að spila dramatic music með hann. Og spóla þetta aðeins bak í laginu. Dramatic music. Ég er alveg að peppa svo Gunnar að taka það. Ert þú í þessum leik, eða? Akkur lífið eins og ég sé með mörg nöfn á það. Þetta er hérna. Ekki úr buxum. Jésus! Það vill ekki sjá hann fara úr buxum. Ég gerði aftur og kom Stefán. Það er svo heyrst svo hátt í þessu. Við erum að fara á YouTube og lækka þetta. Það er svo hátt. Ok, eitt einu sinni að greina. Veitum við ekki strax? Ekki greina. Heyrst ekki alltaf hátt í. Nei, þetta er að koma. Býða aðeins. Gott fólk! Þetta er síðasta challenge í kvöld. Challenge, spila Fortnite. Hvað gerist? Er Chase að fara að borða 2 kleinuník á 2 sekundum? Er Bryndís að fara að leika strömp? Þetta er ennþá í gangi tónlisti. Veitu? Nei, veitu? Það Veitu? refessaðist bara. Bullshit. 1 2 Oh my god, veitu það? Nei, ítt á pásu. Djöðu þetta drámast. Þetta er að koma núna. Tilbúin. Ok. Veitu við? Veitu við? Veitu?
Vili! Ítt á takan. 10 burpees! Og hvað gerir svo? Vili! Og svo? Nei. Ítt á pikk á random. Chase! Yes! Big screen. Það var perfekt, þetta var flott. Takk fyrir hérna geggja challenge. Minna. 10 burpees? Já, 10 burpees. Hérna á gólfinu? Já. Ég vil ekki alltaf hérna, sko. Hvað? 10 burpees, big screen, hvað með myndaðil á nær? Kveika þessi. Varst þú að horfa þegar ég var að flengja? Já, þetta var ógeðslega laust. Nei, þetta var ég fekk bara rauð. Chase er að fara að gera 10 burpees fyrir big screen. Það sést ekkert í hann. Ok, let's go. 10 burpees og Chase, deila þessu vídeo. Ég er svo heitt, ég verður að svitna. Gjör svo vel. Svo stressað. Ég get ekki gert það. Ég er svo, þú varst á. Nei, hérna. Ok. Þetta sést ekkert. Það sést ekkert. Já. Ok. Ætlar að gera þetta inni? Ég veist ég ákveð að gera það hérna, skilur. Hérna, gera hérna, hún er hérna. Myndalinn er ekki. Hey! Hoppa! Ég er ekki að hoppa. Jú! Ég er sveittur þetta smá, sko. Já. Chase. Nei! Já, hana. Nei! 2 eða ekki. Það er 3, það er 10. 10? Þú komið 3. Ok. 5. 3, 4. Æ, það er eittur. Ha? Það er búinn í það, sko. Þú átt 4 eftir, sko. Þú átt 4 eftir. Ég gerði það Ok, Gunnar. Gunnar fer bara buksunum í staðinn. Nei. Veitu, ég verð að taka einn leik. Ég byrjar að svíða í hendunar. Shit, maður. Hvernig er akkurat svona skakt? Ekki? Já. Akkurat svona. Hvað gerist í mæki? Hann var svona. Þetta er ekki hugmynd. Hanna, ef við ekki bara taka leik. Herru. Ekki taka eitt Viktor í Royal. Herru, let's go. Ok, wow, hvað myndaðil að nálægt er ekki? Já, hvað er þetta svona? Hanna? Hver komast að donuts? Bryndi. Fá þér. Má ég fá það? Já. Þú verður að fá að lita Ef ekki taka eitt leik? Jú. Stætt. Ourside Siltus vilja fá invite. Herru, Gunnar var með 1 tax, Ingi. Hvernig viltu? Farið næsta. Hann bjóð til chatti í svona sér klukka. Já, er ekki glaze best eða? Það er í hérna ítt á control, nei hérna allt Þetta er alltaf lægi að það líka. Gunnar var með betra. Nei, ég gerði svona pop-up chat. Gerði control tab. Nei, alt og tab. Alt og tab? Já. Tvisvar. Nei, þú voru að velja það. Hvað finnur? Það er þarna. Fremsta, eða ekki? Já, þetta er hérna. Getur ekki að fara með Þetta? Já, það er hérna. What? Það er bara hérna. Ah, Það er ok. Herru, eru til í þetta? Ok, svona. Það er Ég vil sjá win. Svo var hann að heyri í mér, sko. Heyri ekki hvað er að tala hátt, sko. What? Hvað er það þing? Já. Já. Greinilega. Það er interesting. Þú heldur að sveitt á hnjánum. Ert þú aldrei sveitt á hnjánum? Veit ekki með það, sko. Veit ekki. Ef að fara kannski bara... Nei, ég ekki að taka skot. Ég að taka dúo. Sveitt á hnjánum í hérna Danmarku. Jú, jú. Þegar hann að gæðin kom og ætlaði að berja. Já. Þessi típa. Hver? Sveitna njánum þegar það var að lemja. Ég verð svo hrættur að bara... Sko, lekur njánum á mér. Þetta ég? Nei. Halló. Halló. Það er enginn sem á, þú veist, það er enginn að tala um okkur. Þeir eru hérna, sko. Þetta er Íslendingar. John Berner er samt búinn að vera með okkur, þú veist. Má senda það með rusli? Þessar. Herru, hvernig er send... Hvað? Var einhver að segja eitthvað? Já. Heyrðu ekki það? Núna? Herru. Nei, ég heyri ekki neitt. Já, það er Siltus. Heyrðu ekki neitt í leiknum minni svona? Nei. Já, það er að þú veist ekki svona.
Yeah, I knew that, I knew that. Hoppum, til hægri. Þarna. Sérðu örina? Nei, örina. Já, ok, já. I know, bara tjekk, ég bara spekkar sko. Hvað? Já, örina, ég veit ekki alveg hvað ég kalli það. Akkur ég með pumpkin, já. Það eitthvað skinn. Blessaður kall. Miðjan á að koma aftur, heppin. Stendur það góð spurning. Já, góð spurning. Það var staðurinn. Those are great microphones. Guð, þetta er geggjum mýk sko. Ég var tísa nýju plötuna. Herðu, mér sýnist þið vera einn. Höfðu fengið Chase í... Chase er að fara að gefa út nýja plötu. Ekki gestur með mynd sko. Það eru allir inn í einhverjum húsum með það. Ég held að vera svona til hlýja svona, má ég vera með rúmlega? Góðast með bara Sonja. Nei, kom Sonja eftir hún í... Sonja kom með honum. Ég er farið að vera með þetta einn á lögðag. Má ég ekki bjóða hvernig sem er? Jú, Chase. Engjörn alltaf að hafa yfir niður. Nei. Ég verð bara einn með það. Nei. En að segja að Chase er að fara að gefa út nýja plötu. Það er svo pirrandi. Chase er að gefa út nýja plötu. Æ, ég er svo pirrandi. Nei, ég var ekki að tala um það sko. Ok, ég held að ég var eitthvað, vá. Veistu að Chase er að fara að gefa út nýja plötu? Hæ, Chase er að fara að gefa út nýja plötu? Ég var að reyna að koma mér inn á hana, hann neitaði. My Tisa... Er ég á henni? Er ég sem svona easter egg? Þú svona tala eitthvað. Ó. Svona í endanum, eitthvað leið. Kekja. My Tisa, hver er að syngja á henni með þér? Má það? Nei, ok. Skulum bara segja að ég er komið fyrir. Þú mátt alveg sko. Er það málið? Ég var að duga sko. Ok. Þannig að það er ekki ómerkilegir aðeins. Heldur en... Er þetta ekki geggjað? Já. Get ég ekki keyrt svona, gaura? Tala á Otto, hann veit að fyrst klára lægið bara. Drive. Hvað segir ég? Herra, byrja ekki með þér. I'm gonna ride. Hvað ætlaði að segja eitthvað annan? Ég fór úr stafanum. Hvað segir þau? Ég segja það ekki. Það heyrst ekki tóttir. Segja bara herra. Koddi. Má ég segja hver að bara vera á lagi? Herðu. Svo gera það svona í easter egg vibe, skilur. Ekki segja beint út segja svona. Hann er samkynur. Já, segja það svona. Já. Frægasta popstjarna landsins er bara... Alltaf í glimmerbúrum. Já. Gamer komur Íslands. Jæja. Þetta er J.O.P. Það er ekki að laga J.O.P. Hver er fleiri að fara að vera á þessari plötu? Mögulega hérna Pabbi Rapsins á Íslandi. Þetta er netisnýr. Nei, hann er... Þetta er J.O.P. Við gætum dáið. Við gætum dáið. Ná. Oh fuck. Misti ekki einu eitt HP. Herðu, beint í síldjus veisla. Byssa. Nice. Hvert fórst þú? Ég er uppi. Ha? Hvernig fórstu upp? Ég veit ekki, þú droppaði mig bara uppi. Ég hoppaði af áður en á dast. Spilar þú LOL? Ég spilaði. Ég spilaði líka LOL. Mér fannst það ógeðslega leðilegt, sko. Hver leikur var svona klukkutími. Já. Og það bara svona, og maður bara döið. Hvað spilaði þú? Þú veist, ég veit ekki eins og niður. Þú veist, ekki spyrja mig mikið út í LOL. Ég var ekki góð í. Nei, þú veist, varstu stjönglegar eða eitthvað þannig? Nei, ég var bara, sólaði bara með, skilu. Einhvern veginn svona bara... Já, það var svona frekar. Mér skemmtilegast bara að vera, þú veist... healer og eitthvað svona. Support? Já. Já, góði Blitzcrank, ef þú skoður það er. Hæ? Blitzcrank, ég spilaði hana. Já, það var endur alveg fýtt líka. Það er svo skemmtileg. Maður þurfti alveg að vera góður á hann til að, þú veist, hann væri skemmtilegur. Já, ég var á hann mjög góður á hann. Nerd. Ég var húgt á LOL, sko, fyrir svona 4 mánuð. Já, það var langt síðan, sko. Ég veit ekki hvort einhver spilaði lengur. Ég veist það maður. Nei, ekki margir. Þannig sem voru að spila þegar ég var að spila, þeir allir hættir. Já, mitt. Það er ok. Eina sem ég hef bara spilað alveg er bara WoW og ekkert. Já, ég spilaði hann eitthvað. Aha. Já, ég hætti alltaf að levela þegar ég komst í hérna hitt völdi, ég man ekki hvað heitir eins og niður. Þetta er náttúrulega komið upp í 120. Þegar komst í 60. Já, það. Það fórst í hérna, hvað heitir þetta? Outland og eitthvað. Svo lengi að levela þar. Núna er maður samt sko, núna getur það bara keypt í boost upp í 100 og eitthvað.
Ég er ekki að djóka sko. Eða líka að þú kaupir nýja expansíuna fara alltaf eitthvað með. Já. En núna en það er samt að koma vanilla aftur næsta ári fyrir sömari. Já, fyrsti leikurinn bara. Já. Það eru svo margir sem vilja það. Og það eru sjúklega margir sem ég var að spila með ennþá að spila og minnst það gæt skrítið því það eru svona, þú veist, 10 ára eða eitthvað samfleitt bara. Já, bróðið minn er ennþá að spila það. Sko, mamma og pappi spila WoW. Hafa alltaf gert. Mér finnst það fucking skrítið sko. Og þau spila alltaf þegar það kemur nýtt expansion. Ég alveg frændfólk sem alveg fertur til að spila WoW. Nákvæmlega. Það er satt svo weird eitthvað. Það hvað, þegar maður gamall má maður spila tölvu? Nei, bara og mér og pappi ekki tölvuleika fólk. Hvað ég fekk eitthvað time trial. Hvað er það? Já, það er mjög erfitt. Herru, ok. Hvert er að fara? Af því að núna ekki er pirrandi tónlist að spilast. Dammit. Er enginn hérna? Herru, hann er gæði. Hitt hann einu sinni? Nei, ekki hoppa upp. Þú veit hann lengi að hlaða maður. Jæja, kallið minn. Stóður hérna. Hjálp! Ykkur! Bilda fyrir! Já! Pabbi! Hvað svo vel? Bilda! Ok. Einhver að bilda. Passaði það, getur skotið? Er einhver með eitthvað heal eða? Ekki. Heyra þeir ekki í okkur eða? Ég veit það ekki alveg, það er einhver að skjóta Er þetta ekki eins og Íslendingar eða? Ég vil elska henni gæja, hann gaf mér bara slörp. Takk pabbi. Hvernig? Dóstu? Ég er bara að chilla. Deyju, núna. Herru, þeir að koma. Ég er bara svona nokkur seg. Hann er one shot! Jónas! Ég er næstu döð. Ég veit ekki eins og hvað að gerast. Vel gert, Jónas. Hei, hérna, getur þú komið þarna og niður, það sem ég er, hægri. Þarna. Þarna vinstri. Þú var haldið inni. Ok, það er gæði að koma. 13. Já. Ég hef aldrei verið eitthvað svona fan af... Það er held ég annar að koma einhvers staðar hérna. Er það? Það er svona 4. Ég er ekki. 3. Það eru fleiri hérna sko. Ég er að bjarga honum Janus og eitthvað sko. Þú er að... Come on maður. Þeir eru öll með nákvæmlega saman líka. Fuck! Það er low sko. Ég veit það. Þannig er þarna sko. Akkur heyri ég í honum. Sérna eitthvað? Ég er... Tók hann. Shit. Ég þarf bara að segja maður sig á sko. Hættu þessu. Já. Er þið með eitthvað líf eða? Engin með líf. Ég verður möll ógeðslega ló. Nei. Það er verður maður mistari. Bíddu. Þú, vá, þú er með 5 HP. Ég veit það. Fljótt, stórum minn er að koma, hlöftu upp. Hvað er það að gera? Pinnar? Hvað er það að gera? Hvað er það? Þú get. Hvað er þú að taka fyrst? Ok, svona. Hvað segirðu? Hvað gerir þú fyrst dag? Á föstudag? Baka bæs. Ha? Hei, hann er gæi. Baka bæs eftir það? Já, nei, ég ger bara, þú veist, ég vel bara eitthvað.
Æ, hann er góður. Ég gera líka loft. Það veist, ég er með bara... Ég er bara ekki búinn að ákveða hvað ég ætla að taka. Ég þarf alveg líf, sko. Þetta er all... Ingi, tjekka þetta. Það hætta þessu. Það næ aldrei andlutinu. Hversu mikið reynir það ekki svona? Búm. Æ, ég náði ekki að hýla, þetta grínast. Passa á stólunum. Já, já. Þetta? Nei. Já, bara með 5 líf. Skrið inn í hérna... Bara berginni. Ég er örugglega dead. Ég dótt úr stornum, sko. Hvað dóstu? Skrið inn. La. Já, eftir það... Ég þarf að laga sensi, sko. Ég held ég myndi þetta, sko. Nope. Nope. Sælir maður, ég vaknaði með meira líf en ég var með aðan. Það var eiginlega bara good thing. Stundum er bara gott der, skilur. Næstu í. Já. Þetta er bara svona að taka hérna... Þetta er 9 pissagunar. Það er testa 9 pissunar. Það er shit hvað það býta gott á áttulegum. Takk fyrir það. Það er shit. Ég myndi laga heilan, sko. Já. Gerðu þú líka mælum, eða? Á læginu? Já, ég kom með hann, sko. Æ, come on, sko. Stefán, já. Ég ger ekki lælinu. Jú, Lalli gerir lælinu þar á... Það var hérna matt þannig að niður. Já, og hérna... Já. Skilgreining og skurður. Nei, ég kom með Bridge. Það er ég... Gunnar að slá. Sem var Þórisingur. Hérna... Lýsum við með eitthvað gott. Get the match. Ef ég ætti að senda lag, þá myndi ég alltaf... Vantar ykkur hjálp, eða? Alltaf vera... Hérna... Ég er bara... Þetta er ekkert hvað ég gerir. Já, ég er svolítið low á material, sko. Þá tekur maður snipe. Æ, come on. Stefán Björnsson, ég syng Dropkick og Ingi syngur. Oh, shit. Nei. Þetta var frekar þannig að þú myndi syngja. Nei, bara kom með ákveð alltaf í svona öfuga, þú veist svona... Það þurfti Stefán eiginlega að gera... Það þurfti Stefán að syngja. Þú gerir bítið. Þeir eru hann hinum megin. Nei, það eru þeir. En ég er bara deyja. Ég er að koma. Já, samt ekki með... Ég sé marka sem það. Gerði 99 á hann. Ok, lagi heitir Naked. Og hlutukóður er þið tveir naktir saman. Þú ekki með? Ég er að lakka sem það. Ok, Bringarn og Chase, þeir kveikja í mér. Nei, ég er að eyða þessu miklu. Það er ekki margt kveikir í mér, það er Bringarn og Chase. Bringarn og Chase kveikja í mér allan daginn, allan dag, allan nætur, alltaf. Það er svona að bjarga Bryndísi. Þið verða að koma inn líka. Við þekktum einu svona stelpur sem heitir Bryndís. Þau áttu að ægi Gunnar. Gunnar, bjarga henni samt. Gunnar, ég unfollow þig. Shoutout á Öxar, já ég fæ allt Það frítt. sé hann bara olbúa sko í hausinu, sko. Já, já, bara Er hægt svona þar? að gera warning, sko, ef það er ekki hvað gerir. Ég er þessi ekki bara að stíga 4 tíma. Veistu, má ég segja eitthvað svona smá staðrind um Öxar? Hvernig kom ég? Hvernig kom ég? Kom svona cirka 7. Má ég taka næsta leik? Já.
Return to lobby. Það vil enginn sjá hvað John Berner er að gera. Eða hvað? Hann er svo frekar góður. Ingi, vill einhver sjá hvað John Berner er að gera? Blessaður Helgi Marius, wow. Hérna, skemmtileg staðan öxar. Hann er vinur hans bróða minns. Hver er John Berner? Það veit enginn hver það er. Who is it? Þetta smá spældur að æskald út það ekki kíkt á okkur. Is this? Skilgreining af skutlu, það er ég. Herru Bryndís, loksins fyrir að spila eitthvað músík. Ég er með 2 kill sko. Mér finnst það alveg mjög gott hjá þér. Varstu með 2 kill? Hei. Hver er æskald út þér? Þú þarfst að slátra Hildi. Ég er að hérna blasta góðu lagi. Það var með mitt. Nice. Bryndís, er þetta gott lag? Hún er ekki hér. Já. Veist hvað gera það? Hann. Já. Þetta er hérna Bakk og Kot. Ok, þetta lag er geðveikt. Shout out to John Berner. Hvað lag er þetta? What song is this? Nokkast hann ekki? Já, það er færið sko, það er ekki Ég held að símið þessi að hringa Bryndís, eða Gunnar. Ekki minn, ég er ekki svona vinsæl sko. Það er ég. Nei. Halló. Þeir þurfa að koma til hans sko. Út af storminu sko. Þetta er vinkona mín. Ok, það heyrir mér. Hver? Sigga. Komdu. Ég? Já. Ég held. Þetta er barnið mitt. Hvaða lag er þetta? Er það bara ég sem veit ekki hvaða lag þetta er? Ég veit ekki hvað að spila sko. Ert þú ekki að fá að smera það? Ég er bara að hlusta á þessu til sko. Ég er með eitthvað hella lag í gangi. Ég hef bara partí á mér sko. Ég er alveg bara, nei. Fara með þér. Ég væri fara með þér. Du. Vá. Stráðar, það er fyrir að vinna hérna. Hæ? Huginn? Svo það er? Ég veit ekki hvað það er. Það er Gunnar. Þú veist, ég hef heyrt þetta en ég veit ekki. Hvað prump var þetta? Hæ? Gunnar, var það ký? Hljómaði þessu eitthvað prump í lokinu? Þetta er svo hátt líka. Heyrðu þið? Þú getur lækkað í headphone-um. No. Hann er að slátra. Vel gert maður. Ég er að segja það veit ekki hver þetta er. John Berner. Hvað er líka gett útlæst nafn líka? Ég held þetta sé ekki. Íslendingur? Já. Sláða lærið. Hann er aldrei búinn að tala hann heldur. Hann er svo búinn að vera með okkur sko í leik núna heil lengi sko. Hann var vinur minn bara í Fortnite. Ég man ekki eftir að adda hann ekkert tíma. Hann er bara alltaf með. Is this my friend? Af hverju er ég að hlusta á Queen? Hver settu... Hann er top 50. Nei, YouTube! Eða þið, ég var ekki með líka sleik. Ups. Herru, GG sound maður. Good game. Huginn farin með þér sko, hann er að segja. Herru, fyrir það sem er að horfa núna, like þetta stream. Já, like takk. þetta. Hver er John Berner? Hver ertu? Hver er að tala? John Berner? Hann er John Berner, hann er að tala. Já, hver er þetta?
Hvernig slökk ég á hjá mér? Hverju? Heyri mér? Steppið með vilt að tónlist. Ég heyri ekki neitt. Læknir. John að tala, sko. Já. Þetta er Nonna Norðan. Ég ætla að vera saman búningur þú. Er ég með saman búningur þú? Nei. Þessi flottur. Þessi? Já. Hann er svo mikill. Hann er svo special. Bryndís, viltu velja búning? Þetta er eins og hafi ekki sér Top Gear. Þetta er þetta... Já, þetta er alveg stig. Já. Þú getur valið í locker hana. Hvar? Locker hana. Og svo velur hana. Það er tvíkleikar á búningi sem vel. Voga mikið hér. Það drífa þig sko þegar alla komið leikur. Þessi með grænt hár. Og save and exit. Já, velkjör. Takk. Þú ræmir bara tvíkleika. Ó, rétt náður þessu. Nice. Rétt. Náður þessu. Þetta er sann, akkur þarf maður að vera eitthvað svona special. Akkur fær maður ekki bara búa til sinn einn kall, frekar. Það sem ég er alltaf að segja. Það ekki? Ok, þú segir að tónlistin sé há, hún heyrist ekki neitt í streaminu, sko. Ég heyri bara ekki John að tala, sko. John, talaði. Hanna. Hver er þetta? Tjók. Nákvæmlega! Þú varst að segja það leiðilegt. Ég? Nei. Þú sagði að Vó var í hérna leiðilegur. Já, það... Já. Nei, það er LOL sem er leiðilegt. LOL, já, tjók. Hættu. LOL er leiðilegt, ég er bara að segja. Ok, af hverju heyrist ekki neitt? En Vó var ég alveg til í. Ég hef aldrei séð íslenskt Vó-stream. En heyrist í leiknum sjálfum. Ok, ég er ekki mikið Minecraft fan, en þú veist. Það heyrist ekki í leiknum. Hvað er það alltaf að hoppa? Best of audio mute. Nei. Það var fyrir löngu síðan. Má ég prófa eitt? Já. Má ég hoppa? Ég var ekki að hoppa. Afsakið. Ef við deyðum þér. Það er búið að vera svona 40 mínútur best of audio. Nei. Ha, var ég ekki bara að gera núna? Hey, gauð, þá fer ég fyrir þeim hægt. Og hvað, bara enginn láta okkur vita í kommentunum? Það eru bara óreglauðlýsingar sem koma fyrir streamið. Það eru bara ylýsingar fyrir óreglauð sem koma fyrir streamið. Akkur? Bara þú veist, in-game, en YouTube. Já, ég er að tala um YouTube gera sjálfkrafa. Já. Eða af hverju? Má ég fá þessa byssu? Nei, gaur! Ég vissi ekki að það var þú, ég held að eitthvað annar var að koma í byssu. Holy shit. Ha? Það eru gærar að drepa okkur annars á fullu sko. Ég er dauður. Það gæði upp á þakinu. Fuck! Drefta hann! Nei, ég er svo nátt í. Nei! Það var svo fastast í leikur að ég kláði. Beint hérna, það séu ekki tikið með. Heyrðu eitthvað tónlist? Nei. Jú, núna. Það er alltaf partí hjá mér, sko. Ok, again. Þetta var ekki tekið. Þetta er svo stutt. Það var alls ekki tekinn, sko. Alls ekki. Alls ekki tekinn, sko. Svo tökum við alls ekki tekinn. One kiss is all it takes. Maður sér ekki þetta í gegn. Hæ? Maður sér þetta ekki. Takk ég aldrei upp lögana? Nei, ekki þannig sko. Hann skammaði sig svo.
Ég náði þessu líka öllu á vídeo. Það er svo góð. Hvernig ætla að hoppa? Það er maður að droppa. Einhver má ráða, ekki ég. Ég hoppaði bara. Takk. Þessi fokkin lillur hoppar. Ekki séns. Hættu. Þetta fór ekki í stóri, sko. Haltu kjátt. Ég lofa að þetta fór ekki í stóri. Ég lofa. Þetta er það að fyndi að þú verður að horfa á þetta, sko. Nei. Hættu. Ertu að káfa á mér? Hættu. Þú komst mér kemst ekki inn í síman. Setti tvisvar sama. Það er svona svo hættulegt að byrja tölvuleiki bara að vera svo hooked. Hvað settir þú? Æskóld. Nei, þetta er ekki. Heitur. Grettir Ansku. What? Nei! Vildi það þú vöngið? Horfðu bara á þetta í síman og sjá hvað þetta fyndið. Ég er ekki að horfa á þetta, sko. Mér langar að horfa á Ok, þetta síðan. ok, Johnny Doe. Ég tjekka þessu. Já, tjekka. Ok, ég var að byrja það. Hvar ertu? Ég er að koma. Akkur er þetta að setja í story. Má ég sjá þetta? Ég setti í stóri. Já, ég setti stóri í mitt. Já, fínt. Þetta er ekkert það hræðilegt, sko. Í alveg? Tjekka. Oh my god. Tjekka. Já, eitt þessu nú. Hann er svo hissa. Herri, Ég er ekki menni. Þetta bara þrjú. Eitt þessu. Þetta er vöngið þetta. Þetta náðu ekki hvað sem er að upplátast, þetta er ekki alltaf. Já. Ég náðu ekki að seifa þetta. Já. Þú var að kalla með þetta. Það heita Líf Mats. Í dragskip. Hver er með þessu síðu hérna? Ég veit það ekki. Hvað séu? Chase Anthony fanpage. We're chasing Anthony. Ok, sorry, ég tók ekki þátt í þessu leik. Ég skal taka hann þátt í næsta. Þetta er ekki komið inn. Nei, þetta kemst ekki eins. Ég get ekki dílið þessu eins og niður. Ok, what? Ég get ekki eins og dílið þessu að þetta er ekki búið að upplátast. Það er ekki málið. Herru, við verum að fara hérna. Bitte, fara hérna í byggsum. Herru, þetta er ekki auðlýsing, þetta er bara umbyggjum. Þetta er bara bólur, en fyrir Hvernig gerum maður þetta? En Chase ætlar að fá gefins ból frá okkur. Býtu þið haf? Já. Hvað, vilt þú ból? Já, hvað er bólur? Herru, og þú mátt líka gefins ból. Þetta er bólur svona náttbólur eða bólur í... Er ég ekki í náttuðum? Þetta er gott fyrir... Já. Gunnar, þú fyrir ekki neitt. Nei, hann fekk follow. Þú verður að reddi. Þetta er að mér að vera ready. Þú er búinn að beila Þetta er að fastast með? Nei, þú getur ekki dílið þessu strax. Sett í Airplane. Þetta er að upplátast svo það getur dílið þessu. Nei. Jú, ég sé. Nei. Þú ætti ekki að vera svona hræddur hvað öðru finnst. Nákvæmlega, verður bara þú sjálfur. Embrace the you. Það er alltaf með sutabletti, fólk er með sutabletti, ég er ekki með sutabletti. Nei, nákvæmlega, ég er ekki með neitt. Þetta er ennþá upplátast. Þannig að ef þið viljið tjekka á þessu vídjói sem við erum búin að hlæja af hérna, farið inn á Ingi Bauer og aðeins mér. Og followu mig. Og followu mig. Gerið það bara. Gerið það bara. Oh my god, ég er að hlæja ekki að mig en það er svona eitthvað kapla. Chase er brjálæður. Þetta er ennþá upplátast sko. Já, ég glemdi því. Herru, hver er ég lenda? Hérna. Hæ? Getur ekki bara hoppa hérna endanum? Eða það er slæmt. Hvar ætla ég lenda? Alls svo. Og ég held að það satt hérna. Lendum í... Ég hoppaði bara. Ok, kom hingað. Akkur ætlar að fara? Þetta er ennþá upplátast sko. Ég skal bara sjá hann. Nei, við. Ég skal græða þetta. Nei, ég skal sjá hann. Ég skal græða þetta. Skotinn maður. Sorry, ég er svo fucking lélegur að hoppa út sko. Bara norður.
Ég mun lofa að ég mun ekki díla þessu. Ég lofa að ég mun ekki díla þessu. Má taka mynda þetta. Ég að vinna hjá Odigo. Tjastu það? Oh fuck, ég að fara á svo vitlausum stað. Herru, what? Hvað gerist? Aftur eins og. Það enginn að stjórna streaminu hérna, það að setja á hérna... Ekkur ekki að labba? Ég að labba. Það ennþá í bygg. Já, það, svona. Við erum komin inn í leik. Jaha, sakkaði fyrir, takk fyrir. Ég veit, ég líka upp á alls frængan hans. Já, er þetta frændi henni? Já, bara eitt frænda þannig að þetta. Eða já, fleiri, I don't know. I don't know, I don't care. Svo mikil heyrir, sérðu, þú ert ekki eins og að taka þátt. Ég er að hlaupa í áttina ykkur, sko. Sko, ég rek þig úr liðinu á að tekur ekki þátt. Á ég þetta streama þú? Ég ætla að taka yfir. Núna, ég ætla að spyrja John Burner hvort það var ég að þú. Þú eru búin að láta ykkur tapa 2 sinnum röð. Var ekki að kalla mig? Ég er bara að segja að því að Ingi er svo mikið að slakka. Hættu, ég er að segja hver ætti að vera, ég að hann. Hann er búin að láta ykkur tapa 2 sinnum. Fuck. Ég leti okkur líka tapa á hann, sko. Ég er örugglega búin að láta ykkur tapa alltaf, þetta er alltaf leið. No need to blame nobody. Nú förum við sko á leikinn í alvöru. Er þið alvöru fyrst það ömulegt, eða? Já. Ha? Þú ætlar að byrja það eitthvað? Hvað meinar það? Hvað virkar þetta? Þetta er ömur. Það er eitthvað svona 50 manns búin að taka screenshot af þessum. Getur gert þetta? Þú ert alltaf uppgöt eitthvað nýtt. Hættu, nei! Ég er þetta frekar til í að klára þetta en til að taka story út, sko. Þannig að mér er alveg svona, þetta er bara fljóðum myndir. Hvað er það? Ok, ég seti þessu. Off! Oh fuck, byrju. Svo ekki auðmikið. Sko, mér vantar einhvern nennur að íta á eða? Voru að skrifa aftar. Kemst það? Já. Líka afturbak. Hvað er það að tala við? Mig? Já, Hún var að reyna að dóstu. byggja. Ég var að segja það að byggja. Já, það. Ég veit það. Ha? Það láta okkur tapa í 3. sinn. Það er því að Chase er að tripla með það, anskotin hafi það. Tjekka á myndunum. Ég vil ekki tjekka þessum helvítis myndum. Burstar er 316 myndum. Þetta hefur verið góður leikur. Það er eitthvað búinn að... Þetta átt að kendi og góður leikur. Nei,
Sagði ekki að stríða? Nei. Ég er ekki. Þeir eru með svo mikið brain error. Já, Ingi er bara eitthvað að hlaupa. Hættu! Þetta er allan action. Þarna, ok. Þarna. Ég fór á next teammate og það deyrðu. Jésu. Þetta var bara gott. Naked Space Man. Ég sá þessan. Naked Space Man. Á, sé ég þetta. Refreshaði bara. Ég ætla að segja bless. Ég er að fara. Nú, fara? Sko, ég sagði það. Ég er til eitthvað, sko. Já, Ingi er til eitthvað. Ætlar að láta mig tapa samt það? Nei, ég skal í alveg spila, mér langar í alveg að spila leikina, sko. Halló, fólk, fallega fólk. Svara okkur. Hvað? Rektinu morgun? Já. Nei. Akkur ekki? Hann er not feeling the wrecked, you know. Herru, bless. Ég er að pæla að búa til mitt eigið Ingi Bauer fanpage svona. Bless, fallega fólk, ég er að fara. Við sjáumst næsta fimmtudag. Nei, föstudag. Gunnar verður í byrni á laugardaginn. Tjók. Þannig að endilega tjekkja á því. Og hei, já, það heyrst ekki. Já. Nei. Þetta er mættum. Takk. Bless, fallega fólk. Við sjáumst næsta fimmtudag. Gunnar er í byrni næsta laugardag. Ég er í byrni eftir, hvað, 2 daga? Já, þú ert í byrni 2 daga. Ég er gaman þá maður. Ef þið ætla að horfa á Gunnar fyrir 2 daga, eitthvað like. Stærsta donation er á Sæk, senda hann í fórubuxunum á hann, ekki spála þetta. Ef þið kunnið að meta donation bandar niðri, þá kann ég virkilega meta það. Ég sé ekki nafnið á manneskinu sem var að koma með. Hæ, Óli. Glazerbox. Glazerbox er sett mættur í chati, en ég ætla bara að fá að kveðja ykkur og ég fæ að sjá ykkur eftir viku. Já, Glazerbox sagði bye. Herðu, svo Glazerbox að self-promota og hann banna fólki að self-promota á sínum channeli. Já, við bannum ekki að gera högur. Já. Þannig að allir að checka Glazerbox á YouTube. Nei, hann er að self-promota lagið sitt nýja á Spotify. Já, allir að checka lagið hans. Ítt og B. Það er einn gæði sem leikur hann, hvað er mynd að leik? Já. Allavega, já, Snobby. Glazerbox, ég man að ætla að spila með Gunnar í næsta laugardag og sjá hverju betri. Followaðu Bryndísi á Instagram, Glazerbox. Já, og bless. Og ef þið viljið svo fleiri challenge ef þið viljið fá fleiri challenge saman Chase gerir burpees og ég syngi yfir það, þá kommentið fyrir hann, bye. En þú veist, haldið áfram að horfa á Inga og Bryndísi og Gunnar og Chase. Og þennan gæði hann er ekki að tala þig. Já, Janus Nigmidri og John Werner. Nigmidri. Nei, hann heitir það. Hvað heitir hann? Janus Nigmidri. Maður veit ekki alveg hvort þessi... Er þetta eitthvað? Trollega ekki, já. Nei. Það er bara oftast þannig. Nei, halló! Velkomin. Sko, ég er búinn að hlusta á lagið þitt, Ívar, og mér finnst viðlagið að frekar grípandi, sko. Ég ætti að hlusta það. Mér finnst viðlagið með grípandi, það er svona bikini, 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 þannig viðlagið hans. Bikini, bikini, bikini. Segir hann ekki bikini? Það segir, þetta er á ensku, sko. Er þetta alltaf ensku? Mr. International? Fannst þið eitthvað? Var það byssu, það? Nei, jú, eiginlega. Nei, en ef þú átti eitthvað var ég það til. Sí. Má sjá. Hvað ertu? Bara? Þetta er húsinu? Nei. Ég er við hliðina.
Ég fann byssu. engar byssur í... Jú, ég fann. Fórstu upp líka? Nei. Já, nei, ég fór upp það. Já. Það er byssur það? Ég er með 2. Ok, sorry. Ég kom með 3. Haha. Ég er mikið ekki að shotgun fyrir þig. Shotgun er svo leið. Þú verður alveg með shotgun í þessu leik, sko, því að þú lendir svo oft í svona up close partiðan. Já, trú. Veist það mig? Hægsan. Vilt þú það? Já. Þetta er must náttúrulega í leiknum, sko. Þetta er alveg mikilvægt. Kastaði diska på. Sko, maður sé það. Það er bara eitthvað fótboltatýpa hérna. Það var representa Ísland. Já, þetta ekki? Það er rétt. Líka bara kvennalandslið og allt, sko. Ég er með 5 bandit. Super nice. Herru, hvert er að fara? Já, ég er að... Hver er á húsinu hérna? Þetta er svona timbur. Hann er á húsinu hérna. Norðvestur. Það fara í hann, eða? Ok. Hvar eru þeir? Þeir eru döðir allir, eða? Búma til þér! Næ, ég náði bara ekki að... Vantaði að hjálpa það? Ég er með, sko, band-aid. Já, ég veit. Hvar er hann? I know. I know. Erum við að hýla það? Já, hún er með bandsis. Er þeir döðir allir, eða? Það stendur. Ég er að reyna að klikka. Já, þú verður að droppa. Ó. Er eitt á B? Hvað fyrir að setja í eins mynd? Ég seti bara myndina inn. Eitt á B og dansa. Stefán, ég seti bara myndina inn. Já, ég nefnilega tók eins mynd og ég vissi ekki hjálpum með hérna mynd. Ég sagði það. Hvað mennur tókstu eins mynd? Ég tók þessa mynd af ykkur tveim. Stefán, hvað er það að tala um? Ég ætla að mynda um Chase. Aha. Ég tók mynd af Chase og stóðum í Oregon. En það er Fortnite sem allir finnst að ég búið Chase og Oregon. Oh shit. Jú. Það er Oregon. Það var einhvers. Við hefum hann inni bara. Hver er í vissinni? Við erum... Ég er að drepa vinn minn eins og alltaf. Svo mikið team player. Er þetta hérna... Oh, fuck. Eitt for the road. Hvað er gæðin? Er upp á hæðinu hérna? Ég skil bara ekki akkurat að fara til að byrja með. Þeir eru að glæta til okkar. Þeir eru að koma. Mér andar eiginlega... Ah! Nú var hvað lagga, ég svo það. Ég er búinn. Ah! Ég bara er ekki að hitta neitt. Shit, sko. Hjarta mitt er á milljón, sko. Þú ert ekki svo steppið, hann öskrar bara. Ég það er alltaf. Já. En nýtt lag á leiðinni? Með Jú og P.O. Akkur er ég först? Kallið mér reyfist ekki? Já, það... Ég, eitthvað lögg... Hvað er í gangi? Það er löggan. Getur ekki hoppað? Herri, fuck, ég er að deyja, Ég er sko. först, ég get ekki eins og skipt, neitt. Ég er að fara að deyja, sko.
Íttu. Hann er frosinn. Hvað? er þetta? Ha? Þú veist sem að, þú veist með músina. Já, ég var að gera það. What? Ha? Getur ekki eins og Það er ekki lykt að þessi bara. Ég get ekki skipt sko. Ég lesti þessum daginn. Ítti lyklaborðinu lengur inn. Þannig að... Úps. Maður sjá, ítt á... Þannig Sko, maður þarf bara að... Já, nú er ég bara að deyja. Anskotinn. Það virkar ofta að lemja bara í það. Eitthvað. Já, ég dey samt út af dóðurum. Já, ég. Já. Við getum bjargað þér, sko. Ég veit það. En þetta er samt svona John Benner að óþarfi. bjarga þér. Þú ferð út. Já, John Benner að bjarga þér. Já, John Benner að bjarga þér, sko. Johnny með mig, sko. Er þið eitthvað með... Dóttu, eða? Ég Hann er er að pæli með, að sko. nokkast og... 8. Já. 8. Geturðu rífað að mig svo? Einhver? Ég var bara með 4 hoppi. 8. Jú, ég er að fara í sessa með Sonju klukkan 11. Nei, ég þarf alveg 1,5 tíma eitthvað. Woohoo! Nei, Hvað er þetta? glemdi. Ég ætla alla að 8 sko. Já, hvað gerir þið fyrir að bana? Hvað er þetta? Þið komum bara klukkan 10, þá er ég bara búinn að vera í klukkutíma. Nei, 2. Ég verð bara 4 tíma þarna. Má ekki að labbaði fyrir mig. Þú labbaði bara á mig. Já, ok. Það fyrir að ég hvernig að horfa. Hvað er alltaf búið til stiga? Er eitthvað með stiga það? Bakkan ekkert að byggja sko, einhverleik. Ég er alveg bara... Ertu í skólanum til 10? Ok, kannski ég fer bara 9 þá. Þá er ég bara búinn í klukkutíma þegar komið. Nei, í Smáralind. Já. Nei, það er sána og langbesta vörklassið í Smáralind sko. Fuck. Herru, ég datt niður á dó næstu, þannig að I need some... Það skal koma. Þetta maður steg á. Jésús. Tjók. Holy shit. Fucking... Við þurfum að byggja upp sko. Ég veit. Þú ert að byggja upp líka. Já, já. Nei, því að- I'll work on it. Ég er ekki með neitt timber, sko. Ég er með kampfær. Ég ætla að segja að koma ekki. Ok, þú verður að byggja hérna, núna. Ég er ekki með neitt. F, jú. Já. Hvað ætlar að byggja hingað? Ég er ekki með neitt. Ekki held, ég komst það. Það verðum alveg góð, sko. Sástu það hverju gæja núna? Woohoo! Ég er með balloon. Eða hvað? Hann sagði cannot do that now eitthvað. Á ég að menna. Ok, þetta er sjúkt. Þetta er actually quite nice. Ég er samt að fara skuggalega hátt upp núna. Ít á space. Það er ekki að lenda á jörðinni. That's what they say. Hvað er til þetta? Herri, það er eitthvað já, ég lapp. Ég deg. Hann er hana. Já, kom. Hann stendur bara það heitur headshot af mig, svo það? Hann tók mig Ekki Stefán. Já, ok, það var að koma núna. Hann er dauður. Hvað er að Stefáni? Það veit enginn. Hann er I need some help. Þannig er alltaf. Hann er svo klúlaus hann er. Hann er alltaf jafn klúlaus. Er ég að hlæja þér? Já.
Þú ert svo klúlega svo nefnir aðstæðan bara... Hvað er þetta góðu það? Ég er góð í að fara. Verði ég að fara fyrir svona hálftíma? Sorry. Já, ég sagði sorry. Hvað skipti yfir hinn? Bryndís. Já, þú ert maður sér gleður, hann vinnur maður. Með svo ör hérna. John Benner er nonni frá Akureyri. Gunnar. Ha? Nonni frá Akureyri. Hver er það? John Benner. Nonni frá Akureyri. Þú ætlar að spyrja ykkur vlogg. Það taka FIFA eða? Herðu, það er eiginlega tilbúið. Ég ætla að checka á vlogginn á morgun og vonandi kemur út bara á laugardaginn. Hvernig er þetta vlogga? Þetta er gaman að horfa á vlogg. Hæ? Þetta er gaman að horfa á vlogg. Finnst Vlogg. mér? Að horfa á annar mann. Finnst mér? Já. Já, finnst það mjög gaman sko. Það var mikið á vlogg. David Dobrik er uppaldið á mér. Ég hef aldrei hort mikið á vlogg. Vlogs. Hvað mætti Já. þú eftir það? Einu vloggi það. Já, bara mynda mig á YouTube. Það er með fullt af eitthvað svona DJ Muscle Boy dótið síðan fyrir löngu sem er 900.000 eða eitthvað. Það er til einn. Já. En við erum með mesta vloggi held ég 20 og eitthvað. 1000? Já. Vlogg? Já. Á Íslandi? Mhm. What? Frekar mikið. Það er frekar mikið. Góður að klippa þetta. Ég sagði bara góður að klippa þetta. Já. We already shot later. Elskar hvað þú gleymir alltaf í þetta reddi. Oh my god. Þetta var... Oh my god. Oh my god. I totally forgot, you know. Er þetta með hljóðdeyf? Heyrnartól með svona hljóðdeyfingu? Já, eitthvað svoleiðis. Þú veist, ég held að það sé ekki með hljóðdeyfingu, en það er einangulega bara gett vel, yfir eyrun. Fengur að velja það? Nei. En þetta eru eiga að vera bestu gaming heyrnartólum. Þú búinn að nota þess að takka svo mikið, eða annarkur eitthvað, að það búið að nýttast það. Ég veit það. Maður notar alltaf þennan hérna, þú veist, maður heldur hann byrjulega alltaf bara inni og alltaf þennan hérna líka. Ég, sant. Hvað maður að nota til að fara til hliðar? En það til hægri. Ég myndi halda að því þú ert sterkari með þessum putta heldur en þessum, skilur, að það var meira ítur fastar hennar heldur þessum. Þetta er vísfingurinn. Ég held ég alveg að sé það, sko. I promise. Það taka síðasta leika. Já. King Legend, Ingi bestur. Takkur. Takk maður. Hvar er þú lenda? Þú var að ráða. Ég? Já. Damn, hvað er Last game. Easy dub. Satt í spring. Pressa sko. Já, það er alveg pressa maður. Nú verður maður, herru, ef að hoppa eða? Hvað er alltaf að lenda sér það? Shifty shaft, bara. Hvað er það? Róða. Eða. Já, bara hérna. Þú byggur ekki grísi í það? Nei, Stefán kominn aftur. Er ekki þessi margir það alltaf? Allir hún er átt. Ívar, er það ennþá hérna? Við erum búin að leysa þetta allt, sko.
Ég sé ekkert með þeim, nei. Laga glerun. Það er gæðir að lenda með okkur fullt af þeim. Oh shit. Það er gæðir að lenda líka í... Oh shit. Ég veit stuttuleikur að tökja hana. Nó, já, ég dör. Þetta var gaman. Já, hvað er dauður? Því ég lendi og það bara og gæði bara hliðina með byssu. Ó, ég fekk skar. What the? Það náði eitthvað byssu undan mér, hendinni. Hvað er þetta? Ég vil hliðina. Hvað er inn í húsi? Ég var inn í húsi, það er ekkert enn inni. Það er inn í þessu húsi, já. Oh shit, fuck. Ég kom mér bara á, takk. Herri, ok. Já. Hann er inn. Herri, fuck, hvað er það? Gaur hérna þegar þú segir hér. Sorry. Það var okkur shotgun skot á mér, John. Þetta er vinið. Ég veit. Ég var bara að testa það. Smá brain. Nei! Það er einhverjum uppi. Við þurfum að taka annan leik, sko. Þetta var ekki nógu gott. Tjöfurinn. Koma Stefán allir í reynd. Woohoo! Drafst hann? Það er gaur bakvið. Oh. Ég náður sann einu killi. Ok, einn viðbót, já. Hvað segir chatið? Nei. Herðu. Nei. Hvað segir chatið? Einn viðbót, já. Ég náði hann ekki. Það var ekki ég sem draf hann. Það var ykkur annar. Spilaði bara íslenska tónlist. Já, ef við séum ekki copyrightar. Ah. Þú veist, ef við spilum útlenska tónlist þá bara tekið niður vídeoið. Af hverju? Já, það er fárlegt. Það er svona fingerprint á tölvunni. So weird. Þetta var bara fake leikur, já. Fake leikur, ok. Já, þetta var bara fake, sko. Það séð hann að skipta. Ó, á einhverju skipta. Það hringdi ég hann. Já, þetta er bara test, sko. Bara svona aðeins heitu. Hver er Bryndíslíf? Já, það var maður að æfa okkur. Já, hver er ég? Þetta er hún. Jaha. Þetta er hún mín. Af hverju vantar hún til að baka þú? Ég er dörgjöfning. Þú er afsakað ég. Það farði það? Nei, fyrir það. Já. FIFA. Jú. Hverju að hoppa? Ekki fara á saman stað? Förum... Já, einhverjir... Förum í Paradís. Já, Paradís er til það. Fara ekki allir þangað? Á, Stefán fyrir alltaf þangað.
Er ekki að fara fullt af? Það reyndar eitthvað að geða það ekki. Easy 20 kills. Easy 20. Easy, sko. Þið veit, þeir eru með mér, sko. Já, það er 20. Það er easy, sko. Geggjusleg. Jú, eða það ekki maður. Ég reyni með besta, sko. Það var ég. Já, það ekki. Nú er ég bara að bæta mig. Kem næst eftir svona nokkra vikur. Góður strax. Fuck, er það með byssu? Æ, nei. Það var glataðleikur. Hefur bara aldrei náð einum leika sem bara við degjum ekki alltaf strax, eða? Nei, jú, það var nokkur. Það hefna mín. Hvað er hann? Hvað tókstu? Ég dó hjá sundlaugin og það var ekstra haldi. Það var nokkra sundlaugin. Já, það er alveg fárlega margur. Hérna. Þetta er gæn sem drast. Já, bleikinn. Já, ég klára hann. Ég drapa fyrir þig. Fuck! Það er liðið. Það er glataðleikur. Glataðleikur. Er Stefán farinn, eða? Hann er ekki eftir henni. Hvað vil ég gera? Vá, klukkan er 11:30. Ég er búin að vera Já, segjum þetta gott. Þannig að Gunnar við klippa við húleiki, eða? Herru, kveðjum Bryndísi. Takk fyrir að geggja stream. Sill, það er reyndar alveg mikið með tímann, sko, allir farnir að sofa. Það er lullu tími, sko. En það er bara leið og klukkan slæð 10 og þá bara, þetta fara allir, sko, að sofa. Það fyrir ekki að sofa, það er bara... Stefán. Herru. Crowded inni, krakkar. Þú ert manspreading hérna út allt líka. Það sko ekki ekki... Opna sko. Big stream. Hello, ok. Takk fyrir kvöldið. Fucking lit. Bless, bless. Bye Bryndís, ég elska þig. Það er allir að segja bye. Ég elska þig. So sad. Takk fyrir leikina. Fullt af blóði í skónum. Ég elska þig líka, Krulli. Oi, ég vil taka dúo. Taka dúo, eða? Hver er það góður? Er það góður? Erum við 2-2 playground? Þú veitum þetta hátt? Þið tveir á móti okkur tvö. Nei. Skellur að Bryndís í farinn. Hún var svo góð. Ef að taka 2, ok, þetta vilja 2v2. Vill fólk sjá 2v2? Stillar ég hitta mitt fyrir laugardaginn, maður. Tökum eitt squat og hittum okkur upp. Ítt og ready. Oi, maður. Herru. Ekki, oi. Ah. Þú var með þessum. Fyrir hekkar. Tökum eitt.
Ég ætla að skipta á laugardaginn, taka þess að líka. Já. Herri, ég verð að lækki þessu. Nei. Hver er þetta þér? Þetta er Stebbi. Stebbi komin aftur. Herri, ég verð að lækki í Spotify sko, þetta er fucking hátt. Hvar? Ekki við. Já, Stefán, og hvað ætlar að gera í því? Akkur ég sé ekki. Svona. Gunnar ég elskaði Ice Cold. Vil fólk 2v2 eða? Hvort vil ég 2v2 eða... Shooby-doo. Ég er samt ekki... Það ég... Jú, ég venst. Hætt að kvarta, Gunnar. Ég venst. Sko, hún var með mækinn hér, sko. Nei, kannski að hún var að standa upp. Já, hún var að standa upp. Já. To Miami. Tjekkum að lækka aðeins. Hvernig er þetta? Einum læra. Það er tilsett. Herru, ég vil fá eitthvað í chatið. Það er komið eitthvað í chatið. Er ég bara svona neðarlega? Nei, ok. Meet John, afsallar að segja þetta til joina. Ingi. Ingi er farinn. Ó, nei. Tökum mitt Viktor í rauðal núna. Já. Easy klart. Hvað segir þið? Þið fá Akureyri? Sunnan segir þið. Ég held heyrist hátt í þessum glætir maður, þetta grínast. Nei, ég kann ekki til þig. Nei! Æ, fuck maður. Ég gæti verið döð. Já, það er gæðir beint fyrir ofan okkur. Ég kann ekki. Ég sá það í story. Hvernig bildum að vekk? Kú. Ég er bara ógæsleg. Ég þarf fleiri materials. Er hann uppi? Ég kann ekki. Herðu, skjöla því! Fuck maður. Kann ekki þetta pjessi. Varstu þetta þú sem varst eftir? Já, sjálfsög. Skiptum við mús. Er þetta betri mús? Já, mér veist það. Já, ég veit það er big screen þá, ég veit það. Er big screen? Skellur, hvernig laga maður það? Hvað var hann að heita big screen? Þannig þeir sáu ekki neitt. Stefán eitthvað. Hvað veit það big screen? Svona. Herri, vill mér túi... Jú, takk tú. Já, en mér langaði samt í dú. Ég teki 1, 2 í 2 og svo dúa. 1, 2 í 2, það tekur klukktíma sko. Nei, það myndi bara upp í 10 eða eitthvað. Ok, 1, 2 í 2 upp í 10. You know... Ingi, þú ert partylíturinn. Herri, ég er ekki með chatið uppi. Hvað er í gangi? Match options, hvað vil ég gera? Viljum að hafa full shields eða? Já. Full shield, no fall damage. Ekki fall damage? Jú, hefur fall damage. Jú. Ok. Drop items when unlimited, nei. Nei.
Herri, 14 að horfa, hvað segir ég gott? Er það bara ásætlega? Er það með margar tölvur bara? Play in any location. Ég vildi að gera svona mute opponents. Þú skiptir bara lið. Já, en það mutast ekki, sko. Þú veist? Já, það mutast ekki, sko. Þú þarft að muta það sjálfur, sko. Við skulum skipta lið bara. Þeir eru ekki sens í okkur. Ég verð að segja núna, hann segir það í okkur eftir. Þetta er upp í 10, boys. 10 kills. Ó, ég með finn, góða, eða byrju, mannstu það sem ég var að tala senast? Svona rounds. Já. Herðu, við ætlum að hafa þetta svona round. Þannig að þú veist, við byrjum alltaf og það er þangað til að þú veist, báði deyja í öðru hverju liðinu, þá byrja roundið upp á nýtt, þannig að það sé ekki bara KO. Já, saman. Ok. Þú veist, þannig að ef þú deyrð, þá ferðu bara, þú veist, horfir bara upp á klukkutíðsninu með eitthvað. Ef þú deyrð, þá ferðu bara, þú veist, hingað eitthvað. Ok. Þetta er only til þetta ekki? Já, og þú veist, við segjum, þetta er ekki byrja strax eða? Jú, þetta byrja núna. Þurfum að fá guns og eitthvað. Nei, við segjum eitt fyrir að byrja. Þú veist, þá er round 1 að byrja. Það er bara beint í mig svona. Við bara eitt fyrir að byrja, þá bara byrjum við að lúta guns og svo bara fæta. Já, meinar, ekki þannig að við lútum guns og svo eitt fyrir að byrja. Ég var meira smóið bara að finna góða guns og svo eitt fyrir að byrja. Já, þeir eru basically að segja saman hlutin, sko. Þið getur náttúrulega keypt ykkur í vending machine. Já, ég er að tala um það, þú veist, kaupa með vending machines, ná materials og svo... Já. Vilja ekki byrja bara strax, eða? Alla byssu leiða það? Já. Mér langar í hina músina. Ok, annars. Ef að mjúta hver aðra? Hvor annan? Ha? Ef að mjúta hver annan? Erum við ekki með mjút? Herru, þetta kosta núna, er þetta grínast? Þú veist brjálega síðast þegar þetta kosta ekki neitt. Já, það á að vera þannig, já. Nei. Þetta kostar ekki til. Ok, ég er með 5 chug-chuggar hérna. Ég þarf ekki að hafa neitt til. Það er stjúpið. Herru, hvernig vil ég byrja? Erum við byrjaðir eða? Þeir hefur ekkert í okkur, sko. Það byrju... Þeir verða unmute okkur, sko. Við verðum að heyra í hverjum öðrum, það skiptir ekki máli, sko. Við verðum ekkert að heyra í hverjum öðrum. Jú, hvernig hefur að segja þá, þú veist, ok, eitt fyrir að byrja á það. Við sjáum bara þegar setnum maður degir, skilur. En það kostar ekki þessi hérna, sko. Nei, ég veit. Hvað er það að bugla? Nei, ég fór í aðra. Á ég að taka... Hvað er að shift-takanum? Gamall. Það er fólk space-tak líka með þér. Já, þannig að... Ég er með vandar mús og lyklu. Kekja maður. Ég hef ekki byrjað það. Byrjaði það? Já, ok, byrju, vil ég ekki heyri í okkur eða? Já. Eru þið búin að heyra okkur alltaf tíman eða? Þú getur sagt bara byrjað, ég skal bara mjúta við ykkur. Bara in-game, þá heyrum við ekkert í ykkur. Já, ég er samt ekki alltaf lægi að heyri hverjum öðrum eða? Nei. Nei, ok. Já, er þetta byrjað eða? Þetta er byrjað, ég ætla að... Já, allir að mjúta. Ok, og byrja. Bara mjúta okkur. Já. Ertu með sniper skot? Ok, fuck it. Þið fóru niður hana. Hvað er hana? Ég veit ekki. Ég sé hann niður hana. Ha? Sér hann? Hann var hérna. Það sem að bíllinn er niðri, hann var eitthvað að píka þar.
Ég sé hinn. Hvað er það? Hann er hérna upp á. Hinn er hérna með hinn. Hvar? Það er sjón. Ekki snæpaði hann mig. Ég held að hinn hafi snæpað mig. Hvað er það? Hinn er að koma. Hann er uppi fyrir ofaði. Já. Hinn er í klukkuturtinum. Já, tjók. Já, ég er döður sko. Þetta var hræðilegt. Þetta var ekki nóg gott. Ah! Herri tónlist. Já, ég er líka með fokkin háa tónlist sko. Ég heyri það ekkert í leiknum. Dórstu? Já. Það er... Það er bara... Ég er ekki með neitt það var til að báðar degja í einu línu. Þú með eitthvað með mikið ammo eða? Já, leikvað sko. Ég skil ekki, er þetta að byrja núna eða? Gunnar. Ha? Er þetta að byrja núna eða? Nei, eða það? Heyrið þér í okkur eða? Don't know. Það er alltaf maður, ég er fokkin mikið að tala. Halló? Þetta er ræðilegt lyklaborð. Ef að byrja þetta aftur eða? Já. Ok. Ég er maður að mjúta það. Hvar er þeir? Ég veit það ekki. Það er lama. Þetta byrjaði? Já. Þeir eru óna þarna sem... Ha? Hvað er gengið? Hvað segirðu? Þetta Þeir eru byrjaði? þarna hlýðina sem klukkutíðnir. Eru þar? Hvað er vinstra meginn? Hægra meginn, hægra meginn. Hægra meginn við... Þeir eru að byggja þar, sérna. Já, meinar. Hann er hjá okkur. Var hann ekki að droppa okkur eða? Vel gert. Holy shit! Hvernig voru það ekki að horfa á þetta maður? Það var ekki svona að kíkja og ég giskaði hvernig hann myndi kíkja á. Hanna, hvað er að koma til ykkur? Er það þú eða? Ég er farin í hann. Hver er hann? Þetta var í... Hoppaðu! Hann er að sláta mér. Hoppaði niður eða? Hann er uppi. Ha? Hann er alltaf uppi sko. Það er að dætta niður. Oh my god. Hann er að koma til mín heldur sko. Hann er að fara í... Hitt hann einu sinni. Trump. Sérðu hann eða? Já, ég sé hann. Er hann hjá mér eða? Hann er hjá mér, hann er frá mér sko. Bara með eitt skot, maður. Hæ? Hvar er hann? Sérðu hann eða? Já, ég sé hann. Hvar er hann? Ha? Þetta átti að fara í hann. Hann eða? Hvar er hann? Flög hann eða? Já, ég sá ekki hvert.
Já, ég sé hann. Hvað er hann? Hetta hann. Má sjá. Hann er low. Hvað er að gera það niðri? Ég er að búa materials. Já, hann er farin hann upp. Já. Halda hann að skjóta. Það er afgressun, já. Það er að posta það. Ég get ekki hoppað, maður. Er hann upp ennþá, eða? Já, hann er að býja eftir að geta snabba mig. Ég er búið með materials. Það er ekki fenni mig. Ég var hann upp. Ég er að hlaupa upp húsi. Hann er pínu óþægilegum stað. Hvað er hann? Hann er fucking low. Hvað er hann? Hann er fyrir ofan mig. Inn að hægra end. Herðu, hvað er þetta? Nei, hann hoppaði. Hoppaði hann? Já, hann er bara hérna beint fyrir neðan. Hvað er þið? Come on. Draf hann þig? Já. Tóka. Vel gert. Ég get ekki með þessu. Hæ? Basically, sko. Hvað er staðan? Ekki bara hafa þetta upp í 5 eða þetta er svo lengi. Já, þú veist, er basically það 1-1 núna? Já, 3 jafnvel bara, sko. 1-1. En hvað, hérna, eru þið með skot, eða? Hvar fáið þið skot? Hvað er það að lama hérna? Ég er bara, ég opnaði fullt af ammo boxes bara. Æ, ég þarf að gera það. Gjörðu búsinu. Gef mér sniper úr þessu. Þú mér nóg það? Ég held að. Veitu, hann er ekki búið að lúta þetta húsi, sko. Það er svo mikið shotgun, sko. Ég segi þeir til byrja. Já, ég er að vera til, ég ætla bara að taka smá meira. Er það ready, eða? Það er bara í ammo box, það er fucking... Það er endalega svo reynd, sko. Það komið gott, eða? Já, við erum til. Mjötum ykkur. Mjötum ykkur. Já, hann og allt. Hann gerði til dæmis upp til hópa. Ég gerði upp til hópa. Hvað er ég að gera? Þetta er bara krediti. Hvar eru þeir? Held í söður einhverstaðar. Klukkutímum. Það var eitthvað að lenda á okkur. Varstu þú eða? Varstu þú að lenda á okkur eða? Gunnar? Já. Ertu í vesinu eða? Ég? Já. Nei. Nei, hinn Gunnar?
Núna? Ok, er tilbúin eða? Ég ætla að skjóta vegginn og þú skýtur hann strax svo. Tilbúin. Gunnar. Gunnar nenni ekki að hlusta. Það var einnig sem hefur. Óh. Gæði vinstra mér er fokki ló. Drita á hann. Ha? Gæði vinstra mér er fokki ló. Hvað er hinn? Hann er vinstra meginn, þú veist, á klukkutundin sjálfum. Og ég taka hann 175, sko. Já! Drafst hann? Já, maður. Vel gert, ég var að fara að koma. Þetta er fucking low. Áttu medpack eða eitthvað fyrir mig? Ég var slört. Já, það var nefnir. Ha? Ég var geggjað að ég myndi geta fengið hann, sko. Jók, það er hérna, ekki balli. Jésu. Hvað er hann? Come on. Er hann á sama stað, Gunnar? Gunnar? Hann er upp í þessu hérna. Sama stað var á hann? Þessu, já. Ég er að brjóta hann niður. Ég er upp í Trump. Ég hitt hann er komin upp á samstað ég var á hann. Hvar? Hvar er hann? Þarna, já. Hann er hérna lengst uppi. Það grínast það. Nei, ég fór þetta með vinum mér, Nán. Nánanum? Já. Ok, þá erum við komið 2. Við þurfum bara að vinna einn í viðbót. Nei, við vinnum. Við náðum þessu. Herri, ég er ekkert búinn að lesa chati. Það er enn að stríma, ég var enn að stríma með. Herri, hvað er þetta að byrja? Herri, ég er búinn að dripa 3 hérna. Vel gert. En það vinn ég alltaf því að spila með Gunnar, sko. Það er vikað. Sumlegis. Já. Þannig að þú ert líka að skjóta sjálfa hérna, sko. Er þeir klárir, eða? Ég veit það, sko. Það versta við það, ég fór í rauðarbrúnum, það kom líka það, sko. Það er bara. Herri, erum við að byrja þér, eða? Gunnar? Já, ég er ready. Ég heyri GM, sko. Er þið til, eða? Þetta byrja, eða? Já, við erum ready. Ég veit það ekki. Ok, byrjum þetta bara. Eru þeir? Þeir eru ready. Ok. Það er hérna, Gunnar. Það byrja að svitna hérna, sko, þetta er eitthvað að hreyta því síðast, sko. Það læri með þetta. Gunnar, drita á þetta, Gunnar, drita á þetta. Taka 175. Þetta er farin? Já. Náður? Tekin á jökin. Vel gert. Ég sagði jökin, það mér er alls saman. Veistu hinn, eða? Nei. Hinn er í vestur einhvers þar. Þetta er ég, sko. Er hann uppi hjá þér, eða? Ég er að fæta við hann. Woo! Ég lokkaði hann inni, haha.
Ég hef trappað annars tí. Við erum komið 3, við erum búin að vinna þetta sko. Já, ég veit. Það er ekki hægt að, samt, ég er svo lélegur á þessi lyklaborði sko. Ég get alltaf gert þetta sko. En við erum betri sko ef ég er á þessum og þú þarna því að þú veist þá jöfnum einhvern annan út sko. No joke sko. Annars get ég ekki gert Hvað segirðu? Ef ég er þarna megin og þú hérna megin, Já. þá næ ég alltaf bara svona einu killi eða eitthvað. Já, þetta er miklu verri mús. Lyklaborði. Já, þannig að ég segi að við náum að jafna einhvern annan út. Já, reyndar. Hvað er þeir farnir eða? Er þetta búið eða? Það var líka við 3. Brann? Já, hvað var að gera? Já, endur stream. Sagði það brann? Þá með að segja það brann? Steffi, vilt þú spila það? Vilt þú spila aftur? Það var eitthvað hús og selva sem brann í dag, sko. Svo stóð ekki það? Mamma er alltaf að segja það. Mamma er alltaf að segja að ef þú spilar svo mikið og verður ferkandi. Fengu þig aldrei að heyra það? Ég veit ekkert hvort sem að keppa ekki sko. Hvar er þeir? Hérna. Ha? Ég er að koma. Já, ég tók hann. Ég veit ekkert hvað Ég er að tapa, ég sláttur á hann. Hvað? Tapið þau eru að stekja eyra á hvort öðru. Inni? Töpum! Þetta er meðlíka að gera það vinni, skilja það vilja. Ég veit ekki Ok, hvað sama hann er. hvort þið töpum með vinnum, það er bara... Ef þið tapið þá er það bara... Það var fyrir ofan mig. Já, má einhver annar spila? Jú, við unnum, þú veist. Tímuna, ok. Það viltu að við steikjum eina? Þið verður að sleikja. Það er bara að skalla hann. Það er búin að gera. Gerðu það, ég mæti hann. Ég er ekki búinn. Tjekka. Ég ætla að gera introði núna. Þú ert einn að fragna. Já, þetta er headshot. Ég hætti introði, síðan kemur kikkar deinsku. Þetta er ólegt skilur síðan. Ég er ekki með sitt að ná. Þetta er basically alveg bara eitthvað chaos núna, sko. Hvað er það að gera? Tjekka, tímuna. Það er eldum þetta stream. Ertu frá Akureyri eða? Ég er ekki reiður. Nei, ég bara... Ég má prófa að gera tramma. Takk fyrir að þú og við varum takk fyrir okkur. En ég kann samt ekki á Logic ná vel. Má ég sjá. Stefnir allt í það sko. Hvar hérna... Það er alltaf að sé bæði streami. Hvar maður velur svona... Hérna? Soundsinn. Ítt á på... Ok, snild. Mjúta þennan gæði sko, þetta var introði sko. Farðu þessu enn, veistu... Mjúta hvað? Hér? Allir sé bæði streamið. Gunnar. Streamið þá í gangi. Herru, við sjáumst á laugardag. Já. Hvernig mjútaði hann? Hvernig mjútaði hann? Það var ógeðslega gaman! Slaka ógeðslega til!